So. Ech hat elo wierklech gehofft, et giff, et giff Neies komme vun den Nee, aneren. leider net. Dat ass en hoffnungsloser Fall am Moment. Wann et dat ass, wat ech mengen. Natierlech ass et dat, wat s du mengs. Nee, et ass am Moment, keng Ahnung. En Donneschden hu mer Event bei eis op der Aarbecht. Da gëtt en neien Showroom opgemaach. Sinn ech eleng am, am. Bass Nee. du dann zur Zäit do en Donneschden? Dat ass jo dat, wat ech elo wollt beschwätzen. En Donneschden hu mer jo nämlech d'Ouverture vum neie Showroom. Also weess ech net, ob ech ka kommen. Da maache mer et eng aner Kéier. Jo, maache mer et dann eng. Et si awer genuch aner Leit nach do, oder? Nee, dat ass mech gemellt. Mir kënnen och direkt e Freide goen. Oder muer. Nee, muer hunn ech keng Zäit. Wéi kanns de nëmmen? Freide war jo. Ech gi, ech gi Vëlo fueren. Wat? Wéini gees de Vëlo fueren? Muer. Ah, muer. Ok. Ok, ech glaub dir. Du ass och besser. Direkt aggro, mei Gutt. Gëtt de Monni raff rose wanns de em net gleefs. Scho gemierkt. Oh shit. Hm, wéi mir se roueg ginn. Wat ass roueg? Äh, d'Spill. Spill, mhm. Mhm. Krass, wat hunn ech vill Eeër hei. Streams du schon? Yes. Ja, Ups. Shit. Sou vill. Wéi? Du bass e bëssen ofgehackt. Ze vill Eeër. Bass dofir ofgehackt? Ja. Geh aus mam Podium raus. Ah, Fuss. So. Was soll ich da machen? Ma wéi wäert wann s de mech sichs? Ah jo, dat war jo déi Challenge ëmmer nach. Ah jo. Jo, jo, kënnt no. Wisou ass dat lame ouni hien? Si mir dann net gutt genuch? Wéi, du hues net vill Loscht ze spillen? Giff sech léiwer op d'Panz leeën an näischt man. Ja, ok. Verstanden. So, Bro. Jogo, hues eng SNES Mini bestallt? Nee. Wisou net? Kein Interesse. Keng Zäit. Wat soll ech och domadder? Ech hu wierklech keng Zäit ze spillen. Spilli, spilli. Spilli, spilli, natierlech. Wann s de Zäit hues, ass gutt. Wann se géint säit has de is de bed. Do kéint ee jo d'Olle nach mat probéieren, ne? Ass do ass iergend esou e Stream oder sou domadder. Jo, sécher. Cheers, cheers. Mee du muss net dorobber waarde fir fir esou unzefänken. Kanns de den Emulator lafe loossen, kanns de soss eppes lafe loossen. Bam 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 ba bam ba ba bam. Wann ech elo hei fort ginn, dann ass kee méi op eiser Basis. Bon, egal. Dat ass net schlëmm. Genuch Eeër hunn ech jo fir ze iessen. Du kanns Eeër net einfach sou iessen. Na geet dat net? Scheisse. Nee. Da muss ech mer och kachen oder wéi? Dat ass eng gutt Fro. Ech mengen du kanns Eeër och net einfach sou kachen. Si mir allerdéngs net sécher. Ech kucke mol wat si soen. Kanns de mat baken. Ofen. Spiegelei? Nee, kee Spiegelei. Boah, ech hu Brout an ech hunn eng Pilzsuppe. Misst awer och duer duergoen. Ja. Wann net, da stierfs de halt, dat ass och net schlëmm. Nö, dat ass net gutt. Stierwen ass nit gutt. Sterben ist nicht gut. Ech hu lescht Kéier den déi Plaz wou wou d'Mukuen sinn an esou erweidert. E bëssen, e bëssen erweidert. Sinn nach ëmmer am gaang probéieren iergendeng Villager Farm, Golem Farm ze maachen. Feelt Material derfir. Ech weess halt, ech weess ni wéivill Stacks ech vun allem brauch fir fir alles ze maachen. Ma wat schreifs du sou vill? Meine Güte. So, ihr habt Platz. Mehr Platz. Macht mir Platz. Okay, ruf. Mehr Platz. So. Ech baue mer nach bei mer kann ech och Pfeiler eraloossen. Net päifen. Ass jo wouer. Ass jo wouer, bass jo allergesch dorobber. Hei kënnt just wierklech esou mega mega schroff eraus. Ach gewass. Ass net angenehm, gleef mer. Oh Call. E Call. Chance. Guer keng Chance. Ech war extra virdrun op busy gesat, mee ah. Hues de aner Kollegen als mech hier? Kléngt wéi dat kléngt. Moment, ech hunn e Kompass, kann man mol benotzen dee mol. Ech ginn ëmmer an de Süden. Ech mengen dat war iergendwous do. Eng, zwou, dräi, véier, fënnef, 6, 7, 8 Mukuen. Mir haten Thumbnail fir fir den Monitor. Ah dann äh, muss ich schnell een zauberen. Wéi du weess net wéi dat geet, du Bild vum vum Spill an da klacks du videogames.live hin an Hat mer een, da geet ee sichen. Bei dem Video vu vun leschter Woch. Do hate mer Minecraft drobber, mengen ech. Ok, dat ëmmer an de Süden goen, dat bréngt déi och anscheinend net richteg. Eng Sakgaasse nämlech. Ech gesinn et elo schonn, datt ech mech hei elo verlafen. Hues dech net scho verlaf? Ech hat mech schonn eng Kéier verlaf. Du bass mam Boot ënnerwee, gell? Jep. Okay. Nëmmen de Problem do wou ech gestart hunn. Do wou ech gestart sinn, wollt ech soen, jo dat ass zimlech eng Sakgaass. Wouhinner weist den Kompass? Do wou eise Spawnpunkt ass oder wat? Do wou däi Spawnpunkt ass. Ah. And then you will learn something new. Brum bum psch. Ech hat vergiess. Ech war der Meenung dat wär den Norden wou hien hinweist. Mee dat ass de Spawnpunkt. Gutt gutt. It shows you where home is. My home. So, sinn schon elo de Fehler gemaach, déi muss nach iergendwou rakommen. Whatever. Moderéiers de grad erëm, Tamara? Dat heescht natierlech. Tiptop. Hm. Ass dach Infos hei. Hm. Déi meeschte Villager si gestuerwen, déi ech am Buedem verbuddelt hunn. Ups. Oh, ech sinn, sinn Niesen. Du, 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 du. Jo hallo, wéi geet et iech? Wien huet geschriwwen? D'Tamara seet mir grad ech misst schwätzen, well soss mécht dee Sënn, well dann ass de Stream ze lang, well ech kann jo net schwätzen, bla bla bla. Dofir, hallo Diogo. Bje. Schwätz iwwer d'SNES Mini. Dat SNES Mini, ma jo, den Diogo wëll jo anscheinend keng. Ech muss soen, ech fannen, ech fannen et perséinlech komesch, dass se dat neit Spill do, den Star Fox 2 eraus, erausbréngen drop. Dat war eng kleng Iwwerraschung. Net geduecht, dass se dat iwwerhaapt maachen. Froe mech, ob se dat. vläicht elo méi ënnerstëtzen, wat och vläicht d'Virtual Console ugeet. Do Spiller erauskommen, déi se an Entwécklung haten, déi awer ni released gi sinn. Mee ech weess et net. Wéi? Jo, mee ech froe mech, ob se se erausbréngen oder net. Ech froe mech, ob se d'Spill iwwerhaapt fäerdeg gemaach hunn. Ech géif der éischter awer iwwer en anere Spill schwätzen. Ah, dann ziel mol, iwwer wéi Spill giffs de schwätzen? Dominia. Ah, Dom Domina. Domina. Jo. Has de en eng Kéier probéiert? Nee, säit gë, also säit de Samsden net méi. Nee, Sonnden, Sonndenowend war déi lescht Kéier. Jo, ma ech denken déi ganzen Zäit, ech hat, ech hat eppes mega witzeg, ech hat een, deen einfach nëmmen OP war, riit op d'Géigner duergelaf ass an se geone-shot huet. An duerno krut ech eng relativ cool Kaart, weess de, déi Blessings vun de Gëtter. Déi huet gesot, däin Held huet nëmmen nach 50 Prozent HP. Ne? Ok. Einfach HP gedeelt duerch 2. Mee dofir mécht e 400 Prozent méi Schued. Wow! Bei engem Genau. OP, bei engem OP-Char ass dat ein Stück. Nee, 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 bei engem schwaachen, bei engem schwaachen, fir dass en duerno OP gëtt. Also dat Ah. war, dat huet gutt geklappt. Ok. Ech hat, ech hat, wat, wat ech liebe vu Quaten vun der Göttin ass ëmmer nach dat, de Messer ass vergëft. Jo, ech, Ja. ech, ech hu mer geduecht, ja, dat ass vläicht interessant, mee ech wosst ni. Ech fannen deen interessant am Sënn vun, wann s de deen hues an du hues awer, keng Ahnung, net richtege Virdeel vis-à-vis vun engem, gewënns de awer trotzdem, well deen aneren awer nach dobäi Schued kritt. Verstees de? Du, du mëss him, du mëss him normale Schued, also dat wat s de ëmmer u Schued mëss, plus wann s de grad net ugräifs, verléiert en och nach Schued. Fann ech gutt. Fir een, Kanns deen. jo, da kanns du einfach ugräifen an da fortlafen. Jo, esou ongeféier. Mee op, dat ass wierklech nëmmen lame, wann s de wierklech, also dat ass gutt, mee dat ass lame. Dat ass e bëssi esou déi Angschthasetaktik. Mee dat ass dat eenzegt, wat s de kanns maachen, wann s de schwaache Géigend, also schwaachen. Jo, dat ass dat eenzegt, wat s de kanns maachen, wann s de en Angschthase bass. Jo, an deem Fall schonn. Oder. Nee, ech, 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 ech verstinn dech. Oder déi aner Taktik ass, du kanns jo ee Schrëtt no hanne goen, eemol schloen, ee Schrëtt no hannen, eemol schloen, well den Géigner dann entgéint kënnt an keng Verteidegung huet oder net verteidegen kann. Déi aner Saach ass, du kanns einfach de Schild héich halen. Nëmmen dat mam Controller, dat ass heiansdo squishy, well wann s du esou eng eng Gruppen Gruppenkampf hues an du sees ech wëll awer dee Männi, wann deem seng Tour ass, da wëll ech spillen, da klappt dat en plus nach net mol. Bei mir ass dat. Jo, keng Ahnung, do hunn ech och, ech hu probéiert dat iergendwéi erauszefannen, et ass bei mir och net gaang, et ass ëmmer dee falsche geholl ginn. Jo, den éischten. Bei engem Gruppekampf ass ëmmer den éischte geholl ginn, souwäit ech gesinn hunn. Mee bon, wat wëlls de maachen? Muss nach kucken, muss nach probéieren an hei an do. Wierklech frou wann dir gift ufänke ranzegoen, dir Säck. Oh hei déi léif, déi léif kleng Villager. Jo, voilà, da geet erop, dat brauch mer net méi. Maacht Kanner. Nee, nee, Kanner brauchen se keng ze maachen, zumindest nach net. Ech weess, dat ech d'lescht Kéier, wou ech ronderëm gepaddelt sinn, op jidde Fall iergendwéis e puer Lächer gemaach hunn duerch de Buedem, fir duerch ze paddelen, well et aneschters net gaangen ass. Soss koum ech net bei dech. Mee bon, ech weess och net méi. Ech wier nix Bekanntenes. An jo, ech fannen awer d'Spill awer cool. Nëmmen, wéi gesot, de Problem deen ech hunn ass, datt ech net hikréien, datt ech e puer Leit gutt trainéiert kréien, esou OP-Charts maachen. Soss géif ech all Kéiers een OP deen dann fräi loossen fir ze kucken ob dat wierklech klappt. Jo, esou giff ech et och man. Hat ech dir erzielt, ech hat een OP deen ass mer fortgelaf. Haha, du muss eng héich Mauer bauen, da man se dat net. Dat oder du gëss hinnen Wäin, dat se frou ginn. Also, mäin, mäin war ëmmer frou. Mäin net. En hat 3 oder 4 Requests gemaach fir fräi gelooss ze ginn an ech war mer. Mäin hat nëmmen een, ee gemaach. Een? An dunn hunn ech, ah jo dach, du hues deen ee Skill deen, deen, deen mécht dass se méi Victories brauchen éier se ufänken domm Requester ze maachen, den Wolf, Wolf Courage oder wéi en heescht. Jo, dat ass dee ganz hannen. Jo, dat ass deen um, um, Ja, dat war deen éischten deen ech ugeziilt hunn. Deen ass, deen schéngt mer relativ gutt ze sinn. Du kriss och eng Trophée wanns de alleguerten fräischalts innerhalb vun engem Game. Jo, dat gesäit awer relativ schwéier aus. Dat kann zimlech knapp ginn. Du muss andauernd Suen hunn. Du däerfs bal ni e Kampf verléieren. Oder du däerfs kee Kampf verléieren an du muss verschiddener verkafen. Ech maachen ëmmer esou dat ech am Ufank wann ech soe mer ze vill hunn vun deenen Ceintures, dat ech e puer verkafen an eréischt méi spéit meng Arméi bauen, ënnert ënner Parenthese. What the fuck, ech hu mäin Leuchtturm erëmfonnt. Däi Leuchtturm? Jo, ech hu mäin Leuchtturm fonnt. Du muss mäi fannen, du solls bei mech kommen. Ech weess. Bass de sécher, dass de dat weess? Ech si mer net sécher, ob s de et verstanen hues. Op d'mannst verstinn ech, gesäit esou aus, als géif mäi Leuchtturm och klappen. Ëmmerhin. Immerhin dat. Meng, meng Bucht. Feelt, feelt nëmmen nach Schëffer dohinner. E puer Schëffer dohinner, gesäit aus, als wäers de bei Fluch der Karibik. Ech hätte kéinten och den richtegen Leuchtturm maan, sou mat der Spiral an dann schéin erop an blablabla. Ech wier wierklech frou wann dir ufänke gift do an deen Raum do ze goen, fir dass ech mer keng Angscht muss maachen em är Verlieren. Naja, kannerfrëndlech. Ech fannen och gutt wanns du bis de Roller hues, kanns de mat Space dann duerch de Buedem rullen. Ah, Space ass et. Ja. Ech sinn, ech sinn éierlech, gell, ech hat Mind Control duerno ausgemaach. Seriö? Ja. Ech hunn ëmmer Mind. Mäin Champion huet souwisou alles gewonshot, dann hunn ech wierklech keng Mind Control méi gebraucht. Nee, nee, ech hu schon Mind Control ugemaach, ech hunn dat mega cool fonnt. Kënns du ugelaf, tot, next. Mee ech mierken, du kanns nëmmen déck spéit eréischt mam mam Gladiator an den an den an den wéi nenns de dat Subkultur do an der Unterwelt kämpfe goen, well se sinn vill ze OP, gell? Jo, se si mega staark, fuck. Heiansdo sinn och Schwaacher derbäi, du denks der sou, ok, dat ass lächerlech. Jo, mee et ass séilen, dass du ee Schwaachen dobäi hues, gell? Well all Kéiers wou ech mat mat mengem Schwachen dohinner gaangen sinn, hunn ech verluer. Dat war One Shot bei hinnen heiansdo. Jo, genau, bei mir och. Dat war déi eng Kéier wou ech mech driwwer opgereegt hunn, war jo am Call. Huet deem einfach 300 Schued ginn, mäin mäin Typpchen hat 150 Liewen. Mee weess de wourobber ech oppassen wann ech géinteneen kämpfen? Op d'Agility an en Attack Damage. Jo, mee déi steet jo dee Moment net do. Jo, bei deenen Underground Dénger net, awer beim aneren. Jo. Ech mengen et geet deelweis souguer duer wanns de einfach nëmmen op den General Level kucks. Mengs de? Oh jo, du hues heiansdo 29 an, mee keng Ahnung, ech hunn och schonn gemierkt dass de zum Beispill wanns de mega staarken hues, 29 oder sou, trotzdem mat engem vun 18 kanns gewannen. Du kanns, mee ech weess net wéi war. Also wanns de selwer steiers, jo, dann da kanns de alles man. Jo, trotzdem, ech si mer nach net emol sécher. Jo, ok, vläicht net grad alles, mee et ass awer méi likely. An ech mengen du kanns och nach speziell Waffen kréien fir deng Männer, mee ech hunn nach net erausfonnt wéi. Ech mengen och nëmmen, ech weess et nämlech nach net richteg. Jo, du kanns deng Waffen iergendwéi verfluchen oder sou. Seriö? Ah, ech hunn däin Déngens fonnt. Jo? Däi Leuchtturm, ja. Oh Wunder. Ah ok, vum deng, vu mengem Leuchtturm op dengen ass en eigentlech déck no. Dat ass, dat ass jo gutt, dat ass jo de Sënn vum Leuchtturm, dass de de Wee fënns. Der Ritter in der stählernen Rüstung. What the fuck? Ass iwwerhaapt en Agang hei? Äh, nee, nëmmen iwwer d'Waasser. Nee, nee, ech mengen äh, Ja, fir wat den, mengs de? fir den Duerfleit. Ah, Steet. nee, déi, déi sinn agebuddelt. Ja, mee et ass nach een dobaussen, gell? Wéi, et ass nach een dobaussen? Ah, tjö, gell. Wou ass en? Äh, beim Haus. Wou bass du grad? Do. Hallo, hi, kuck do. Siehst du? Weess, weess de wat? Hei, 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 probéier. Arschmetti. Wat probéier? Hei, Net, so. net, net du, Diogo. Den. Ech weess, ech weess, wat. Äh, wou ass hien hin? Äh, hä? Hä? What? Also wann et wann et herno Nuecht gëtt an e kënnt eran, dann ass et ok, mä wann net, dann bleift en dobaussen. Ech hu genuch Leit fir se fir se ze ziichten. Ok. Ech misst souguer Farmer hunn. Wéi kënns du herno eraus? Ech kommen net eraus. Du buddels dech an. Ech bleiwe fäerdeg, ech bleiwen hei bis ech fäerdeg sinn mat allem, mat sämtleche Preparatioun. Nee, ech kommen herno eraus andeem ech einfach e Lach knappen. Ok. Wat soll ech fir dech man? Brauchs de Hëllef hei? Äh, kanns alles maachen wat s de wëlls am Fong. Ähm, du kanns et sécher maachen wann s de e puer Fakelen hues. Äh, jo, 32 Stéck. Wou Dann kanns sécher? de wou et nach donkel ass an dann dat hëlleft scho relativ vill. Du hues gebuddelt gesinn ech, oder wei war een aneren deen hei gebuddelt huet? Nee, et war nach keen aneren hei wierklech. Ausser den Alpenmilch an ech lescht Kéier. Ja, mee dat war gefuddelt. Mee dir hutt jo näischt hei gemaach. Ech weess et net méi. Also Tamara, ech weess et net ob den Dënschden nom Iessen dat eppes gëtt. Wéi gesot, mir hunn Aweiungsparty bei eis op der Firma. Jo. Ech mengen et war souwisou net jiddweree begeeschtert fir dës Woch oder haten Zäit. So. Misst eigentlech klappen. Sie haben e Call. Fann dat net normal, dat kléngt no Zombie. Dat kléngt no Zombie. Kléngt als wär hei en Zombie, mee ech fannen keen Zombie. Den eenzegen deen kéint dat sinn wär de Villager. De Villager mécht vläicht komesch Geräischer. Just, just fir dass du et weess, déi Dieren, déi Ja. ronderëm d'Gebai hei stinn, mussen zou sinn. Du hues awer e puer zou op. Jo, jo, se mussen zou sinn. Ab elo mussen se zou sinn. Wou ass deen aneren domme Villager hin? Äh, vir. Ah, ech Also. gesinn en. Ah, ech gesinn en. Äh, hei ass een Villager erauskomm grad. Hä? Hei duerch. Do duerch. Duerch déi Dier hei. Hei ass guer net zou, gell? Ah, God damn it. An dat ass net déi eenzeg Dier, do ass och nach eng Dier, déi op ass. Nee, déi ass ok. Déi Ja. kommen se, do kommen se net duerch. Dat ass eng metallen Dier, déi kënnen nëmmen, nëmmen Players betätegen. Probéier mol, ob s de erauskënns. Nee. Tja, dann hunn ech dech elo matgefaangen. So, ich muss nach kucken, ob ich net nach irgendwo aneschters Villager gefaangen hunn. Du bass jo mëttlerweil erëm raus, Diogo, oder? Nee. Ah. Diogo, do ass e Schalter. Ah, Mann. Oh, wat? Das ist e Schalter. Ah, niewent der Dier. Oh mein Gott. Schlot mech. Gutt. Ich du blöde. Hallo? Ja, ech wëll hee raboxen, mee et geet iergendwéi net. Wéi eraboxen? Ups. Si sinn ze 4 dobannen. Maach e Cube dohinner. Ja, mee ech kann net, ech ka kee Cube an hee setzen. An hee setzen, mäi Gosch. Geet dach. Ups. Voilà. Do ass ëmmer nach een. Kanns him net eppes ze iessen dohinner halen, dat en och kënnt? Sou wéi bei de Nee, Kéi. leider net. Leider net. Hallo. Ka maachen ass drécken. Wer drückt den zuerst rein? Mir misste e Minispill maachen. Wien en alocht, kritt e Punkt. Soll ech e Lach maachen hei am Buedem? Net am Buedem. Kucken hei eran ze kréien. Oh mei Gott. Komm, Teamaarbecht hei. Komm, dréck, dréck, dréck. Ass e Jong. En ass, en ass dobannen. Maach zou. Sou, Teamaarbecht, juhu! Okay. Sou. Dann gi mer eng Kéier kontrolléieren och, ob wierklech all, all Hennes vu Villager raus ass. Raus, ran. Jo, ran. Du muss gären raus an eran. Bla bla. Bla bla bla, Mister Mendes. Ass haut esou roueg. Ech mengen d'Leit hu besser Saachen ze di wéi eis Idioten nozekucken. Ech mengen. Ja, wee seet eppes? Ass keen deen haut eppes mat eis wëll. Hannergrond hunn. Ass keen deen haut mat eis wëll schwätzen. Sou schued. Ass haut eppes extras? Net dat ech wéisst. Ah vläicht, nee, dat ass eréischt muer. Ech weess et net. Da kucke mer mol. Hu mer genuch Fakelen iwwerhaupt dobannen? Fir de Moment net. Wéi? Wou brauchs Wou brauchs de Fakelen hei? Ma iwwerall e bëssen. Och bannen bei de Villager? Nee, do, do ass et ok. Do ass et awer nach méi uewen um Haus misste mer, misste mer nach Fakelen hunn. Ah. Méchs de Kierch of? Hues keng Kierch méi do? Kënnt alles fort. Alles? Alles neu, Peter Fox. Mach neu! Ah! Schéieren. Ja. D'Liewe muss och nei gemaach ginn, dat heescht ech muss mech u sech ëmbréngen. Anscheinend. Wou, wou ass en? Wou ass wat? De Monster. Wee Monster? Du gëss dach ugegraff, nee? Nee, ech si erofgefall, well ech domm Ah. Autsch. Ech loossen dech schaffen. Ech mierken, dass ech nëmmen dobäi ëmbruecht ginn nach. Deet mer fuerchtbar leed. Ja. Fusch bei der, ähm, ja, bei der Arbeit. Fusch bei der Arbeit. Erde. Kies. Dat heescht dat do wou de Bett dran ass geet gëtt och frësch gemaach? Jo, giff ech zwar als leschte frësch maachen, well do ass am Moment mäi Spawnpunkt. It's it's my room. Ok. Do not steal my room please. Alles gouf gebaut. Ma den Thierry ass mol doheem, dat heescht wäert awer iergendwann online kommen anscheinend. Okay. Ech héieren d'Monsteren, mee ech gesinn se net. Vläicht ass da eng Höhl. Ech mengen och. Ech mengen och. Carrément. Hues du e fonnt? Nee. Mee carrément geet d'Glas, zerspréngt deen einfach. Mengs du du kéints et schloen an dann harvesten? Ja. Tjo, falsch geduecht. Dofir brauchs de Silk Touch. Komm, déi héiers de och, nee? Monsteren. Autsch! Ma da bréng, bréng et ëm. Ech hu gesot, bréng et ëm, net laf fort an looss mech et maachen. Wéi dann? Ja, géi dohinner a schlo se. Ech hunn nëmmen nach 4 Liewen. Ja, ech hunn annerhallwen. An du se Schëld. An si schloen sech elo géigesäiteg. Perfekt, dann brauche mir näischt méi ze maachen. crafts de iwwerhaapt e Schëld? Dat ass eng gutt Fro. Mat Holz an Eisen mengen ech. Ok. Well ech ech soen der wéi wat, ech hu mäin Schëld geschenkt kritt. Da komm mir no, tschö. Ok. Sou geet och. Sorry dat ech där net vill gehollef hunn. Dat ass ok. Ech weess dass du onfäeg bass. Ha ha ha. Dat ass leider wouer. Ach komm. Dor, dat ass wahr. Mee wat man mer dann wann den Thierry herno mat mech hie wäert jo wuel kaum Minecraft mat spillen oder? Nee ech gleewen net, ausser en hätt en nach. Solle mer dann bon kucken natierlech wat e wëll man, mee soss kéint e jo Endless maachen. Jo ech mengen deen ass och éischter dofir. Oh do ass en Zombie. Put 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 put. Hallo. Ich habe Brot. Der Grabenmeister. Ah, ben eigentlich kéint es jo och ënnerhalen. Mhm. Wéi bass midd ginn. De Maro huet keng Loscht mat eis ze spillen an dofir spillt en léiwer Starbound. Ech hu gesinn, ech gesinn jo alles. Ech mengen hatt ass süchteg. Looss hatt einfach Starbound spillen. Ja. Bass Ja. de sécher? Mir mussen hei keen opzwéngen. Mir sinn net an enger Diktatur. Bass de sécher? Ech ginn der gläich d'Diktatur, mei Jong. Virun nach vun Domina geschwat, wann dat keng Diktatur ass, da weess ech och net. Hatt ass net richteg eng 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 Diktatur, mécht net richteg eng Diktatur. Hatt ierft en plus nëmmen eppes, souwäit ech verstanen hunn. Hatt ierft Diktatur. Oh. Wat denn? Ass dat net scho vill schlëmmer? Ähm, gute Frage, nächste Frage. Du ierfs eppes, wat s de net unbedingt wëlls. A wat ass, wann en et wëll? Vläicht wëll, ech mengen net, datt en et wëll. Mir schwätzen iwwer Domina, net iwwer dech. Mee kuck wéi einfach gestrickt deen Spill ass a wéi cool ech deen eigentlech fannen. Ech, sou einfach gestréckt ass en net. D'Grafik ass zwar elo ganz banal, mee schonn, ass schonn relativ komplex wat alles derhannert stécht. Jo, mee ech mengen u sech nëmmen d'Grafik, ne? Mee wee kuckt hautdesdaags schonn op d'Grafik? Nëmme Spaste man dat. Nëmmen déi, déi wëlle soen, ech si besser als déi aner. Ah, okay. Tamara, eng aner Fro. Du wëlls jo déi Kaarten do traden, gell? Jo. Ech hu probéiert, dat geet guer net. Ah, ass däi Level net héich genuch? Wahrscheinlech. Lame. Lame. Wat genau mëss du do? Ech maachen eng Zwëschemauer. Ech wollt alles flaach man. Ah, du wëlls flaach maachen, da so dat. Du talks jo net. Nee, du sees mir näischt. Kommunikatioun. Dir braucht méi Kommunikatioun. Ma hei, Juro, wat häls de vun Diablo 3? Hunn et net. An, ganz éierlech, vläicht haass de mech, mee ech hunn nach ni ee gespillt. Du haass et, obwuel s de ni gespillt hues? Nee, ech hunn nach ni, ni, ni gespillt. Ah, okay. Ech hat et nach net. Ech hunn et nach net gehat. Dat ass net schlëmm. Diablo 3 ass e schlecht Spill. War flotten Zäit vun der Spill. Mir hunn ons vill ameséiert domat. Mir hunn eis vill ameséiert domat, mee dat ass kee gutt Spill. Sou schlecht kann et net sinn. Et ass repetitiv. Dat ka sinn. Da gi ech souguer jo soen. Do gi ech ganz staark jo soen. Wéi flaach wëlls de et iwwerhaapt hunn? Op déi Héicht wou ech elo sinn. Dat heescht dat doen ass, Moment, Moment, jo op déi Héicht hei wou mer elo sinn. Just dat do muss Sand sinn, da sinn ech glécklech. Schönheitsfleck oder wat? Jo. Ah, der Perfektionist. Hues du dat ugeschriwwen oder sinn ech dat? Du bass dat. Nee, den Diogo. Wéi ugeschriwwen? Ma ech ech hunn däi Steam Sound meng ech och héieren. Nee. Nee? Nee. Du gees nach een erof, ech hat geduet mir wëllen déi Héicht Nee, do. nee, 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 dat heite muss sinn, et muss Buedem sinn. Ech mengen dat maache mer eréischt zum Schluss, als éischte kënnen kënnen elo Feeler sinn. Ah Mann. Fill mech wéi e Bulldozer. Geil. Dum, dum, dang, dum. Den Necromancer ass eraus. Elo? Mhm, elo ass et den Necromancer. Also Skeleton Maintenance Up vun 11 bis eng. Wat? Ja, boah, das ist Blödsinn. An elo wou mer vun Diablo schwätzen, ech mengen mir gi elo Diablo spillen. Nein! Nee. Wéi Kä wéi wat kafen? Nix kascht. De Con de Content kascht näischt. Just den Necromancer kascht. Ja, an du kriss nach e puer Saachen extra mat Premium. Keng Ahnung. Lies et léiwer mol no. Ah nee, du spills grad. Also kann ech net soen. Okay. Äh, ech hat mäi Planéit gespäichert. Klär mal, was du genau wëlls maachen. Äh, wierklech einfach nëmme flaach, well ech baue wëll. Nee, du muss et am Fong net. Ech mengen, et ass relativ sënnlos, dat elo ze maachen. Mee looss mech roden, déi nächst Etapp ass dann iergendwann Farmen ze maachen fir z'iessen. Jo, zum Beispill. Ja, mee dat ass meng Basis. Also de Sënn vun deem heite ganzen Village ass jo am Fong d'Eisefarm ze maachen. Dat heescht am Fong kéinte mer eis och domadder amuséieren. Da bräicht ech just Bléck vun dir an am beschte keng Dirt-Bléck, well Dirt-Bléck si schiet. Nach eng Kéier, wat brauchs du fir Bléck? Bléck, einfach nëmme Bléck. Dat elo Holz ass oder Steen, dat ass mir egal. Ech denken mir maachen dat aus Holz. Hm. Nee. Wëlls de alles Äerdheide hunn oder? Am léifsten, mee du, du, du muss dech elo net dermat ameséieren, gell? Ech fill mech schlecht wann s de dat do mëss. Ah, eng aner Fro, Wéi gesäit et aus mam Coin, Coins? Ah, ma mir hu lo eng, also den, den Uewen ass esou gutt ewéi fäerdeg. Jo. Deen dréchent nach e bëssen. Mir haten en de leschte Weekend fäerdeg gemaach. An den nächste Weekend, also deen elo kënnt, géife mer e ganz fäerdeg maachen an vläicht schonn den éischte Kéier Feier dra maachen. Yeah! Dann kucke mer wat mer vun Béchse fannen, wann de Yes. Crucible da schonn do ass. An dann géife mer schonn den éischte Prototyp Coin maachen. Deen huet allerdéngs nach déi falsch Base, dat ass ebe sou fir ze kucken ob et klappt. Okay. Jo ech hoffen, ech hoffen halt dass dat net geschitt. What the fuck? Keng Ahnung, wanns de do waarmt Metall op Gips drop schëtts, hm, keng Ahnung. ganz vill Waasser dran an geet puff. Dat deet gutt Saachen un, also gutt Saachen am Sënn géint Feier. Mir hu feierfest Händche kaf, dat war et. Ok. Dat ass schonn, also dat ass scho bal obligatoresch. Jo. Dat ass den Ufank. Den Ufank vum Enn, oh nee, mir stierwen. Zwar nit, du stierfs net, soss komm ech bei bei dech an d'Höll eran, erof, wéi och ëmmer, an dann prügelen ech dech erëm eraus. Okay. Wéi de Freezer. Ha. Oh nee, wierklech? Genau dat wat ech geduecht hunn. Pardon. Ass ok, mir wëssen du kanns et net loossen. Ah, dat ass en Drang heiansdo. So. Pselurum. Wer stört? Ich bleib op der anerer Säit vun der Mauer vun Schlift. Ech denken ëmmer déi wär hannert mer. Mei Gott. Können Zombien och duerch Waasser kommen? Jo, mee dat maachen se en général net. Also se sinn net gescheit genuch fir dofir ronderëm ze goen. Se renne liiwer riit an deng Schnëss a failen dann. Okay. Gees de kucken ob se schon Kanner gemaach hunn? Déi maachen nach keng Kanner. Wéini maachen se da Kanner? Erklär mir de Prinzip. Ma du muss hinne genuch ze friesse ginn an dann iergendwann sinn se happy an dann maachen se Kanner. Ja dann farmen. Genau. Gutt, lo lues a lues hu mer e Plang. Mee als éischt emol Titan fir den Abrëll ze ginn ze fangen. Ja, mee du, ja, du muss fir d'éischt afänken, virun dass de. Bumpti-bumpti-dumpti-dum. Wanns du d'Rei vun Necromancer keefs, ech wëll kucken ob se steet dass extra kriss dot found. Se wëllen net dass dat kucks. Se wëllen et guer net verkafen. Jo, et ka sinn, dass ech elo stierwen. Nee, net stierwen, ech muss deng Saachen soss nach op oprafe kommen. Dat ass net schlëmm. Wéinst ween? Wéinst den Slenderman do oder wat? Nee, nee, wéinst mir. Oh, do sinn zo. Uah! Wéi kënnen déi heihinner kommen? Ka sinn, dass ech stierwe wéinst Bou. Uah! Wou kommen déi hier? Wierklech? Ouni Schäiss. Wou? Why? Mann. Oh, nee. Mir hunn e Problem wou d'Päerd sinn. Do ass definitiv ze donkel. Jo. Oh, Mann oh. Du, du, du. Bass gestuerwen? Nee, ja. Nee, noch net. Also wéi gesot, pass op, do sinn Zombien ënnerwee. Jo, jo, jo. Se verbrennen mittlerweile. Kuckt där Game of Thrones? Jo. Wéini kënnt elo déi nei Staffel? Demnächst, ne? Dat ass eng gutt Fro. Ass et nächste Mount oder ass et dëse Mount nach? Ech weess et net. Ech hunn iwwerlieft. What the fuck? Hm? Du bass erofgefall? Jo. An du hues iwwerlieft? Jo, ech sinn a Waasser gefall. Ah. Okidoki. Nee, ech brauch dee grad. Nee. Das ist schlimm. Oh, et reent. Oh wow. Oh, du wars um Sortéieren. Oder? Nach net ganz. Ech klake mol dat wat ech net méi brauch dohinner. Dat nennt een eng Raffkëscht. Dat och. Eng Raffkëscht. Eng Raffkëscht. Dat ass kuerz fir Ramschkëscht. Mhm. Also wéi gesot, ech hu puer Jeeër do, wann s de si iergendwéis brauchs, dann huel se roueg. Firwat hues de Beem dohinner gepflanzt? Well ech Holz brauch. Ah. Wat eng Fro, wisou planze si Beem? Bestëmmt net fir d'Natur. Ech man mol Fakelen do wou nach méiglech ass. Yes. Bei d'Päerd. Oh, d'Sirene sinn do. D'Bürger se kommen dech sichen. Kanns Päerd och züchten? Jo ne? Jo. Jo, mat gëllen Äppel kanns de vermehren. Tamara, wat hues de elo erëm gemaach dat d'Police kënnt? Ech hu guer näischt gemaach. Mach ass onschëlleg, huel den Portmonni! Déi ass meng Info. Jo, passt schon. Hat Sven gesot hien hätt Minecraft? Dat ass eng gutt Fro, ech weess et net. Kanns du mol uschreiwen. Monsieur Sven. Oh fuck. Jo, eng Kéier du, eng Kéier den Diogo. Diogo, hues du den Déngen nach op? Jo, ne? Wat, Streaming? Nö. Nee, du hues en net op, da kucke jo souguer zwee Leit no. Wieso schwätzt keen? Well se nokucken an eis nolauschteren. Ech si mer relativ sécher, déi zocken niewebäi iergendeppes, wat méi interessant ass, wéi eis nozekucken. Mee firwat kucken se dann no? Vläicht soe mer iergendwann eppes Interessantes oder mir soen heiansdo vläicht Saachen, déi komplett falsch sinn an da wëllen se eis auslaachen. Ech weess et net. Vläicht wëllen se nëmmen eis stalken. Voilà. Nëmmen däi Bett stéiert e bëssen. Jo, mee wann ech et ewech leeën elo, wann ech et, grad wann ech et elo ewech man. Ähm, de Spawn schon nie hei. Verstees de? Ja, well si mussen alleguerten hier schlofen. Ech fannen awer den neien déck sympathesch. Och. Wéini hat den Steven gesot dass e gutt war? Steven huet keng Auerzäit gesot. Dum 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 dum. Ech haassen dech. Wieso hues du mäi Bett fort gemaach? Ech hunn däi Bett guer net fort gemaach, deen ass ëmmer nach hei. Wieso sinn ech denn net gespawnt? What? Oh well. Wéi hues du sou fein an du giss meng Saachen oprafen? Wou bass du dann? Ech sinn an der Mëtt vun deem komesche Gebai gestuerwen. Schäme dich meiner. Dat ass ok, ech schumme mech. Déi sinn richteg zerstréit. Bëssi hei, bëssi do, blablabla. Ech hu mäin Inventar scho voll. Ech probéieren alles an d'Truh ze maachen, gell? Jo, jo. Nee, dat ass Willy Games. Nee, dach. Stilling 3. Kucke mer mol op alles nach do ass. Yes. Sou, ech kucken dann erëm zréck ze kommen. Wou bass de dann? Bei eisem éischten Duerf? Jo, ech gesinn däi Leuchtturm. Ma vu mengem Leuchtturm einfach riidaus, géif ech soen. Jo, ech denken ongeféier. Sou, ech kucke grad ob bei eis iergendwou am Duerf eng schwaarz Stell ass. Mee et gesäit als wär alles schéin beliicht, dass kee Monster muss oder kann spawnen. Ausser do gëllt eng aner Regel, déi ech nach net kennen. Nee, nee, dat ass ok. Ech mengen op wann s de op Hardcore spills kënnen Monsteren kommen, sinn mer net sécher. Ech wousst guer net dass du hei lafe kanns. Yeah. Oh, ech sinn ëmmer net ganz Zäit verwiessele well ech Shift unhalen, dat bei sämtleche Spiller mat Shift sprint. Mä jo, Double Tap an esou weider. Hm, ich hab Nachricht. Nö, keen Thierry. Ech mengen ëmmer méi, dass dat hei de falsch ass. Nee, dat ass falsch. Ass er wierklech vun der Héicht erof komm? Wéi? Ma deen ass iwwer d'Mauer gesprongen. Oh, okay. Do ass en, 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 ja. Also Block op der anerer Säit. Ja. Da muss de dee fort man. Ech kommen awer net eriwwer elo. Oh, Creeper. Oh, déi, déi kommen alleguerten op mech elo duer. An mir hunn och nach eng Spann am Duerf. Ding dong ding. Oh, Mini, Mini, Mini Zombie. Oh, nee. Ech wäert stierwen. Ech gesinn dech scho kommen. Oh, iwwerall. Also éiers du stierfs ma alles sécher an Truhen an Stuff. Ange. Hallo? Ass den X Pokémon. Ange. No e bësse komm. Ech hunn eng Méiglechkeet fonnt géint Mini-Zombien. Du gees einfach op d'Waasser. Do komme se trotzdem lo. Jo, mee op d'mannst hues de Zäit se unzegräifen, virun dat si dech treffen. Okay. Okay. Ass mäi Brout? Ah, do. Adieu Dany. Molly war d'lescht Kéier och schonn dran. Ja. Lescht Kéier soss net am Discord. So de Leit mol Moien Diogo. Hallo. Schonn erëm. Also et ass eng déck fett Spann an op dengem Tuerm. Ass normal. Also iwwert dengem Raumtuerm. Na komm bei Papa, komm. Komm. Du, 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 du. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Ah, gëtt Zäit fir den Dag, mäi Gott. Es werde Licht. Ech sinn ze domm fir dat ze fannen. Hm. Du sees du einfach nëmme riit aus. Ja, riit riit aus och net, ne? An du sees et wär net wäit. Kuck mäi Stream! Mecker net, da kuck de Stream! Oh, et ass en Creeper en plus op der Plaz wou ech muss schaffen. Komm mir benotzen deen als Bomm. Komm. Uh. Yes. Gute Arbeit. Sou, fackelt elo endlech of, alleguerten déi Zombien. Es werde Tag, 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 es wäre Tag. Soubal et Dag ass, ginn ech mol op déi aner Säit a maachen deen ee Feeler emol fléck. Yes, et ass Tachele. Tacheles. Sou, wou sinn meng Saachen higemaach? Truh Nummer eent, meng ech. Ech wëll jo net meckeren, mee op den Truhe sti keng Zuelen. Ech hunn se fonnt, falls et. Allerdings hues de meng Axt gehalen. Kann dat sinn? Ech weess net. Ech weess et net. Du däerfs se halen, ech maachen eng nei. Ech kann der och eriwwer bréngen. Lo hunn ech mer schon eng nei gemaach. Mimimimimi. Wéi schwätz du mat mir? Ech weess wous du wunns. Ah, wierklech. Ech nach eng Kéier. Lass mech roden, du bass beim Holz hacken. Yes. Ech brauch dat Holz. Ich will mein, ich will mein, ich will mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. So. Oh, dat geet och net méi. Gutt, ech mengen d'Zombië kommen elo net méi eriwwer. Wär awer gutt dat mir een, autsch, wär awer cool wa mir endlech mol och eng eng Dier abauen géifen. So. Und herzlich willkommen beim Bagger, beim Baggerspiel, Spiel des Baggers, bla bla bla. Das hues du dach, das ist dach, ähm, ah wéi heescht et? Bagger Simulator. Ja, net, net grad Bagger Simulator, woubäi dat wahrscheinlech, dat gëtt wahrscheinlech och. Raff. Jo. Du bass een deen jo gären Spiller spillt wou eppes planen geet an jo managen geet an esou weider. Jo. Der Planer, hues de dat och scho gespillt? Nee. Seriö? Ech hat gemengt du häss dat. Nee, dat seet mer näischt. Nee? Also, Net direkt. Net, net fir ze soen, dass. Du hues net gespillt, jo du hues net gespillt. Nee wierklech, wou ass dann deen Zombie? Wow, wat leeft? Hues du mech grad geschloen? Nee. Vullemetti. Mee ech sot dach nee. Ja, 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 ja. Déi, déi ëmmer nee soen, sinn grad déi, déi et gemaach hunn. Wéi hues du mech da gefrot? Mei, oh mei. Wëlls de däin Helm? Deen ass och an der Truh. Nee, ass ok. Ech brauch näischt. Net vun dir. Komm net kräischen herno. Ech man wat ech wëll. Ba ba ba. Komm, ech man mir nach. Ech man mir nach. Ah, ech hu kee Kuch. Ach, bin der wahrscheinlich zu viel. Egal. Egal, mir egal. Ist mir egal, egal, ist mir egal. Ah, ech hu keng Sticks dofir. Waarde mir, wat feelt elo hei? Wierklech, hu mer keen Holz méi hei? Ah dach. Freck, mir hunn der vill en plus. Leeft Party dobaussen? Nee. Dach, bei mir anscheinend. Also. Mario Party. Nee, nee, Party à la. Äh. So. Sharen deng Musek mat. Jo, Jupp. dat ass schlecht. Dat ass ganz schlecht. Nee, ech muss den dote se da erlaschen. Wéi vill Leit hu mer dann déi eis nokucken am Moment? Zwee. Zwee, okay. Nee, keng Ahnung. Ja, sinn hellsinn. Mat Eis oder ouni Eis? Ja, wéi? Ma een si mär normalerweis an dann? Een deen. Ok, dat heescht zwou am Ganzen? Jo. Ok, tiptop. So. Nee, ech hunn definitiv deng Aaxt net gehalen gehat. Ok, dann ass dat halt einfach gefleckt. Kënnt vir. Sou, léif Leit, kuckt grad am Stream wat ech an der Truh fonnt hunn. Sinn et Diamanten? Nee, et sinn, et ass deng Aaxt. Wait. Wann s de mer net gleefs, kanns de am Stream kucken. Hal op, hal op mat léien. Ech hunn e Videobeweis. Wie seet, dass dat meng Aaxt ass? Ka jiddweree behaapten, dass dat, dass dat meng Aaxt ass. Ma du gees einfach 10, 10 Minutten zeréck a kucks de wat geschitt ass virun 10 Minutten. Deng Aaxt ass elo verbo, ver, verbaut, gell? Déi ass elo verbrannt. Verbrannt. Déi ass weg. Deine Axt ist weg. Wéi hues de se verbrannt? Ja, déi ass verbrannt, well ech hei se ausgenotzt hunn, bis, bis se verglüht ass. Wierklech? Wou sinn déi schäiss Monsteren dann? Ech héieren ëmmer ech gesinn awer näischt. Bis anhinner, do kommen d'Spannen ëmmer raus. Sou. Der Sonne hinterher, eoatit. Wou ass denn den Dany? Ah. Mir sinn an engem Village. Ah, ech hat jo schon. Äh. Oh. Mir hu misse plënneren. Nee, du bass einfach geplënnert. Ah jo, pardon, ech, ech sinn aus Leidenschaft geplënnert. Ja. Du bass geplënnert an du hues eis hei verlooss gehat an ech sinn iergendwann Challenge accepted, ech kommen dech besichen. An jo, dofir sinn ech jo elo hei bei dir. An well den Raff hei onbedingt wollt eng Stad hunn. Oh mee alleng wärs du Jore blau. Ausser déi, ausser déi puer Villager, déi sinn effektiv gezwongen an keng Rechter. Jo, de Raff huet seng Diktatur hei duerchgesat. Net eng Kéier. Diamante fonnt. Ech hat nach guer keng fonnt. Moment Diogo, du hues nach guer keng Diamante fonnt? Nee, ech hunn nach guer keng fonnt. Ech war och mengen ech och nach net esou déif. Okay. Okay, dann ass mäin. Dat war awer definitiv däin. Ja. Ich mag dich. Okay. Soll ech. Wéi wäit soll ech alles ebenen? Ähm, alles. Alles wat agezäunt ass. Awer och nëmme wann s de wëlls, ech wëll dech zu näischt zwéngen. Och, och wann dat eng Pseudo-Diktatur ass. Bis bei d'Mier. Äh, nee, nee, nee. Ah, okay. Äh, d'Mier ass gutt esou, looss d'Mier sinn. Dann sinn ech fäerdeg. Dat hues de gutt gemaach, meng Jong. Sou, an wat ass elo d'nächst Aufgab? Käppen, mein Käppen. Ah, dat ass eng gutt Fro. Ja. Ech sinn amgaangen hei däi Schacht do fäerdeg ze maache mat Waasser. Mäi Schacht? Nee, däi Schacht. Däin Déngen. Is mine. Is not yours. Is yours. It belongs to me. Are you sure? Ech weess wat ech muss unbedingt maachen, dat ass iessen. Mangiare, io muss mangiare. A Wierklechkeet oder? No no no, in in virtual life, du verstehen ja? Ech maachen dir dann Gefalen, datt ech ufänke Beem ze sammelen an zesammen ze hacken. An ech wäert iergendwann ufänken och ze sortéieren, mengen ech, hei an den Truhen. Who's there? Ma äh. Ech héieren ëmmer äh an da soe ech Who's there? Ass et erëm sou komesch. Diogo, mir mussen definitiv iergendwéi eppes fannen, fir fir driwwer ze schwätzen. Ech konzentréiere mech grad, deet mer leed. Op wat konzentréiers du dech? Op sortéieren. Dat ass effektiv e bëssi arm. Oh, do ass erëm Wimmelbimmel. Bimmelbimmel. Wou ass en? Post, ass de Post. Wat seet dann d'Post? Sie haben eine Million Euro bekommen. Op senger Konferenz, déi elo am November ass, besichen se Speaker a keng Ahnung wat fir Riedner, ech weess et net onverbonnen. Okay. An se maachen Hëllef fir Leit ze sichen. Géi speaken, hal deng Ried. Ah, à propos speaken, hutt där dee Film gesinn mat. Mat de Speaker? Nee, mam Kinnek deen net, deen tuddelt. Ah, jo, jo, The King's Speech. Ja, The King's Speech, genau. Ech fannen dee cool. Ech hunn dee gekuckt. Fannen dee ganz gutt, dee Film. Oh, fänks de elo un wéi déi Leit, oh. Jo Leit, et ass esou interessant nozekucken wéi deen aneren sortéiert. Wéi? Ech muss dat awer leider man. Mein inneren Drang. Zu deelweis. Well ech mech hei net méi zurecht fannen dofir. Oh je. Hoi minoi. Da ist einer müde. Et ass elo scho véierel fir 10. An du bist scho müde? An de léiwen Här waart nach ëmmer op dech. Léiss mech net stoen. They have a very important things to things to machen. They have very important things to think. About it. Wie gesagt, ich bin hier um zu lenken, nicht um zu denken. Liebe Kinder. Liebe Kinder. Gebt fein Acht. Wenn der Jogo auf die Zombies kracht. Liebe Kinder, gebt fein Acht. Gab's, gab's. Ja, pardon. Bass entschëllegt. Ich bin fast fertig, liebe Kinder. Tamara wär stolz op mech. Wisou? Well ech dat sou schéin gebotzt hunn. Ech si souwisou stolz op dech. Ah, dat ass cool. Merci, merci. Zu Tränen gerührt bin ich. Sou, da loosse mer hei emol spriessen. Ass eppes haut extra dass dat keen nokuckt? Mir hunn vläicht net gepost. Ja, si mer haut Dënschden? Ja. mech dat schonn haut gefrot, genau, ech wollt ech gesinn. Jo, ech och, ech hat déi ganz Zäit geduecht, mir wären Mëttwoch. Oh, dat wär schéin. Och net. Sou Raff, du kriss sou vill Beem wéis de nach ni has. Ei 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 minha machadinha, ei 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 minha machadinha. Oh, den Alpenmilch ass do. Hola. Hello. Wéi geet et? Gutt a selwer? Jo, jo. Sorry dass ech esou spéit kommen. Ass kee Problem, du bass do. Yes, sinn dran. Yes. Oh fuck. An wat ass denn hei alles esou geschitt? Ah ech gesinn hei gëtt gebaut. Net vill. Also ech si beim Raff sengem Duerf an hëllefen Salut. him do aus. Jo. Ah jo, dir mat do Another Life. Jo, e wollt onbedéngt Another Life maachen an ech hunn jo gesot, ja, quest accepted an dann sinn ech jo eriwwer Okay. gaangen. Bon, souwäit ech gesinn. Oh, mir hunn en Enchantment Table. Dat ass dann nach lescht Kéier gemeet ginn, oder wéi? Ma ech mengen dat war nach de Glenn mam Cyan. Ah, gutt, gutt. Wéi wäit bass de mat dengem Tuerm do? Monster Farm? Ma ech muss kucken op déi iwwerhaapt funktionéiert, ne? Nee, de Raff säin. Ah. Ech muss en nach mat Waasser fëllen, dat dauert eng Zäitchen. Wat brauchs de? Soll ech en Eemer huelen an Waasser eriwwer bréngen oder wat? Ech hunn 9 Eemeren. Ass dat och e Mobgrinder oder wéi? Ne, dat ass e Lift fir Villager. Ah. Naja, net déck. Ech gesinn hei e bëssen Rotten Flesh a Gunpowder. Ausser et ass schonn draus zerwéiert ginn, ech weess et net. Obwuel, ech gesi kee Monster erofkommen. Hm. Äh, mir war jo lo déi ganzen Zäit net do. Ech weess net, ob déi Plaz do geluet war. Jo, stëmmt. En plus hunn ech jo deen, dee Spawn verréckelt, well ee soss näischt maache kann hei. Jo. Ja. Ech hunn en Eemer Waasser an der Truh Numero 2 gemaach. Ass fuerchtbar fein, mee wéi gesot, I don't need more. Eng bëssen dein. Wann ech wéisst wéi den déi Farmitsubsi do misst ausgesinn, da géif ech déi och maachen, mee iergendxwichsen. Wéi eng Form? Wat mengs de? Ma déi Farmen déi d'Tamara do gemaach huet, déi sech selbst do regeneréiert. Déi sinn net esou komplizéiert, oder Tamara? Et ass en 9 op 9 Feld. Mhm. An dann mat engem Pumpkin-Käerz an der Mëtt. Mhm. An da kanns de iwwer d'Pumpkin-Déngen Waasser schëdden. Ah ok, ech hu mer geduecht et ass eng déi automatesch ernt. Jo, genau. Ok ok, jo ech hu lo verstan dass de selwer erëm Käre setz. Ech war sou, wéi geet dat am Vanilla? Nee, dat geet net. An Ja. Et gëtt eng semi-automatesch déi ernt fir dech, mee du muss, also am Sënn vun instant, déi funktionéiert mat Redstone an a Bone Meal. What the fuck, du bass jo andauernd am Waasser wanns de hei erop Du gees. schleifs dann zum Beispill deng Muerten, also et ass nëmmen ee Feld grouss, schleifs dann zum Beispill eng eng Muert eran, Bone Bone Meal gëtt ronderëm geschoss an dann geet de Pisten erof an da ginn d'Muerten doduerch geäert, d'Piste geet erëm erop an du bass einfach vum Knäppchen ze aneren an säin automatesch geäert. Ok. Ech probéiere mol déi Farmen ze maachen, obwuel meng. Relativ vill Opwand fir wéineg Effizienz. Ja dat ass leider vill vun deenen automatesch Systemer hei. Heiansdo immens grouss sinn net vill, mee Haaptsaach et klappt, dat ass duerno dat coolst drun. Wéi deen een deen jo mat Redstone eng Rechmaschinn gebaut huet, Ja déi dat och hunn ech och funktionéiert. gesinn. Dat ass verréckt. Oh mäi Gott, wéi vill Whetstone do verschwent ginn ass. Net verschwent, Ech, war ech, dran. ech, ech huele jo mol, ech huele mol staark un, dass en dat op kreativ gemaach huet. Ja, ja, Ech, ech, souwisou, ja. ech hoffe fir een, dass en. Ma jo, oh Wëll mei. net falen! Ouni Fléien, dat, wéi dat ausgesinn huet ënnendrënner, oh mei. Dat war eng Matrix, wierklech. Ah Mann, raf op. Sorry. Ass hier rofgefall, lo kanns de ganz ewéi nei enke man. Leckt de Server net? Nee, alles tiptop Okay. haut. Nee, well et leeft grad vill Rechepower gëtt grad fir en anere Programm am Moment benotzt dofir. Ech hu gefäert, dass dat iergendwéi en Afloss kéint spillen. Ja, ech krut mäi Waasser net. 6, 7, 8, verdammt. 9. Äh, ech schreifs am Discord. 9. Jo, komm du mol ran. Et wär einfach eng normal Survival-Welt, kanns maachen wat du Loscht hues. 4, 5, 6, 7, 8, 9, okay. Moment. Oh Gott. Op der Welt. Am Moment bauen ech eng Eisegolem-Farm. Déi ass awer nach an de, an de ganz, ganz early Schung. Wëlls déi zwee Kontinente matenee verbannen? Iergendwann, ja. Cool. Ech géing dann och matman vun dëser Säit aus. Ma mir mussen do nach d'Koordinaten iergendwann eng Kéier genau festleeën. Ja, also ech weess normalerweis op wengem Ufer mol ee muss lasschwamme fir an deng Richtung ze kommen. Ma et ass basically vun dem, den Diego huet jo och esou Pseudo-Leuchtturm gebaut. Moien. Bonjour. Moien. Moien. An, wéi geet et? Gutt a selwer? JJ. Jo, et geet. Et ass basically vun deem, vun deem Tuerm bis bei de Lavatuerm. Spillt grad Minecraft? Ja. Mir spillen Minecraft. Ok. Ah, ech spille grad e bëssi World of Warcraft, sinn an Un'Goro. Ok. Ja. Dat ass eigentlech just wéinst Hearthstone, dass ech dohinner gaange sinn. Oh nee. Oh, ech kommen dann och. Ech gesi kommen, Zombien everywhere, everywhere zombies. Ähm, wou sinn all d'Diamanten? Ich. Diamanten? Ech weess net vu wat s de schwätz. Mee ech hat der e puer geléint. Wou sinn all d'Diamanten? Ech weess net vu wéngen Diamanten du schwätz. Ech war et net. Ech war et och net. Ech war och net deen dee déi ganz 5 Stacks geklaut huet. Dat war den Diamantendieb. Ech hat der just eng Dosen oder sou gesammelt selwer. Ween wee Server huet et Server IP? Et ass nach emmer déi nämmlecht ne? Mir hunn nach net gewiesselt säit der lescht Kéier. Jo ech hu keng IP, ech hunn nämlech en DynDNS, deen geet d'IP sichen. Ok sno. Hab gesinn. Wéi geet dann am Är Hingerfarm weider? Ui! Ui, hunn ech schonn e puer se. Dat ass e bësse vergréissert ginn bei den Déieren. Yes! Oh. Wie war oh? Ech sinn deen, dee gären d'Déiere quält a leide gesäit, weess de. Wow! Dat heescht, mir mussen déi elo mol Net! zwéngen, sech ze pairen, dass et der erëm méi sinn. Ja. Ech wëll Iwwerbevëlkerung gesinn. Allez, frësst eppes! Aah! Also ech hu mat menger Masseproduktioun keng Pro keng Feeler, keng keng Problemer. Jo, also mir ass opgefall, du kriss effektiv vill méi einfach en Chick aus engem Ee wéi soss, ne? Zwar nit, lescht Kéier hunn ech der 16 Chicks geschoss an trotzdem ass näischt gesinn geschitt. Wierklech? Ech hunn der 4 Stéck, ech krut der zwee. Ech hunn der 16 Stéck geschoss an et war nëmmen een erauskomm, ok? Deet mer bal leed. Voll mat de Chancen, ne? Ok, well fir mech war dat Gefill wierklech do, wéi wann. Hey! Ech hunn d'Gefill als géif lues a lues déi ganz, eise ganzen Duerf do elo endlech mol en Charakter kréien. Langsam aber sicher. Hei wa wanns de enker bei mech kënns, wann der enker bei mech kommt, da kënnt der kucken wéi meng Hinger leiden. Jo, ech kennen Alleguer däin. am alleguer am Waasser mussen se sprangen an da léen se nach alleguer Eeër an da kréien se méi. Jo, dat ass Waasserspiller mam Colonel, ne? Ass dat net esou? Du, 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 du. Oh, wieso hunn ech den Turm esou héich gemaach? Keng Ahnung. Ech weess net. Well den Tuerm ass, well d'Tierm eigentlech héich sinn. Ja, mee et muss. Tamara? Ja? Mëss mir de Gefale, kucks eng Kéier de Stream a kucks de meng Pseudo-Farm Déngen. Ok. A so mir ob dat richteg ass. Wéi kann een hei d'Mobfarm, wéi Dat geet ass déi? zwar elo blöd, ne? Et ass och guer keen Eisen do. Wéi geet d'Mobfarm? Ass déi schon aktiv? Wou ass dat ganz Eisen elo? Wéinstens dat. Ech hunn nach 7 Eisen, wann der der braucht. Nee, Jo, wierklech. ma hallef Slabs. Wéi? Hallef Slabs. Jo, well et war net schlecht, well et ass guer näischt méi do, ne, vum Material. Dat ass blöd. Nee, et ass keen Eisen a keng Diamanten. Ne, farmen. Et ware stackweis Eisen an Diamante waren der och e puer do. Ech hunn bei wäitem net alles geholl, ech hunn wierklech just den falsche. Creeper, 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 Also ech mein ech, Creeper. ech hunn zwar 50 Eisen, mee déi war ech lescht Folg siche gaangen, gell, also méi hunn ech och net geholl. Nee, well ech hat am Schäffchen nach e ganze Stack zum Beispill, déi sinn och net do. Ah, ma soss kuck ronderëm an der Schatztruh. Moien. Nee, Do war, do et ass war. néierens, et ass näischt do, ne, ech hu lo all d'Truhe scho gekuckt dofir. Kuck bei dengem Steven, Noper. Steven, dat do war ech net, Steven, also dat, dat Nee, hei. nee, et ass mir dat nach egal, mee wéinstens dass een e puer Pickaxen hannerléisst, wéinstens dat, well lo Nee, hei, zréck. hei ass grad e Creeper an d'Loft gaangen duerch mech, awer ech war Weess net. de, well erëm zréck op Steen musse zougräifen, fir erëm nei unzefänken op sou engem spéidege Punkt ass Hei, komm, komesch. komm, da maache mer et esou, mir deelen eis an zwéin Teams op. Eng déi geet déi eng Säit, déi aner geet déi aner Säit, da farme mer e bëssi. Jo, jo, nee, dat ass jo nach dat, ech menge just, weess de, wann s de dat ganz Material benotz, wat do ass, an du mëss mol keng Pickaxen oder esou, dann muss de erëm e Schréck zréck maachen. A vue que dass de alles gemined hues ronderëm der, muss de dann nach méi wäit goen, fir dat, fir erëm, jo, fir erëm zréck an den Ufank ze kommen an der éischter Phas. Ech suergen ëmmer dofir, dass vun deem Material ëmmer e gutt Stéck bleift, weess de, ni alles benotzen. Also ech kucke mol hei ënnen an de Schäffcher, déi sinn, déi sinn och eidel. Krass. Wéi setzt en eik dann wéi et een ee Pumpkin hat? Well ech hunn dee ech hunn dee falsch opgepasst. Ech wollt grad hei ee Pumpkin offarmen well ech geduecht hunn. Jo et ass ze kleng. Ass, muss ech em een méi grouss maachen, kann dat sinn? Soll 9 bannen dra sinn. Ah ok, dat heescht 10 baussen. 11. Hallo. 11 baussen, pardon. Hallo. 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 Jo, salut. Spillt der nach Minecraft oder? Jo. Ja. Jo. Héiert der mech gutt oder wéi ass de Mikro? Jo, geet gutt. Dat ass gutt. Jo. Spawnen eigentlech d'Monsteren schon aus der Farm? Nee, an dat ass dat wat ech lo wollt eigentlech flécken, mee ech muss lo als éischt minen. Ech ech ma ee Moment, wee wee wunnt hei no bei mir? Dee mat sengem Haus hei, dat an net do wou just Gerüster sinn, dat Véiereck, ech weess net méi ween dat ween dat ass. Ah des ah richteg de Server. Kanns du den Server nach eng Kéier duerchginn oder buschtéieren? Keng Ahnung. Ah jo, ech kann. Kuckt iech déi Folge virdrunner. Oh ja. Ech maa Werbung. Ech hat d'lescht Kéier e bësse gekuckt. Jo, et ass de Moment bëssen eng Inquisitioun am gaangen. Ech posten dat am Smalltalk. Nee, ech hat d'lescht Kéier am Livestream e bësse gekuckt. Hei komm, Ech ech muss mech elo streamen elo, ech streamen elo einfach och, ok? Mä well s de net loosse kanns. Jep. Also. Stream Minecraft. Ah Merde, ech muss een op d'Säit an een no uewen, no vir. Ah, Ähm, Steven? Ja? Ech fannen deen vill blöd, well mäin Minecraft, wann ech deen am deem Modus hunn wéi ech en elo hunn, dat heescht am net Fullscreen mee Windowed komplett, dann ass bei mir am OBS ass den Window ass ënnen just e klengt Stéck nach, dat bleift just nach do. Wéi mengs de elo? Du benotz Windows an. Nee, ech spillen, ech sinn am Windowed Versioun vun der Minecraft am also dat ass net Fullscreen, mee dat ass sou bal wéi Fullscreen, well ech Fullscreen net wollt benotzen. An dann. An du wëlls dat croppen? Ja no als um OBS, do gëtt et mir ugezei, do gëtt den, wéi heet et, de Minecraft ass ënnen nach e klengt Stéck, ass ënnen ass sou e klengt, kleng Passage. Wat s de wëlls wechhuelen? Nee, nee wat nach wat nach do ass sou blank schwaarz. Ech denken da muss ech an de Fullscreen goen oder wéi? Wat? Bass de live? Well soss ginn ech einfach kucken op dengem Stream wat s de mengs, well ech Jo ech verstinn kann et net ech kann ganz. jo och live goen, ok dat ass gutt. Dann Jep misst du mol was lo loossen. Ok ech ginn, du Ech bass um denke Twitch. Ech ja ech denke leschtens vergiss den Stream aus ze man, du huet nach zwou Stonnen héieren wei wéi ech geflamed hunn a League of Legends. Ah léiwer dat wéi dass de Speckfilmer kucks oder sou. Dat wär méi witzeg. Speckfilmer. Eng Fro, Ass dat normal, dass en direkt am Waasser spawnt oder ass dat Äh jo, ech hunn de Spawnpunkt iergendwou geréckelt, well en e Ah bësse okay. gestéiert huet. Äh Sorry. Mathieu. Sorry. Mathieu? Hey Paul. Du hees jo Mathieu, ne? Danny. Ah Danny, dann ähm kuck mol hei. Solle mer net déi Farm déi ech hei ugebaut hunn, déi wou ech hei den Ufank gemaach hunn, solle mer déi net nach e bëssi eriwwerfëllen? Jo. Well dann hunn ech eng méi grouss Farm an da kënne mer eis kënne mer eis jo zesummen ëm déi. Oh, du benotz en Texturpack? Jo, ech benotzen Sphax. Du benotz Sphax, jo, deen ass am Fong relativ gutt. Jo, en ass mega. En ass och gutt fir d'Mods. Jo, ech benotzen deen eigentlech an all Texture Pack, an all Modpack. Ok, ech gesinn. Du mengs déi schwaarz Sträif ënnen? Ja, wéi kréien ech déi ewech? Soll ech do léiwer an de Fullscreen goen oder net? Ok, ech mengen do ass einfach d'Opléisung. Wat ech géing virschloen, wann s de einfach d'Window, also wann s de däin Objekt am OBS zentréiers, dann hues de ënnen an uewen eng schwaarz Sträif an da wierkt dat éischter wéi eng Letterbox. Da stéiert et scho manner. Ok, zentréieren. Moment, do muss ech just kuerz an d'Haus goen an dat dann. Just eng Fro, baut jiddereen hei fir sech oder gëtt do. Mir kënnen och zesumme bauen, wann. Deels, deels, deels. Däi Mikro huet just grad relativ gekrazt. Okay. Du bass e Roboter. Voilà, genau esou. Voilà, esou hues de uewen an ënnen eng Sträif. Et wierkt méi natierlech. An dann, falls Wat ech s de dann nach nach maache kanns, du kanns och e Bild aussichen, deen s dann als Hannergrond benotz. Da bleift dat net schwaarz, da kanns du, ech weess net. Mä d'Musek muss ech just kuerz ausman. Maa einfach meng Songs vu mengem Playlist un. Jo ech kéint zwar, normalerweis kéint ech och esou eppes man, dass ech e Sphax iwwert de Server zwéngen, ne? Ech denken net. Dach, also du kanns Texture Packs iwwert de Server, also net zwéngen. Mee esou Prompt, on Prompt iergend sou eppes, ne, dass en deen automatesch Genau, erofluet. hei déi ech och, deen ech och vill benotze virdrun a viru Specs. Moment, den doen Faithful, do lass du Minecraft just an e bëssi méi fotorealistesch. Nee Minecraft ass jo normalerweis 32 op 32 Pixelen an mat a mat wéi ech net méi wéi den Dingen heescht. Verduebelten déi. Dann ass 32 op 32, dat ass e bëssi méi, du kanns gläich gesinn. Ok ech gesinn jo. Jo ok et sinn awer d'Gras ass awer och schon méi e bësse méi fotorealistesch probéiert. Dat ass wierklech méi fotorealistesch einfach 32 op 32 an net 16 mol 16. Ma et ass awer well du kanns jo och zum Beispill do genau dee Look erhalen an einfach weess de du deels d'Pixelen op mee Wat du. een nach wat een nach benotzt ass dat ass dann ass kenns du Hannibal? Nee. Du kenns jo Gronkh ne? Ja. Ech hunn oft vun deem héieren, mee ech kucken deen net. Ech kucke keng däitsch Ma den YouTuber hat eigentlech. den huet eigentlech huet deen am sengem Minecraft Let's Play wou en schonn iwwer 1000 Folgen alles huet an ech denken 1300 oder sou huet en schonn an hien huet ëmmer en Texture Pack benotzt an dat gouf lo e bëssi geupdatet dat heescht also. Ah ok, dat ass een deen seng Community opgebaut huet mat der Zäit. Deen huet deen huet ugefaangen mat Minecraft 2010. Also Alpha. Ja. Ok, ja. An en huet en déi ganzen Zäit an en war einfach bekannt well hee sou ënnerhalend war. Ja, ja, dat ass meeschtens dat wat bei de meeschten Ja. klappt. Hien ass agreabel ze lauschten. Ja, du kanns einfach du konns einfach virum wann Ech du hunn. schlofe gaangen bass konns du einfach hal eng hallef Stonn virdrun an kanns du einfach Folg Minecraft vun him unhéieren. Deen déi war einfach berouegend. Also no der E3 am 2016, also lescht Joer, hunn esou vill Leit vu Gronkh geschwat, dass ech eng Kéier Go ginn hunn an si ganz zréck gaangen an hunn e Point and Click vun deem gekuckt. Ech versti schonn, en huet eng gewëssen. Ausstrahlung. Jo. Jo, also ech hunn et witzeg fonnt, wéi hien schonn duerch d'Menüen einfach liest, déi keng Sau liest, weess de sou. Ja, et ass. Wéi d'Astellungen an alles, an weess de sou, du sees, okay. Jo, jo, et ass scho sympathesch. En ass jo och vun der Akademie vun iergendeppes vu Multimedia blabla vun Däitschland och gekroent ginn, vu dat hien esou vill gutt Aarbecht giff maachen mam Internet an esou. Jo, ech hunn och héieren, datt en, ech mengen esou am Fong Showbusiness-Präisser gewonn huet an de Fernseh déck ugepisst huet, well en iergendwéi méi gekuckt ginn ass a méi, also dat war esou duerch, ech mengen et ass eppes ähnlech wéi esou de Komet oder esou wat se an Däitschland hunn fir de Showbiz Awards. An dat war mat Voten iwwer online an ah, sou huet Leit an sou huet Leit kal gemeet vum Fernsehbusiness, weess de. Ja. Mee hie kann sech dat wierklech och erlaben, gell, well hie. Ja, nee, well hien Jo, huet nee, hien huet dat jo, hien huet d'Stëmme krut. Well hien huet jo och virdrunner huet en och mam Sarazar, deen ass also en bësse méi bekannte Youtuber aus Däitschland, huet en och Let's Play Together gemaach eng laang Zäit an dat war och bekannt, war all Kéiers donneschdes oder mengen ech war dat op My Video war dat dann ëmmer an dann hues de dann hunn si einfach Spiller zesumme gespillt. Sinn einfach sou wann zwee Kolleegen zesumme spille just halt an engem Stream. Ja. Deen dann ganz deen dann méi gekuckt gouf wéi aner Saachen. Well dee Phänomen ass lo net nëmmen an Däitschland, ne, zum Beispill a Frankräich sinn et leider keng Gaming Channel, mee do hues zum Beispill den Normand oder Sibérien, déi déi hunn och Präisser scho gewonnen, wou eigentlech normalerweis nëmmen Fernsehsleit bis elo gewonnen hunn. Ja, An dat ja. mécht d'Leit net ganz frou, weess de, well dat gëtt en Zeechen, wéi wann de Fernsehbusiness ufänkt e bëssen ënnerzegoen. Dat ass awer sou. Jo. Jo an nee, well verschidden Typpe vu Saache wéi Noriichten oder sou wäerten ëmmer weider existéieren. Jo. An Noriichten Mee dat iwwer den kann, dat Internet kann och. fänkt un mat reduzéieren, well vill Noriichtesäiten um Internet elo ginn der keen Accès op den Artikel, wann s de en Adblocker oder sou Saache benotz. Oder du hues einfach Leit, déi Fake-Noriichten aussetzen, dat ass och eng Jo, Saach. jo, natierlech. Mee wann s du eppes hues wéi einfach, weess de, e Guardian oder sou eppes liest, da bass de mer sécher, dass deng Informatiounen awer deelweis richteg sinn an dass se net einfach Clickbait-Artikele setzen. Ech hat leschtens sou mega dreiste Clickbait gesinn, sou ee Mann, sou sou déi kennt jo déi Säite wou een dann einfach duerchklicke muss an dann dono kënnt een eppes komesches raus an Ech ja. ja, maan ech net mat. Ech maan do ech hunn et lo eng Kéier matgemaach, et ass sou wierklech sou wat dee Mann gemaach huet, huet déi ganz Welt faszinéiert an dono huet en einfach rou Brout giess. Ja, ja mee. De Florida Man. Florida Man, gëtt esou genannt? Nee, also du das das e Running Gag e bëssen. Ah. Booter méi do, wien huet Booter geholl? Ähm, ähm, am Server hat ech eppes Interessantes gelies virdrun. An zwar iergendwéi e Boot ass an eng falsch Richtung gaang, stoung do. Dat war ech. Boat moved wrongly, stoung do. 21 Auer 24. Dat war e Feeler fir de Server. Wéi? Nee, dat war definitiv ech. Ech mengen, ech mengen, ech hat de Réckgang an an ass awer no vir gaangen. Wëll ech Ah, net okay. Ech hat dat nach ni gesinn, esou eng Meldung. Ech war esou, okay. Dat ass normalerweis huet mat Leck ze dinn, mee et kann, kann och mat Spaghetti-Code ze dinn hunn. Ma ech hu grad ebe gefäert, well am Moment leeft et nach ëmmer. Ah, ech brauch Du, eis Farm vill ass méi laang elo fir Video ze schneiden, just well fucking Chroma Key. Nëmmen dass de Chroma Key leeft an dass en gréng Faarf am Hannergrond verschwanne léisst, bréngt dozou dass d'Videoen heiansdo 3 bis 4 mol méi laang brauche fir ze compilen. Wierklech? Schad, schad Ja. Wësser lescht oder virlescht Woch war et sou waarm, sou wierklech 40 Grad ongeféier. Ah sou? Ja bei mir war et dann, bei mir, bei mir a mengem Zëmmer waren et 40 Grad a mäi Computer ass guer net gelaf. Oh. Ah Ja ja. war einfach sou, ech wollt, ech wollt Heroes spillen an jo gesäit en einfach vun 30 FPS op 1 FPS, rëm op 30, rëm op 0, rëm op 1. Net sou schéi wann en och an engem an engem Ranked ass. Jo, net sou schéin fir de Computer virun allem. Ja. Ja. Hey, wie spillt Heroes schon am Ranked? Ey, ech sinn Elite Main. Freck, wat hat mär hei e Bam, mei Gott. Ech wollt lo villäicht och eng Kéier testen an der Woch wann lo fir een zwee Plugins drop ze setzen. Ja kanns ähm. Wollt se Treecapitator, also ganz simpel Saachen. Dat ass halt wéi dat du muss awer op 1.11 vum erof well fir 1.12 mengen ech sinn nach keng Plugins raus. Ma ech wollt kucken, ebe grad esou Klengegkeeten komme meeschtens relativ schnell eraus. Ja zum Beispill den Optifine ass direkt um drëtten Dag rauskomm. Ma verschiddener brauche keng Modifikatiounen a lafen eent zu eent och op der neier Versioun. Wann esou ass, da kommen se och relativ schnell eraus. Mee ech mengen esou e grousse Wiessel wéi 1.8 kënnt net méi vir. Well do ass jo ganz laang keen ee Mod erauskomm, well alles geännert hat. Ja. Ja. Ech weess nach wou den, ech weess nach wou den PvP Update erauskoum. Dat ass nach ëmmer de Grond firwat een beim 1.7 am meeschte Mods fënnt. Ja, well well den PvP den Update ass halt ja. Kontrovers. Net nëmmen dat, si hunn de Listing vun den Items och nei ugefaangen, also d'Nummeren, d'Coden an sou. Also oh. Ja. Ja okay. Dat heescht jo. Mee bon. Et ass schued, well mir hu verschidden Mods, déi si guer net méi erauskomm, ne? Déi sinn net méi ëmgesat ginn. War vläicht net machbar. Oder déi Leit, déi soss Fräizäit haten, dofir keng Fräizäit méi hunn, well se elo en Job hunn oder ech weess et net. D'Realitéit heiansdo. D'Realitéit zappt gréisstendeels. Dir laacht, mee dir laacht nëmmen, well et wouer ass. Ja, ja, dat stëmmt. Mir kennen dee Da Gefill. kennt jiddereen d'Wourecht drun, dofir. Kennen d'Wierklechkeet dran. Ech hu mer sou oft gesot, hey, ech wéilt lo gären den RPG Maker MV kafen, dat ass déi lescht Versioun, an en RPG erëm ufänken ze bauen. Nee. An ech hunn nach e Spill am XP, ne, deen sou gutt wéi fäerdeg ass, an ech wollt deen ëmsetzen, well MV kanns de souguer op Android spillen an iOS. Okay. Dat wär cool. Das, das, das e Programm fir Spiller ze man. Ja. Ma ech denken, ech denken ech kaf mir den d'NES, d'Mini NES. D'SNES lo, déi se lo presentéiert Ja. hunn, ja. Jo, natierlech, ne, mat deem Line, ech hoffen, dass de Line-Up fir Europa deen nämmlechten ass, ne? Muss Wéi eng Well ech. Spiller sinn net drop? Huh, Sinn der also, vill drop, mengen jo, ech. jo, ech kann der se soen hei. Star Fox 2. Star Fox 2 fir déi éischt Kéier offiziell. Ech froe mech ob si de Rom benotzen deen duerch den Internet leeft. Wahrscheinlech. Nintendo huet dat scho fäerdeg bruecht ne? Super Mario World 3 ass och dran ne? Jo, ah de Line-Up ass de Line-Up ass ultra top ne, dat ass. Secret of Mana. Jo, Secret of Mana, also. 3 ka spillen, beziehungsweise Tamara ka spillen, also ech ginn net elo shamelessly als meng Idee weider. Hei, do ass et jo. Tamara. Hei, mir hunn Super Mario World, Super Mario Kart, Zelda, Link to the Past, F-Zero, Super Metroid. Kontrolléiers nach eng Kéier van Schrift. Pardon. Ja, schlicht raus. Ech hu mam wéi et am Steam am Steam Sale hunn ech mer neie Spiller kaf lo. Ah ja. Ja ech hat just ech ech war mega Du hues Shadow of War kaf ne? Ja Shadow of War. Wat 4 Euro hunn ech jo gesinn ne? Ja Shadow of War am nee Shadow of Mordor am 4 Euro Game of the Year Edition. Game of the Year Edition. Dat muss een huelen, an deen et net huet, huelt Ech hunn deen ech hunn deen 4 Euro fir Game of the Year Edition, ech sinn mega dass. An dat ass en Triple A, ne, dofir, dat ass 4 Euro, wat leeft, ne, verschidden Indies hunn et sech staark reduzéiert. Ech hunn d'Spill bis elo mega gär, ech hunn schonn e puer vun 3 oder 4 vun der Sauron Army hunn ech schonn gekillt. Wéi Spill? Middle Earth Shadow of Mordor. Ass fir wéivill Euro? 4 Euro an der Game of the Year Edition. 4 Euro? Jo jo, d'Steam Sales sinn och bis. 5 Juli. Jo. Ech hunn mer och Final Fantasy 7 an Final Fantasy 10 an 10 2 am Bundle kaf. Déi hat ech schonn alleguer. Ja ech hunn. Do hues de heiansdo e bessere Bundle, wann s de an der beim Square Enix Members dra bass, da kriss de ëmmer fir Ouschteren, fir Chrëschtdag eng Mail vun hinnen, dass de en Special Price kanns kréien an se froen der sou eppes wéi 30 Euro, mee da kriss de awer eng Dose Spiller dohinner geheit. Ech hu scho laang déi komplett Square Enix Sammlung vu Steam doduerch. Ech krut dee leschten Tomb Raider war mat dran zum Beispill elo fir Chrëschtdag. Dee war nach guer net laang eraus, e Joer oder sou. An ech hunn voilà 30 Euro bezuelt an dat war ee vun deene Spiller. Hitman war dran. Jo, relativ gutt ne. An do krus de och d'Final Fantasy Gains derno. Just ech hunn elo wéi dat beim Final Fantasy hunn ech schonn direkt e Bug fonnt am 7 wann een aus dem ech weess net wat dat ass Reaktor oder sou mat déi Ufankszeen wann do raus kënnt do hunn ech e Bug krass fonnt de Charakter ass einfach mega grouss ginn. Also ass dat net eng eng Plaz op der Map wou en esou gëtt? Nee dat ass einfach nee dat ass d'Ufankssequenz do ass en einfach vun engem Deel op den aneren einfach mega grouss ginn mee net also vun du gees vun engem engem Deel vun der Map an déi aner an da gëtt e mega grouss an dann Okay. kanns du dech net méi beweegen. Ech hat dat nach ni, interessant. Ech hunn, ech kann. De 7 ass e Spill wou ech wéinstens eng 20 mol oder sou duerchgespillt hunn. Ja. An ech mengen dovun och eng Dose mol op 100 Prozent. Ech weess einfach wéi duerchrennen duerch dat Spill, dat ass. Den zweete Juli geet Games Done Quick Summer Editioun un. Yeah! Ech freeë mech Jipp, drop. ech freeë mech och schonn drop. Ech, ass Den de Line-Up Rebirth. scho raus? Hm? Wat? De Line-Up ass scho raus, jo. Wow, ech muss kucken. Ech hoffen Nier ass dran. Ech wëll e Speedrun vun Nier Automata gesinn. Ech hunn, also den Rebroadcast ass grad am Moment vum leschte Joer vum Summer Games Done Quick. Ah sou, maachen se dat elo sou eng Woch Ja, virdrun? ja. Ah, déck geil. Ech mengen ech schalten an, well ech hu verschidde Saache sou net nach net Ja, ech gekuckt, hunn de obwuel se Moien um se YouTube sinn. Ech hunn de Mëtten gesinn, si hunn Ratchet and Clank duerchgespillt, den, ech weess net méi wéi wéi den Numm ass, Any Percent Run, den ale Rekord 51 Minutten, neie Rekord 46 Minutten, dee vun der PS, PS2, 2002 erauskomm. 2002, Going Commando. Mann, wierklech. Also Ratchet and Clank 3, an den USA heescht en Going Commando. Ech hu Ratchet and Clank net vill gespillt, ech hunn ech hu vläicht bei eng, ech hunn Ratchet and Clank sou eng Kéier kuerz bei engem Kolleeg gespillt, mee soss net. Dat Ech war méi sinn, op. dat si Ech super war. Hidden Gems, also net Hidden Gems, wat soen ech, si super Klassiker vun der PS2. Ja. Nee, Wat ech soen hunn. ech, Hidden Gems, bäh. Ah, Also Junge. Ratchet definitiv, ne, virun allem déi PS3 Titelen, oh mei, do ass den eent ass nämlech deen deen e bësse méi haart ass, do war Oh d'Kontroll nach Gott, net dat. Steven, hannert, kuck hanner mengem Stream hannert mengem Haus, 3 Creeperen. Ah waart. Dany. Ech hat elo ausgemeet fir. Dany, kuck mol go, kuck mol mat. Ech hat de Stream ausgemeet fir de Line-Up vun de Spiller ze kucken. Kuck mol do hanner mengem Haus. Wierklech, firwat do e Creeper? Kann jo net sinn. Firwat spawnen se net bei mir uewen an der Fal? Tjoe. Hallo, ech sinn hei, schéin juicy. Wat spills du Léiss du Tamara? Copyright Musek lafe bei dir? Wat? Oh scheiss. Nee, du soos jo dass Twitch dat net sou eescht hëlt wéi Youtube. En plus meng meng Dénge gi sou oder sou net gesaved. Jo nee, ech man de Geck gell. Muss du Ah. jo. Nee well ech hunn ech hunn e bëssi Musek ëmmer, also ech hunn déi do Musek momentan ganz gären. Ech hunn ech hunn absolut näischt dovun, weess de, wann s du dat benotz oder net, mir ass dat egal. Ah mee déi top Spiller wou ech fannen elo op der Super Nintendo déi elo kommen, Link to the Past, Super Metroid, Super Mario World, Donkey Kong Country, Super Castlevania 4, Mega Man X, Final Fantasy 6, Yoshi Island, Super Mario RPG an ech hoffen dass deen op der europäescher Versioun mat drop ass, well dat Spill ass ni bei eis erauskomm. Wat ass wat ass dat? Super Mario RPG vun der Square. Du kanns op Nintendo UK goen, du kanns kucken wéi eng Spiller an der europäescher dra sinn. Jo, ech hoffen, ech hoffe sou eppes vun. Ech mengen do stoung awer och. Well d'Saach ass déi, deen hätt dann keng Iwwersetzungen, dat wär just op Englesch. Dat ass jo egal. Net ëmmer, net fir de Marketing-Team. Ah. Mee si hunn och iergendwéi, ech, wat ech net verstinn, wisou hunn si ëmmer Ratchet and Clank op Däitsch gespillt? Am Well Speedrun. heiansdo den Text. Textzäite méi kuerz sinn op eng verschidde Sprooch. Heiansdo huelen se dofir Japanesch éischter oder Franséisch gesinn ech och gären. Dat ass einfach just, jo, weess de, wann s de déi ganz Gesamtzäit hëls vun Textboxen, wou s de ewechklicke muss, well d'Wierder an där Sprooch iergendwéi méi kuerz sinn, fir e Saz duerzestellen, hëlt et dann manner Boxen heiansdo. Dat ass blöd. Mee deen, dee Brochdeel vun enger Sekonn ass, ass derwäert ze spueren. Dofir spillen ech léiwer Spiller ouni Text. Oder sou. Yooka-Laylee krut lo, Yooka-Laylee ass lo Speedrun-fäeg, ne? Well se hu lo den Update erausbruecht, interessant, lo réischt. Dat heescht, lo wäerte mer nei Rekorder gesinn. Den Update ass haut erauskomm, dass een Text komplett skippe kann, sou wéi Cutscenes. Jo, mee et ass jo normal, dass se dat net direkt vun Ufank u wëlls erausginn. Du wëlls jo, dass d'Leit alles kucken an net. Dat denken ech mer, mee et ass selten am Fong gesinn. Ech gesinn dat relativ selten, dass e Spill dat a Form vun engem Update erausbréngt, dass een dat maache kann. Dat ass richteg. A mee elo beim, fir dat vum, fir erëm dat Thema Steam Sale zeréckzekommen, ech war mega ugepisst wou ech, ech war nach sou, jo hu mer eng 50 Euro Paysafecard kaf, ginn ech an den Steam Store wëll, wëll Suen op meng Wallet drop maachen, d'Paysafecard ass als Optioun net aviabel. Jo mee et ass anscheinend erëm aviabel. Jo et ass erëm, et ass erëm do, ech hu gekuckt, mee et war einfach sou, Ech konnt net waarden, ech hat einfach déi 3 Saachen a mengem a mengem Cart dran an dann sou ech hunn all Dag gehofft dat dass et rëm do ass an dann um drëtten Dag hunn ech einfach opginn an hunn einfach mir iwwer iwwer eng Säit G2A MMOGA Steam Cards kaf. Buuh. Jo net iwwer G2A, wann dann déi iwwer Kinguin, ass jo genau sou schlëmm, mee en ass wéinstens net. Jo G2A huet mech an der lescht oft ugepisst. Ech hunn ni bei hinne kaf, mee einfach hir Aussoen a wéi si sech do wëllen. Si sinn op verschidde Panels komm am Genre wéi wann si do anscheinend op deem Panel ware quasi nëmmen Developers am Publikum an déi hunn déi ganz Zäit se ausgebuht an esou weider well Tonne Keys déi bei hinne landen geklaute Keys sinn, mol net kaf beim Developpeuren. Dofir. Ah ech sinn och op MMOGA, dann sinn ech hunn ech mer do kaf. Se haten nämlech eng ganz Rei déi vun geklaute Visaskaarten kaf gi sinn. Oh. Ja. An si maachen näischt dogéint. Hm. Ja, ja. Kënnen jo näischt, Stellen, se kënnen näischt dogéint maachen, oder? Se wëllen näischt maachen, dat ass hire Business. Mat enger Ware, iwwer déi se keng Kontroll wierklech kënnen hunn. Jo, mee engersäits, wann si elo géinge besser Kontroll verlaange vun de Leit oder datt se weisen, wou se dat hier hunn, da géinge se ganz vill eben vun deene Verkeefer, déi mat hinne schaffen, verléieren. Bis op den Punkt, datt se sech guer net méi géingen trauen aus Angscht, datt se dann, jo, datt dat erauskënnt, datt dat geklaut ass. Se kéinten, wa se wéilten. Op deem My Nintendo Programm ginn ech net wierklech eens, wéi dat funktioniert mat deene Punkten. Mega easy a mega schäiss. Well ech hunn elo 430 Sëlwer an 170 Gold. Wat ass dat? Ech weess net, ech kréie sou Topegkeeten am Genre, du hues eng Kéier Miitomo installéiert, bravo. Nee, du kanns halt sou Rewards huelen wéi Wallpapers, Theme fir däin DS oder Reduktioune fir Spillerstaf. Wow, Reduktiounen, ja dat ass dat ass déck. Moment, wat ass do Mee am Fong ass et wéi de Stäresystem dee virdru war. Nee, de Stäresystem war vill méi cool, du krus wéinst physical Saachen. Ah, si hei guer keng dovun? Nee, dofir. Wow, jo well ech hunn, ech mengen zwee oder 3 Soundtracks esou erakrut ganz zum Schluss, wou se de Programm ofgeschalt hunn. Do hunn ech all meng Spiller ausgepaakt, iwwerall d'Coden erausgeholl. Ah ja, déi Mënz war och bestallt. Wéi hat déi gemacht? Ma ech Ech krut en Kirby Soundtrack an e Smash Bros Mä Soundtrack. wéi heescht, wéi heescht deen Speedrunner wous du gare gesi wëlls? Um, Ah, deen deen ech wëll gesinn, dat ass Nier Automata. Nier Automata. N-I-E-R. Ech kucke grad Dat duerch. ass och e Spill deen an der Steam Sale ass an dat ass ze empfeelen, well dat Spill ass saugutt. Wéi spillt sech et besser op der Playstation? Dat ass dat nämmlecht, ech muss soen. Nier Automata, jo Ja. do éischten 7 7 PM um Jul um zweete Juli. Den éischten? Jo, den éischten Dag. Et ass erwaart, dat Spill ass grouss Nier Aut gefrot. Nier De geil, Automata. de geil Opening mat Nier, oh sou gutt. Ending A, normal difficult, one-handed. Ok, ok, dat ass den, ok, Ending A, jo ass erwaart oder? An dann no Halo Combat Evolved. Dat nennen ech Teamaarbecht. Wat ass Teamaarbecht? Du hacks, ech pflanzen. Ah! Wou kënnt een opgefuer? Oh Gott, wéi creepy. Zack. So. An e Stack Eisen rëm gesammelt. Muss kurz op Twitch goen mäin Dingen änneren wat ech spillen. An nach das Minecraft gestreamt nach. So gut. So. Ah, ech kritt Steen. Ah, ech hu meng Hingerfarm sou gären. Muss du uewen. Pass op, du fäls erof. Kaméidi-Farm. Ja, mee hei kuck, kuck mol hei, de, wann s de eng Kéier an mengem Stream kucks, gesäit einfach déi ganz Zäit just Hinger coveren d'Waasser. Ja, ja. Scheiß Mécken hu mech gebass. Mee Nier kann ech wierklech empfehlen. Dat ass en zimmlech speziellt Spill. Uh, ech hunn en Dungeon fonnt. Ech kucken eng Kéier wéi vill kascht. Wou hues den Dungeon fonnt? Ënnert dengem Haus? Ass dat net schon deen fir d'honnertdausendst Mol den selwechten Dungeon? Jo, ech mengen och. Wierklech? Jo. Ech weess et net, ech weess et net. Plaz Nier Automata 41. Plaz ass net ge. Schéisst dee grad duerch d'Maueren? Natierlech mécht en dat. Cheater! Si mer bei Counter Strike erëm hei? Wow, dat hunn ech nach ni gesinn. Ech hat leschtens wou ech an engem CSGO Competitive Match war, mir haten sou eisen Teammate war eis lescht Chance, wat wat passéiert, hie gëtt gewegbannt. Gewat? Gewegbannt, komplett gebannt Nee, vun dësen CSGO. Dungeon huet ech mengen nach kee fonnt, well et ass nach alles an der Truh dran. Et ass och näischt beliicht oder de Spawner ass nach komplett an. Okay, da kuck kuck méi wäit. Méi wäit? Wat? Méi méi wäit duerch den Dungeon duerch an gëff net gekillt. Nee nee, ech mengen en Dungeon, en eenzele Raum mat engem Spawner mat Mossteng. Ah, okay, dann Jo, keng keng Minn. D'Minn déi hat mer och schonn, jo, alleguer Yeah. fonnt, jo. Black Desert Online, wat ass dat? Wanns de, wanns de, wéi, wéi, wéi déif bass de? Wéi déif ech sinn hei? Also Kann ee mer soen wat Black Desert Online ass? 30. Looss d'Patten dovunner, dat ass anscheinend mega schäiss ze spillen, mega komplizéiert. Dat sinn, dat ass sou eescht, dat ass en MMORPG ne? Jo. An dat ass do hunn Black ech, Desert? ja do hunn ech schonn Ja, dat zwee. hunn se jo stolz gewisen op der PS4 kënnt et eraus, op der E3. Do hunn ech dann, wéi dat, dann hunn ech, do hunn ech da schonn zwou Alternativen, dat ass eng Kéier Guild Wars 2 an eng Kéier WoW. Jo, elo nee, Patte wech dovun, anscheinend ass et net sou dat. Wierklech? Jo, ech hunn een, deen ech kenne vu menger Ex Aarbecht an deen huet dat gespillt an gëtt guer net eens an et ass anscheinend mega schäiss ze spillen an jo. Leit déi net eens ginn soe meeschtens et wär schäiss. Wat hunn se nach? The Witcher Wild Hunt an der Game of the Year Edition fir 24 Euro 99. Ënnert aneren jo, hues de och Recht. Déi déi net eens ginn, déi soen Nee direkt. well ech kennen dat jo, ech spillen net aktiv an fir ass et mol eng Kéier erëm e gudden MMO wou s de wierklech einfach nëmmen immens vill Questen hues an de Kampfsystem ass e bësse méi speziell anscheinend. Ass e bësse méi sou Action-RPG Style wéi lo e klasseschen MMO. Wat sinn dann är Spiller déi dir sécher kaaft? Also ech hu mol endlech New Vegas geholl, Fallout New Vegas. Ja du spills dat och am Moment hunn ech gesinn. Ja voilà, ech hunn deen nach ni gespillt gehat an ech hunn et komesch fonnt dass ech dat ni gespillt hunn. An jo, deen ass nämlech fir 10 gewiescht. Den Ënnerscheed zum den aneren ass net sou grouss, he? Et ass déi nämlech Engine, mee et ass e ganz anere Studio. Et ass jo Obsidian an net Bethesda selwer deen et gemeet huet. Ech hunn en Upsi gemaach. An wat ech sécher vun der E3 vun vun de Spiller déi vun eis goufe kafen ass ganz sécher South Park The Fractured But Whole. Dat ass sécher. Star Wars. Sech och. Star Wars, ne? Den ähm, Assassin's Creed. Ja. Ja. Ech hunn se bal alleguerten gespillt, also komm ech do net laanscht. Wat spillen si? Ech mein, ech kucke grad op der Games Done Quick Säit. Luigi's Mansion, Any Percent an No OOB, wat heescht dat? Ähm, Out of Bounds, dat heescht, dass Ah, du okay, dat ass Techniken gutt. benotzt fir duerch Ja, dat ass gutt. d'Maueren. Ja. Dann, okay, das, das gëtt ech Oh fuck, Creeper, ech kann näischt géint dee man. Uh, ech hunn iwwerlieft. Castlevania Symphony of the Night, Any Percent Nice. Glitchless. Okay, an der Rei. Déi rot kennen ech. Okami äh, HD, äh, Geil. NG an äh, Any Percent. Okami? Ja. Dat Spill gëtt et nach? Jo, nee, den HD ass jo, wat war dat, PS3 mengen ech. Mee ähm, ech mengen dat hunn se bis elo nach ni gemeet. Strider vun 2014 op any Percent. Deen ass super. Deen ass ze empfehlen am Fong, och wann der deen um Steam Sale net deier fannt, ne? The Lion King, Difficult, 17 Minutten als Zäit do. Wéi een Super Nintendo Genesis? Si hunn just The Lion King do geschriwwen. Ok. Wäert wahrscheinlech dee schreckleche Super Nintendo Spill sinn. Spyro Year of the Dragon, 100 Prozent Egg. Oh Gott. Oh Gott. Sonic CD 2011, Tails any percent. Ah, dat ass cool. Sonic Generations any percent. Mhm. Dann äh, nach weider Sonic Colors Egg Shuttle. Okay, de Sonic Block. Ja, ja das, das ass dann enker äh, Moment, das den drëtten an der vierte vum drëtten an der vierte gëtt da gemaach. Äh, Spiel Tony Hawk's Pro Skater äh, 2. All Ghosts and All Golds, also and Golds. Äh, dann Tony Hawk's Pro Skater 4, any percent. Äh, Ja, Banjo, ziemlech. Banjo Kazooie op 100 Prozent. 100 Prozent, ja. Ja. Dat muss bal sinn. Äh, Pokémon Heart Gold Soul Silver, any percent. Okay. An äh, okay, se soll net glitchless, dat heescht do wäerten Exploite sinn. Ja. Dann ähm, dono Half-Life, any percent Half-Life 2, any percent No Scripts New Engine. Äh, Dishonored 2, any percent Anim Emily or Corvo. Wéi? Emily is away? Oder was? Emily or Corvo. Äh, any percent op en Emily oder Corvo. Ah, okay, äh, Dishonored, ja, okay, okay, Ja. da komm ich mal no. Ähm, Doom vun 2016, äh, All Secrets. Nice, nice. Ah, der Äh, cool. Resident Evil, any percent. Ech wëll Yoshi's Island gesinn. Yoshi's Yoshi's Island ass ëmmer krass, déi Skills mat den Eeër. Island. Net Äh, Island. du hast nach Kirby's Dreams, äh, Dreamland 2, Best Ending. Äh, Mega Man X6, All Stages, Normal. Ah, den Skelett huet mech lo déck krass gestrifed hei. The Legend of Zelda, Twilight Princess, HD, any percent. Den maan se ëmmer. Ja. Äh, Breath of the Wild wäert sécher dobäi sinn, well do si sou krass Rekorden, ne? Oh, Ratchet, Ratchet and Clank, All Gold Bolts. Dreck, wéi schnell Oh. geet en? Okay. Dat ass krass, well do muss de wierklech zréckgoen, op verschidde Welten zréckreesen, wou s de normalerweis guer net mëss, ne? Well s de d'Boots brauchs, fir op verschidde Plaze eropzekommen oder sou. Do sinn, do sinn Leit, déi speedrunnen Tetris, de Grandmaster. Dat ass super. 8 Way Race op 100 Prozent. Dat ass genial, ne? Wann s net nach net gesinn hues, kuck der um Youtube d'Opnahm vun den anere Joren an. Dat ass 7 Juni. Dat ass krassen Niveau, well Grandmaster ass en Arcade Versioun vum Tetris an du hues d'Méiglechkeet d'Bléck nach ze dréien wann se scho leien. Dat heescht du kanns en L-Stéck iergendwou raquetschen wou normalerweis guer net era géing passen, mee du muss genau am richtegen Timing nach dréien an déi notzen dat nonstop aus an. Ok, lo komme mol e puer 3 Zelda Spiller. 3 Zelda Spiller, A Link to the Past, All Dungeons, Swordless, The The Adventure of Link, Any Percent No Scroll Lock, an dann Link's Awakening DX, Any Percent No World Warp Out of Bounds an No S.Q, kenn ech net, Race. Okay. Ech froe mech ob deen S.Q net ass, dass de dech net selwer ëmbréngs. Well Link's Awakening kanns de déck ausnotzen mat stierwen, well du kanns speichern und weitermachen an esou Saachen an da fiers de direkt do weider wous de wars, just mat full life. Ech hu lo keen, ech hu lo kee Breath of the Wild gesinn, mee Majora's Mask, All Mask gëtt gespillt nach. Ok, dat ass interessant. An dat lescht ass Bound, Any Percent Glitchless. Dat lescht Spill gëtt. Fir deen Dag? Nee, fir dat do ass, ech hu lo e bëssi duerch déi ganz Saachen wat. Ah ok ok ok. Ja, Super Mario 64 gëtt nach gespeedrunnt. Den 8. Dat dauert rëm zwou Minutten. Nee, 120 Star. Ah 120, ok, dann dauert 50 Minutten. Dat ass vill ginn eng Stonn 55. Ah, wow. Ja. Krass. Ähm, Final Fantasy 7. Any percent no slots. No slots, okay. Ja. Slots ass, dass deng Speicherplaz am Virbereet ah, okay. déi eng speziell Konditioun erfëllt huet. An domadder kanns du direkt äh, op den drëtten Disk riwwersprangen. Direkt äh, am Ufank am Fong am, si am éischten Disk. Dat ass ja. Divinity Original Sin Any Percent am Koop natierlech. Wat gëtt et nach? Ech kucke mol kuerz op ech wierklech keen Nee ech hu et ass keen Breath of the Wild dobäi. Okay. Ech ginn nach Ech ginn nach komesch. Ech ginn se grad alleguer duerch. Ech fannen dat e bëssen ze komesch iergendwéi, dass Breath of the Wild net do ass. Well dat wat ech bis elo gesinn hunn ass den ass en interessante Speedrun, wou wierklech vill Skill gefrot ass. Vläicht huet nach keen geskillt. Villäicht déi wou et kënnen, kënnen net dohinner goen. Nee well déi eenzeg Legend of Zelda déi gespillt ginn ass A Link to the Past, Adventure of Link, Link's Awakening DX, Majora's Mask An Link's an Adventure has de gesot. wat? Wat? Link's Adventure. An Twilight Princess. Okay. Wat ech gäre géing gesinn, dat wär Link to the Past randomized. Ja, wat ass Link to Dat ass, dat ass sau schwéier ze speedrunnen. Das, das, ja, Link to the Past, All Dungeons an Swordless. Well de Randomized ass eng Versioun vun A Link to the Past, wou am, wou den Inhalt vun den Truhen an dat wat s de kriss vun Items komplett duercherneen gerullt ass. Du kanns direkt am Ufank e saustaarkt Item kréien, mee villäicht eppes net fir weiderzekommen. Mir fällt grad an, dass mer guer keng Kürbissen hei hunn. Nee. Diogo ka seng Farm net anstänneg man. Hm, hei Ja. si sou vill Kürbissen. Kanns jo roueg eng eriwwerbréngen. Jo, wann ech hei fäerdeg sinn, ok. Jo, jo, kee Problem. Wat soll en. Fuck! Da ass grad e Creeper laanscht komm an deen ass explodéiert an d'ganz Hingerfarm ass raus. Tja. Meng ganz Hinger si raus. Dann muss den Hinger besser versuergen, da giff se net fortlafen, och wann e Creeper dran ass. Oh. E Creeper, lo en Zombie. Dat kënnt awer méi spéit. Ka Steven, kann een vun iech wann bei mein Haus kommen oder sou? Ähm, wat wëlls du do? Ähm, just, just Hinger irgendwie da doran da eppes ronderëm bauen. Ech halen se elo just bei mir mat menge Seeds déi ech an der Hand hunn. Ech hunn hir Attention. Ok, well ech si grad uewen op der Farm. Ah, ech gesinn se do ronderëm sprangen, jo. Oh nee, Creeper bei der Dier. Mei Gott, pfui, pfui, géi. Wanns du och nach explodéiers gell, dann muss ech muss ech ze waarden. Nee, maach deen Dreck do net ewech. Dach. Du muss de bäisetzen. Wéi bäisetzen? Op der Rich, op der selwechter Héicht wéi hei den d'Farm? Nee, wëll ech net. Mee da muss de d'Farm méi héich setzen. Nee. Dierf ech eigentlech dës Yann eng Kéier gesinn do an leschter Zäit? Ah, ech mengen deen ass an der Vakanz. Ech weess et net. En huet nämlech gëschter huet e gesot, en huet gesot d'lescht Woch mat, datt ech misst gëschter bei heen eng Kéier besiche kommen, wou e schafft. Well hie schafft op der Tankstell do zu Miersch do. An ja, ech hunn him dat versprach an ja. Also kann kann wann ee kommen. Am Moment kann ech net well ech komme mat gären erof wa mäi Rucksak eidel well ech dann nämlech muss stierwen dobäi weess de. Wann de wann de Mëss du gesäit einfach bei den Hénger déi kucken all gemësch un. Ah dat ass mir no. Awer um 7 Auer zwar mee Wat ass do geschitt? E Creeper? Ja Creeper ass explodéiert. Oh ech muss souwisou erof well ech brauch eng Pickaxe mee wäert ech lo hei dobäi stierwen? Dat ass eng ganz gutt Fro. Ech spill mer Spill ech weess net wahrscheinlech déi däitsch Minecraft Community huet och en Numm dofir. Op Franséisch nennen se dat Deacoudre. Dat do ass en MLG Jump vun déi däitsch Minecraft. Weess de sou, et ass e Spill am Fong wou s vun héich muss erofdroppen an du hues just eenzel Küben Waasser. Kuck mol dat do ass meng Klass. Wat wëlls du da hei iergendwéi zouman? Ja ech locken se elo alleguer hei eran. Ech hunn hei just Steen, da muss ech dat dono mat eppes anescht. Hallo, déi hu keng Attention méi zu mir, fuck me. Oder Eman, kanns du net ënnert déi Hinger déi elo do sinn, hei, déi elo déi Attention hunn, déi elo bei mech kommen, bau einfach ënnert si eppes. Ënnert si eppes? Ënnert deenen heiten? Nee ënnert si, hei, hei muss einfach ofbauen, einfach ofbauen. Oh Gott. An do lo dreiwen ech si mat Waasser op déi aner Säit. Eemol, eemol, lo kann ech endlech schonn ufänke mat schubsen. Äh. Nee! Oh! Fucker! D'Creeper ass erofgesprongen an huet da iergendwann gesot, Fuck off! Eric, kanns dech lues maachen, wann ech Okay, gelift. ech giess lo eens. Du ass ass ee gestuerwen. Okay, gëss lo eens. Ech hoffe mol. So, ech gi mol schnell hei. Profitéiere mol. Wat? Ja, ech brauch eng Pickaxe, dat ass just dat. Ech hat keng méi an ech hat do ewen nach kee Crafting Table. So, wann s du en Iwwerschoss u Cobblestone hues, wou s du wëlls lass ginn, ech brauch es sou vill wéi ech kann. Wie schéisst hei mat Pfeiler op mech? Ech net. Raff, kanns du eppes dogéint man? Déi Ech kann déi mol eppes géint schwätzen. dréin, man. Hei kuck weess wat ech wëll man hei kuck kuck weess wat ech wëll man hei. Den Erik ass e bëssi ze haart. Kuck lass déi ganz Zäit lass déi ganz Zäit Merci. deen dat Geräisch do mee du säis Hinger net. Merci Tamara. De Moderator huet gemoddet. Wat hat e fir Kaméidi? Keng Ahnung, ech mengen säi Papp war iergendwéi erakomm oder sou. Entweder war en um Telefon oder si hunn eppes beschwat. Ech mengen en hat vergiess dass en am. Stream ass off, dann kann ech meng Musek umaachen. gesot hues, ech hunn ech war bal esou am Ofrucke vum All-Star. An ja. Voilà. Ja. Hei, kuck, kuck, lo héiers de, lo héiers de d'Geräischer, awer d'Finger sinn net ze gesinn. Du sinn hei ënnen drënner, kuck eng Kéier. Ass net vill lass, ne? Um. Ah, okay, do gesinn ech schon. Ech wollt dech erandrécken. Okay, bei euch geht's da weider op dann. Lass dat mol fäerdeg man hei. Eng Fro, wéivill mol d'Woch spillt där? Eemol pro Woch, ëmmer Dënschdes. Alles awer Mëttwoch, oh nee Dënschden, Dënschden, alles gutt. Wéivill mol pro Woch spillen ech? Ech spillen 7 Deeg d'Woch. Jo ok ech och, mee ech menge lo Livestream. Ah ech wann d'Heescht kënnt eng Kéier. Eemol pro Woch. Jo also dat ass halt fir de Moment maache mer et esou. Et soll ëmmer op si fir d'Community. Am Moment huet et nach keng offiziell Struktur, dat heescht d'Announcements ginn den Dag selwer gemaach, wéi e Spill gespillt gëtt. Mee et ass awer ëmmer jiddweree wëllkomm ze joinen. Jo. Dat heescht dat ass e Community Server oder wéi? Nö, net wierklech. De Server ass Am Moment wierklech gëtt e scho sou benotzt, jo. Dat ass jo vun zwou Community, vun der VGLU Community a vun vum Steven hier. Also d'Host bei mir um PC. Mee jo ech maachen e meeschtens un lo mol Dënschden. Wa lo een soss wëllt spillen ass dat kee Problem. Wann ech Accès hunn zum Computer da kann ech e roueg umaan. Ah nee ech hat geduecht du du mengs vum personelle Stream, dann ech och eng Kéier maximum eng Kéier pro Woch. Soss na ech weess lo net ech ech sinn nach ganz nei an dem ganze Streaming. Oh mein Gott. Raff, kéints du mär hëllefen? Jo, ech muss hei just nach zielen an ech sinn net ganz gutt dran. Oh, dat ass d'Sian. Oh, Sian. Oh Gott, lo, nee, oh nee, do kënnt erëm. Do seet se erëm, Glenn, wisou ass net op d'Tankstell? Jo, lo jo. Wéi kanns de nëmmen? Sinn ënnert Äech och Konsolespiller oder nëmme PC? PC. Vun allem. Vun allem. Vun allem, ëmmer vun allem. Wat spills du da sou? Ech si méi Playstation Spiller. Wat genau? Spills de spills de Tekken? Nee. FIFA. Call of Duty? Nee, nee. Säit sou säit Black Ops kanns de awer apaken. Ah, ech An spillen deem ech Fall spillen nach tippen ech mat RPGen. ech spillen nach ech spillen nach ech spillen nach vill Black Ops 2 und ech Ja, also meng Voilà, absolut du hues. Lieblingsspiller sinn Last of Us an GTA. Du has et, Bro. Okay, jo, also. Dat heescht virun allem dat, wat d'Playstation ausmécht. Yes. Dat heescht God of War an esou Saachen. Ja. Action Adventures. Jo. Wéi Zelda. Hallo. Sian, moien. Salut. Moin Sian. Ech nerven um PC, du muss all Joers eng nei Grafikskaart kafen fir dass de bäihäls an dat nervt mech. Nee, du muss net Du all muss net onbedéngt, nee. Ja mee. Nee, wanns du eng Art wanns du lo wanns du lo déi aktuellst hëls lo vum Nvidia soen ech einfach lo hunn ech eng 1060 Windforce bass du fir 3 4 Joer bass du roueg an da muss de eng nei kafen. Fir wéi vill Joer? 3 4 oder 5 falls du wierklech wanns du wanns du wierklech high high performance Moment Moment dat ass ok Moment du keefs dir eng 1060 Windforce an du sees a 4 Joer wiessels de déi? Ech géif soen, well se Nee, nach. nee, nee, Nee. ganz sécher net. Wéini, wéini wiesselen ech déi dann? An 10. Ok. Oder wann se freck geet. Mengs de? Also d'Leeschtung vun de Spiller wäerte schon, also keine Ahnung, ausser du fänks Wäerte e lo Spiller net sou op einmal explodéieren. Si han ech gëschter meng Mamm gefrot an si sot nee et ass schonn si han mir mir koume gëschter vun Ettelbréck an jo meng Mamm déi sot zu ech hunn da meng Mamm gefrot jo kënne mer nach op d'Tankstell goen do hunn ech engem versprach datt ech dohinner ginn seet hie seet meng Mamm nee et ass schonn ze spéit. Bon gëtt se elo der Mamm d'Schold? Et war 9 Auer. Eiskal. Et ass jo net sou wéi wann bei eis bis 10 op ass oder sou. Nee wéini schaffs du dann da kommen ech dann. Ech hunn elo nach déi nächst 3 Deeg wou s de mech kanns owes siche besiche kommen. Owes bis 10 Auer, ok. Ja, bis 10 Auer. Wou ass d'Plaz? Zu Miersch op der Total. Ja. Ass dat beim Topaz? Ah, dat ass jo net wäit. Ja. Komm mir treffen eis einfach een Dag sou wou mer einfach sou all aus Zoufall alleguer dohinner ginn. An eng an eng gutt Saach ass niewendrun ass e Quick. Dat ass net esou gutt, nee. Dat heescht, de Sam kann ëmmer eppes iessen, dat ass. A mir verkafen och vill. Dat ass dach och e Colruyt. Dat ass gutt. Ja. Jo, op der anerer Säit ass Colruyt. Dat ass alles an der Géigend. Dat ass dat ass d'Zone industrielle vun Miersch. Dat ass och relativ grouss ginn op eemol esou. Ech hunn zu Lëntgen gewunnt an do war just den Topaz an uewe war nach een, zwee Geschäfter méi, sou, mee net ganz vill. Ma ech wunnen jo zu Biissen, dat ass. Ech huele jo am Moment déi Karo ganz ewech, gell? Jo, sinn ënnerwee. Christian, ech hu League of Legends, hunn ech der scho gesot, datt ech League of Legends rëm installéiert hunn? Jo, einfach nëmme wéint Boxbox. Ja. An Ey, dir mee. hutt iergendwou méi wäit wech iergendwou eng Caps gebaut? Jo. Wéi gesot, hien wäert elo wahrscheinlech deen neie Riven Skin wäert hien och cosplayen. Wéi ass de Schaufel? Nee. Wat? Schaufel. Dawnbringer Riven gëtt vu Boxbox gecosplayt. Wat, wat genau soll ech man? Deen heiten Eck wou den dee Bam nach drop ass mat deenen heiten Luuten alles of ofklappen an da maache mer hei am Eck maache mär Stall. Ey Sam, wéi gesäis du, wéi soll ech däi Skin? Komm op mäin hei, weess ween et ass? Jo, e Sausage Lucia. Ja, Sausage Lucia. Sausage. Dat kléngt wéi eng portugisesch Spezialitéit esou. Deen huet de Spëtznumm krut nodeems en bei J-Stars einfach als den brokenste Charakter aus dem Spill ofgestempelt gouf. Wou? Bei Ech weem? hunn iergendwéi J-Star net laang gespillt. Ech kann d'nächst Kéier am Gaming Café matbréngen, ech hunn et jo fir Playstation 3. Ech hu fir Ech hunn d'Playstation Ja, 4 ech a hunn fir d'Vita an ech weess net firwat. Ech hu fir déi ech hunn dat Spill an vun deem Spill iergendwéi no ouni Schätz ech hunn vun deem dat Spill nach ni gehéieren. So mar sou, Da an sinn deem d'Shonen Spill ass sinn jo quasi all alleguerten zesummen. Jump-Charakteren dran, also vill där wichteger. Sinn d'Shonen, ja. Ech brauch dat. Ah, du An wëlls mir näischt hunn, dovun, wat Ech leck. an, brauch ech brauch an dat nicht. mir haten als Dragon Burst Unite haten mer am Fong eng Competitive Grupp driwwer gemat. De Problem wor, dass mir, vue que dass Ach mer keng Merde. Leit derbäi krute fir iergendwéi derbäi, also hunn se iergend eng Kéier gesot, jo mer maan zou. An dräimol dierft der roden, wien déi meeschten Zäit sech mol nees domadder beschäftegt hat. Du? Ja. Du spills et dach sécher. An dräimol dierfs de roden och wéi vill Stonnen jeeweils. Ech géif soen 100. Nee, méi wéi 100. 1000. Soe mer 100 pro Charakter. Wéi vill Charaktere ginn et an dem Spill? Ech mengen sou ëm. Eng 30? Eng 30 spillbar Charaktere plus Supporter. Du hues eng 1000 Stonnen do verbruecht, dat dat gleewen ech net. Bah ech hunn d'Geschicht gespillt an dann hat ech de Kéis. Wierklech. Nee ech ginn ech spillen e bëssi Final Fantasy. Mee et huet een awer gemierkt an der Geschicht, dass de Mä ech Fokus muss awer wierklech och op déi feststellen, bis dann. Haaptberühmt aktuell war, ne? Timing, däin Ja. Timing. Du gees Méi op eraus. One Piece an esou Saachen, ne? Mee bon, ech hu mech halt doranner ëmmer esou laang beschäftegt gehat, ech hunn wierklech bei bal all Charakter deen et an deem Spill guff, hunn ech mech beschäftegt all méiglech Kombo rauszefannen déi et am Spill guff. An dat nach ouni Supporteren, well mer u sech One v One gemat hunn an net mat Supporteren am Ufank. Hues du deen One Piece Burning ech weess net wat gespillt? Du mengs Dee Burning Faggot leschten. wat komplett unbalanced ass? Ech fannen et net sou gutt, he. Ech weess et net, mee dee leschten, bei mir ass am Fong, ech spillen dat jo net kompetitiv, dat heescht soulaang ech Spaass dobäi kann hunn, ass mir dat wichtegst. Dofir ass de Balancing do net esou wichteg. Jo, mee et ass Mee ech hu sou einfach. Saache gesi wéi dass de Sanji net ka géint Frae kämpfen. Et ass einfach, de Sanji ass de stäerkste Charakter géint sämtlech Männercharakteren, awer wierklech géint sämtlech. Awer net Mee géint et Fraen. zitt näischt of géint Fraen. So mer esou, wann s du sees, dass en normalen Ugrëff vum Sanji 25 mécht, mécht e bei der Fra eent. Well d'Animatioun ass och eng ganz aner, en huet dann esou Häerzer an alles. Jo, well en dann déi typesch Dénger huet, Jo, déi well e Sanji ass. Anime huet. Jo. Dat ass zwar mega gäil. Ech fann dat sou cool, wou ech dat gesinn hat, ech war sou, oh, dat Spill ass sou interessant, well ech sprangen normalerweis net op Fighting Games direkt. Mee jo, ech weess et net. Wann ech et eng Kéier bëlleg fannen, héchstwahrscheinlech kafen ech mer et. Ha, bëlleg. Well et ass och, den Afro-Waffi ass och, hien ass de stäerkste Charakter géint sämtlech Charakteren, déi keng Teufelskräft hunn. Den Afro-Waffi, wéini kënnt deen da vir? Dat ass wann hien déi Games do mécht. D'Foxy-Spiller. Jo. Oh. Krass. Do sinn se awer weit gaangen fir Charaktere sichen ze goen. Wéi vill sinn der dran? Keng Ahnung, ech mengen ech hunn bei 80 Opgaben erzielt. Okay. Net schlecht. Also ech mengen et sinn 3 oder 4 Reien, also no der éischter Scroll-Linn koumen nach zwou Reien derbäi. An dann kënnt nach bei bei der véierter ass nach e bëssen. An ech hunn d'Spill selwer net, mee ech hunn dat alleng nëmmen well ech ech hunn et halt wou ech op ech hat der jo dovunner gezielt gehat Rabenmilch wou mer jo wou mer vun der Animagic do wor halt och sou en Tournoi gewiescht an ech sinn do fënnefte ginn an ech hat d'Spill net. Okay. Einfach nëmmen well et éischtens mol nëmme mat deenen éischte Charakteren déi se an deenen zweek Konsolen déi se haten fräigeschalt haten an du hues domadder missten dann eens ginn. Ah ok, war dat sou eng Demo am Fong? War mengen Nee, et wor keng Demo, mee se hunn en Tournoi offiziell organisiert, mee se woren ze blöd iergendwou vun engem aneren eng Copie-Datei sichen ze ginn fir dann déi ze benotzen. Ok, Bei Smash, bei Smash dem éischten Tournoi, also wierklech Smash 4, wou et wierklech net schwéier ass all d'Charaktere fräizeschalten, do hunn se missen do sur place fräischalten innerhalb vu 4 Stonnen, well mer soss e Problem haten, well mer net all Charakteren haten. An do woren Okay, och nach ja. DLCen net derbäi fir Ja. zwee Joer. Dat ass ganz oft, wann s de esou en Event hues, deen en Turnéier iergendwéi do mat organiséiert, well heiansdo déi Leit, déi hannert deenen Spill, also hannert der Organisatioun hunn, guer keng Anung hunn dovun. Jo, an dann och nach, wa se vu kompetitive Leit gesot kréien, jo, déi Terrainen an déi Terrainen musst der huelen, an da sou, nee, mir spillen op deen an deen Terrain. An dann denke mir sou eis sou, sou, ähm, a wat ass mat de Stage Hazards? Mir ass scheißegal, dir spillt op deem Terrain. An dann huet een op engem Terrain, wou d'Schëff explodéiert no enger Zäit an doduerch een da verléiert, well een de Géigner net méi gegrabbed kritt oder an engem Grab dran ass an doduerch dann d'Explosioun een selwer killt an alles. Jo, Dann mee denks do de sou, do hues de Hei. sou Leit wéi de Metzplay, déi soen der, dat gehéiert zum Spill an do ginn ech deene Recht. Jo, mee wann si soen, mir wëllen e kompetitive Match man, Jo, an ech si verstinn, soen, jo. an si soen och nach sou, jo, Dir maacht mat sou ville Stocks, Dir maacht mat deene Saachen, Ech déi stierf erlaabt elo, sinn. okay? Ech gesinn dohannen méi domm aus der Belsch. Ech ass sou einfach plötzlech gekuckt an dohannen an der Belsch geblëtzt. Jo, okay, ech lauschteren no. Ech wollt just eng Kéier kuerz stierwen. Jo. An sou halt alleguerten, ah, dat ass fair, dat ass fair, dat ass fair. Da soen alleguerten déi, déi am kompetitive Beräich sinn, wat ongefähr 50 Prozent woren, soen, mir wëlle kompetitiven Tournoi maachen, wou et den Haaptpräis en Nintendo New 3DS XL inklusiv 3 Spiller, an dir sot dann, mir maachen d'Stage-Wahl op Zoufall an net Omega-Zoufall. Dat bedeit jo am Fong, dass Jo, jo, alles Omega ass, da huelen ouni se iergendeng d'Plattformen an extra. alles wat beweegt wech. Jo, dass just einfach eng Plattform ass a soss Jo, näischt. genau. An do sinn nach verschidden Omega Also Formen. wéi wéi Final Destination einfach. Jo, quasi. Se sinn bal all d'selwecht, also. Jo, et si minimal Ännerungen, awer dat Minimal meescht ass Ännerungen sou a eent zu verschidden, eent. also verschidde Stages sinn halt gebanned wéinst oniwwersiichtlechen Hannergrond. Ja. Dat fannen ech interessant. Et gëtt jo, voilà, et gëtt jo eng Organisatioun, déi fix Reegele gesat hunn ebe fir esou Saachen. An firwat ginn déi dann net geholl, déi Reegelen? Dat fannen ech blöd. Ginn halt méi wéi där Reegele. Grad, also de Problem bei Smash ass halt, dass et wierklech net ausgeluecht ass fir esou. Ass et net ausge-, okay. Nee, absolut net. Well ech hu mer geduecht, grad dass se déi Omega-Funktioun gesat hunn, ass jo Jo, grad well fir déi d'Leit Leit. drop gefrot hunn, fir deenen, fir deenen Leit e bëssen ze caten. Mee wann s du dem Sakurai, also dem Spillentwéckler, nolauschters, dee giff deenen am léifsten alleguer ze soen, hei féck dech an de Knéi. Absolut, jo, de Sakurai, jo, dofir Kirby an alles, ne, hien ass souwisou just fir de Fun do, hie fënnt dat sou geschued, dass dat Spill sou, jo, sou studéiert gëtt vu verschidde Leit an dass d'Leit eben, well fir hien ass Melee zum Beispill guer net sou en top Spill, ne, fir him ass, sinn all déi déi nokomme besser, weess, wann s de dann déi Hardcore Community do fréis, déi soen, oh Smash, Melee ass dee schnellsten, also dee beschten. Ja, ja, nee, dat hunn ech scho méi oft héiere vun him. A wahrscheinlech wëll en och kee Smash maachen, mee d'Leit wëlle méi Smash an e gëtt gefrot an. Ja, dat. Miro, nimm, nimm. Nimm, nimm. Mee éierlech gesot, wären d'Leit zefridden, wann e Fighting-Spill géing einfach soen, dat ass eis lescht Versioun a mir bréngen einfach just méi Inhalt dran? Wären d'Leit ok domadden? Jo, op alle Fall. Deelweis jo, deelweis nee, well déi eenzeg Updates déi se momentan souwisou bréngen si minimal Dénger fir ze probéieren ze balancen, awer dat meescht sou, jo dat dote misst nach alles gebalanced ginn, nö mir ginn dofir awer engem aneren eng fifty fifty Wahrscheinlechkeet fir dass en dat hikritt. Wou ass deen dann hierkomm? Well et gouf jo eng Plattform déi ugefaangen hat, de Mupen, ne? Mee dat ass jo komplett ausgeaart. Kenns de? Mhm. Mupen oder Muggen? Muggen. Muggen, ja. Dat, dat war am Ufank déi cool an sau gutt gemaach, ne? An iergendwann eng Kéier sinn do komesch Charakteren agebaut ginn, wéi den Ronald McDonald, déi ultra OP sinn an ass, ja. De Ronald McDonald, oh mei. Dat ass e Beispill vun all där Ech Topegkeet, déi s de do soen, fënns. ech, do kann ech der nach e bessere soen, de Comic Sans. Ech hu ganz laang an ech spillen nach regelméisseg Salty Bat. Ne also. Jo, well Comic Sans, dat ass och ee vun deene brokenste Charakteren aus dem Spill. Ja, ja. Well d'Saach ass nämlech, en huet eng 87,95 Dodge Chance, ouni dass du mol den Dodge Knäppche muss drécken. Et ass och e Charakter, wann deen an de Kampf erakënnt, dann gëtt einfach eng Ronn Schnick Schnack Schnuck gespillt an deen dee gewënnt, gewënnt. Deen aneren ass instant dout. Ech weess net méi wat dat war, et war sou e komesche klenge Stréchmännchen einfach. Einfach onnéideg, mee. Jo, well ech hunn Mee et ass nämlech. perfekt fir Salty Bats op jidde Fall, ne, well du weess einfach net an. Well ech hunn nämlech bei Salty Bat eng Kéier gekuckt gehat, esou wou de Sans, de Comic Sans do um Spill wor, du hues just bei him nonstop dodge, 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 während deen aneren esou mega déi fett Combo eigentlech rausgedréckt hat, dodge, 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 op eemol esou een Treffer an dann esou, jo, du eigentlech misst de voll an der Combo sinn, nee, an dono weider gedodged. An déi aner hunn sech einfach nëmme schlapp gelaacht, wou deen éischte Kéier deen an de Match koum. Déi hunn sech sou schlapp gelaacht an deem Match. Mee et sinn jo och, an du erkenns jo heiansdo schonn u wéi engem Tier se sinn, Jo, dass se mee dann d'Saach, vue que iergendwéi dass OP deen sinn. en Neizugänger wor, wor hien nach unranked, dat heescht hie gouf an den Ah, C-Rang gesat. oh, oh, sauer. Ech kucke mol wat grad do sou leeft. Bei wat kucks de? Salty Bat. Et ass einfach nëmmen zum Schlapplaachen wanns du Comic Sans an engem Match gesäis, well dee kann net verléieren. Souguer wann e gekombot gëtt, hie kombot sech, hien portéiert sech einfach eraus an ass dann nees an sengem Dodge Modus. Also en huet souguer eng Kéier aus Spaass hunn se et eng Kéier gemaach dass en op Stuf 1 gesat gouf an en huet trotzdem iwwerlieft an de Match gewonn, einfach nëmmen well en ëmmer nach méi Liewen hat wéi de Géigner. Ass grad en Turnéier umgaangen. Et ass einfach zum freckt laachen wanns du hie gesäis. Ok, do ass de Rio vun Jojo's Bizarre géint D4 Roll. Keng Ahnung wat dat ass. Salty Bed ass dat wat ech gäre maachen wann ech owes spéit einfach ze vreckt sinn an um Punkt anzepennen. Aplaz eppes roueges ze kucken, nee. Salty Bed fir nach eng Kéier sech opzereegen. Oh ech sinn do am Fong een deen net riskéiert weess de. Ech ginn ni all in oder sou eppes. Villäicht nëmmen an Turnéieren an den éischte Ronnen, do ginn ech all in. Mee. A wann s de weess ween do warscheinlech wäert gewannen. Ma wann ech weess wann ech verléieren, kréien ech jo rëm dat Startgeld dohinner geschenkt. Dat heescht entweder gewann ech duebel sou vill oder méi, deemno wéi. Oder ech hunn dat nämmlecht wéi wann ech verluer hätt. Also ass et egal. Jo. Ah, mee do si jo Leit, déi bezuelen, fir déi Illuminati-Informatiounen ze kréien do. Da gesäis de d'Stats vun all eenzele Charakter virum Match. Wéi oft e gewonnen huet an esou, an dat, dat verréit der alles. Mee bon, ass blöd, dann, dann ass et net méi Salty Bad. Bon, da gi mer mol Cobblestone en masse sammelen. Ma waart, ech kommen zréck, ech bréngen der was. Ma ech sammele souwisou vill, well wann ech fäerdeg si mat menger Farm, da fänken ech u mat der Bréck fir d'Kontinenten ze verbannen. Jo, ech wäert mech iergendwann eng Kéier ze beschäftegen eng Zombie Pigman Farm ze maachen. Da brauch ee wierklech guer net méi opzepassen op d'Levelen. A fir XP? XP a Gold. Well Zombie Pigmen sinn vun den normale Géigner eng vun deenen déi déi meeschten Erfahrung ginn. Ech hunn ni Zombie Pigmen wierklech genervt well ech gären den Nether benotzen. Jo mee du mëss dat ausser op enger bestëmmter Plaz wou wierklech se just spawne kënnen an de Rescht mëss de alles mat Half Slabs zou an där Géigend. Raff, Yes. Wéi maachen Mee weess dat ech mécht dono déi aner mat aggro. wéi maachen ech en Tor aus Steng? Dofir riskéieren ech net. Einfach awer net iwwerall. En Tor. Einfach eng Dier. Ah, eng. 6, 6 Holzbléck. Jo, mee ech brauch aus Steen. Dat gëtt et net. Gëtt kee Steen, keng Steendier, et gëtt just eng Stoldier. Ah, ma. Ok, da muss ech awer. Ok, da ça va. Da weess ech. Merci. Sorry dude. Dat wéilt ech gären am Minecraft gesinn, einfach mol sou basic Rezepter dobäi, sou ganz nei Saachen, sou Klengegkeeten. Zum Beispill en Tor aus Steen. Jo ech weess net, et kéint een jo och sou, ech weess net, ech wéilt gäre sou eppes wéi eng Katapult gesi kommen. Weess de, eppes wat s de zesummesetz, e bësse sou wéi e Schnéimännchen oder wéi en, wéi e Wither, wat s de einfach, du setz d'Bléck zesummen an dann verwandelt dee sech an eng Katapult. Du muss eng Kéier eng TNT-Katapult bauen. Wee wor scho méi de Command fir zréck an d'Heem ze kommen? Slash kill. Am Fong ech TPen dech dann einfach wou ech sinn. Ech sinn ënnert dem Doheem an de Minnen. Well ech sinn nämlech iergendwou, ech hu mech mëttlerweil e bësse verlaf. Well wanns wëlls man ech dat. Ok, nee waart, wéi ass et als éischt? TP déi Persoun déi s du TP wëlls op déi Persoun déi s du hu wëlls. Ok, dat hu mech jo schon zweemol giert. Ja ne? Ok, dat huet geklappt. Voilà, an déi Richtung hei ass den Ausgang. Ah ok. Wäers de wéi direkt fannen ne? Ah du hues du bass an dat Lach gaang wat ech ugefaangen hunn. Moien Lucien. Ja ja, buddelen hei an alle Richtungen, mee ech sammle lo einfach Steen. Äh brauch Steen? Ech hunn hei e bëssen. Ech sinn um Ja, do, ech war lo just. Wechsel ze lass ginn fir Platz ze man. Ech sinn um do, ech wollt lo just eppes man nach. Bedankt. Spillt dir vun iech World of Warcraft? Nope. Nee, de Nee. Max Play ass dofir net do. Ech scho lescht Kéier gefrot. De Max Play huet dach opgehaangen. Hien huet mat sengem mat sengem Let's Play huet en opgehal. Okay. Nee, war schon mal grad. Ech hu mäi Level 8, Level 100 Boost benotzt fir dass ech mer en Demon Hunter kann maachen. Du gëss ze vill Geld fir déi Saachen aus. Nee ech hunn wierklech, ech hat nach mäin fräie Mount vum der Gameland, hat ech jo nach en, hat ech e Free Month jo vun der vum Code. Jo ech hat e mer ginn. Ja merci Naika. Ech wier an der Ass keng Kamera. Gameland Tombola war. Ja Monsieur Free Switch. Den ass bei den ass am ass bei eis jo am WLG Team huet bei eis ëmmer hien huet sech selwer Monsieur Free Free Switch genannt. Jee. Ech hunn hei schonn a sou vill Richtunge gebuddelt. Wahrscheinlech nach ëmmer déi richteg. Ech hunn och nach iergendwou dohannen, do gesäis de nach e Lach, do gesäis de och nach wéi wäit ech mech, oh dämlecht Skelett. Jo, hei ass schonn, säit dem Ufank gëtt hei an all Richtung gebuddelt. Jo. Wuertwiertlech. Ech hunn hei nämlech. Well iwwerall wous de higees fënns de Fakelen am Fong, ne? Mëttlerweil, jo. Mee ech gi lo net wäit, ech brauch just Steen, also man ech lo eng schéi Plaz wou duerno vill Monstere wäerte spawnen. Ah jo, ech hätt sollte Fakele mat hunn. Wat leeft? Maach der dach einfach e Cobblestone Generator. Nee? Nee, ech hu lo am Moment eppes anescht fir, dofir hänk Saach net eran. Well ech fannen et geet méi schnell wéi wanns de waarts bis dass dat sech rëm bënnt an sou. Wat ech eng Kéier gemaach hunn an Minecraft, ech hunn e bëssi mat Pistons ronderëm gespillt, do hunn ech dann een Cobblestone Generator gemaach, also verschidden vill Cobblestone Generator, vill Cobblestone Generator an dann hunn ech doriwwer mat Pistons hunn konnt ech dann en Haus bauen. Du hues einfach, et war zwar kee schéint Haus, mee du hues einfach dass d'Pistons déi de Cobblestone no vir gepusht hunn an dann du has da rëm Pistons plazéiert, déi dann de Cobblestone no uewen gedréckt hunn an dann déi déi wann op enger bestëmmten Héicht war, hunn ech dann och eng Kéier plazéiert. Keng Ahnung, dat ass witzeg fir dat esou eng Kéier ze gesinn, mee et ass wierklech. Jo, et ass wierklech. Wat wat vill méi, also ech wëll net soe vill méi cool, mee wat wat wierklech praktesch ass wann s de Cobblestone Generator esou benotz, ass wann s de eng Bréck wëlls maachen. Mhm, dat dat ass och zwar. Natierlech, déi ass maximal 12 laang, mee also wann déi Limit nach ëmmer existéiert natierlech, ne. Nee, du kanns jo d'Bréck kanns jo no vir pushen esou vill wéi s de wëlls, et ass jo ëmmer een deen replaced gëtt. Nee, du kanns no 12 Bléck dréckt en net méi. Ah. Jo, well Redstone halt och eng bestëmmte Längt huet. Nee, Redstone huet, Redstone huet 15 Aktivéierungsbléck. Jo, et huet Kanns, kanns, da sehe ich doch, da sehe ich doch vum, vum Pisten, Piste ka jo, ich mein, du soss Pisten. Soss kéints de eng onendlech laang Bréck, zum Beispill wann, wann den, wa mir elo wéilten déi zwee Kontinente verbannen a mir kéinten onendlech laang eng, eng Pisten, Cobblestone Generator Bréck maachen, wär dat déck easy. Do wär déck easy do. Ech fannen et geet vill méi schnell einfach mat sneaken a fäerdeg a leeën. Jo natierlech geet et vill méi schnell. Mee et ass einfach net jo wann ee faul ass wann ee faul ass. Dat ass esou wéi weess de dat ass fir mech e bësse sou wéi wann weess de déi déi Apparaturen dann wou eng Kugel duerch eng ganz Maschinn leeft an esou just fir duerno Kaffi ze man weess de dat dat fir mech ass et domadde vergläichbar. Dat ass witzeg. Jo, et ass witzeg nozekucken, mee et ass, ech soe mer zum Schluss sou, ok, flott. Also das Du hues eng Maschinn gebaut fir eng déck einfach Aufgab ze man. Du kanns, du kanns effektiv, du kanns en en mega einfachen Generator mat zwéi Outputs bauen. Deen, deen ass zwar dann genau sou schnell wéi wann s du giffs normal minnen, well du minns normal. Firwat ass e Creeper elo hei? Dat kann jo net si, De gell? Moment wou de Floss rëm zesumme kënnt ass net instant, wéi deen nächste Wat Block der deen nach elo awer direkt hannendru wär, do Wat der wär. och nach kënnt man, Ja. eng Kéier ausprobéieren, Moment, ech loossen net vill Dir schwätzen. Bon, fir mech wann s de. Keng Ahnung, wann s du zwou Plazen hues, wou Lava an Waasser anenee lafen, kanns du Ah, sou, okay. Genau sou schnell dee Moment, wéi wann s du déi Wat wat och nach gutt Ja. ass, wat och nach gutt ass, déi kënnen och en Obsidian Generator man, du brauchs just genuch Redstone. Ah, hunn se dat net gefléckt? Ech denken net. Ech ech géing kuerz an de Creative kucken, ob se dat gefléckt hunn. Creative. Gutt, merci Raff. De nada, I am your man. Sou, da probéieren ech mol. Sou, Reds, Redstone brauch ech. Was? Ähm, Diogo. Ja. Ech mengen, esou lues geet et duer mat de Beem. Se wuessen ausser Kontroll. Virun, virun allem déi domm Oak-Dénger, gell? Well hei, si hunn eng Chance, esou einfach nëmme sou bombastesch Aarschbeem ze ginn. Ja. Déi s de duerno nëmmen nach mat ganz, ganz vill Problemer ofhake kanns. Ja, do muss ech och soen, ech hunn der och eng ganz Rei ofgeholzt, wou s du hei geplanzt has, ne? Ech hu Well déi haten alles zougedicht, dat war, also nee, den Diogo hat se geplanzt. Nee, den Diogo huet och keng. Ech man dat gären, ech sinn Botaniker bei bei eis hei, ass kee Problem. Wëlls dat net mat der mat der Welt man, dass einfach mol Beem an de Stied wuessen hei ne? Äh, Aussen wéi Asphalt eraus, bam. Kuerz Fro, wéi wéi ass dat nach eng Kéier? Do muss een jo den dat fléissend Lava muss op de Redstone Du äh, brauchs Source Block. Nee, et brauch nee et brauch een fléissend Lava, fléissend Waasser an da Redstone oder sou. Äh, also am beschte méchs de du méchs e Schacht an du setz de also Waasser muss quasi ënnert niewent dem dem Redstone sinn. Ja. An du schëtts d'Lava iwwert de Redstone, mengen ech. Ech sinn mer guer net sécher, well ech hu fonnt dass Obsidian net esou selte wier wéi Redstone. Dofir hunn ech et net gemaach. Ech hunn et zwee, dräi mol ausprobéiert, mä jo, keng Ahnung. An et geet net méi. Un Obsidian ze kommen ass mega easy. Mhm. Jo. Huelen se Bucket of Lava an schëtzen einfach do an d'Waasser eran. Jo, hei hu mer e Beispill hei ënnen. Do läit genuch. Woubäi, nee, dat gëtt, dat gëtt Steen, dat gëtt net. Dat ass ëmgedréint, do muss en Lavaséi fannen. Hei ass e Lavaséi, deen schonn zu Obsidian gemeet ginn ass. Jo, do hat ech mech e bësse beschäftegt, well ech soss net mäi Gank hei konnt maachen. So, Jugend. Ja, Moment. Nee, okay, ech hunn näischt gesot. Dat ass okay. Ah, okay. Hm? Du hast grad gelieft? Äh, keng Ahnung. Du hues grad gelieft. So, Gelieft. Mengen ech elo och raus. Ja, Sian. Bin ech beim Meckerlol. Vläicht wanns du mol als Bronze bass. Bedum. Tsch. Nee, Spaß. Ech hunn nach e mengen zweet Account, deen ass iergendwou ënnert Sëlwer. Merci. Kanns mech boosten, ech ginn e bëssi. So. Also soe mer esou, ech sinn an all Spill bis elo Bronze. An O an Overwatch Bronze. Brain dead bass, du kënns du aus deene Bronze-Dinger eraus. Also ech war ech war Bronze 5 eng laang Zäit, mee dann hunn ech eng Kéier Annie fir 5 Deeg fir 5 Games gespillt a war aus Bronze raus. Oh soss ginn sou, et gi bestëmmt Chinesen déi déi maachen dat a verkafe sou Accounts. Ma net nëmme Chinesen, dat maachen déi meescht professionell Spiller déi net berühmt sinn, maachen dat fir un all Cash ze kommen. Jo. Well Ech hat eng ech Kéier sou eng hunn. fucking Doku gesinn wou se do zu 12 Stéck an engem klenge Raum souzen a Meth gezunn hunn. Ja, well ech hunn What the nämlech fuck? aus Ja, ja, ja. Langweil, ech hat eng Kéier aus Langweil, well e Kolleg sou gesot huet, sou, e géif nimools aus der Elo-Hell rauskommen, hunn ech gesot, Ähm. gëff mir den Account erst mol fir eng Woch. En ass lo Bronze 2 an ech hunn net oft gespillt. Déi Geschicht war scho lescht Woch erzielt Ech ginn. muss mech awer och elo maachen, et ass scho relativ spéit. Wat? Ech hat den Account virdrun nach net. Bis dann Leute. Jo, bis Allez, bis ciao. dann, tschau. Apropos, ech misst eigentlech nach eng Kéier e Match haut maachen. Si jo grad richt vun der Aarbecht komm. Soll mer haut, soll mer dann zesummen eng eng Ronn spillen? Ech hunn nach meng Quest lafen. Wéi eng Quest? Déi maan ech guer net. Nee, ech man déi Quest, well da kréien ech villäicht e Legacy Skin nach. Jo, mäi Brudder krut als Legacy Skin Guerilla Tristana. Fuck, ech hunn dee schonn. Jo, hien hat en och schonn. Dat ass sou, dat ass sou Déi blöd, wann s de, Diskussioun ass sou witzeg. dat ass sou blöd, wann s de sou e Skin kriss, dee s schonn hues. Ech hat leschten, ech hat leschtens eng Kéier erëmgeféint an null, well ech eng Kéier aus engem Reroll, dat du kanns, am Reroll has du eng wierklech mega kleng Chance, dass de e Skin erauskriss, deen s du schonn hues. Also, wat kritt de Glenn? Ryze Whitebeard. Ech hunn en. Ja, mee ech hunn nach en Battlecast Alpha Scanner Skin, deen wéi heescht et? Skinshot. Nach net genotzt. Bon, ech gi mol op den Account drop. Ech muss wéi gesot nach e Match haut maachen. Jo, ech spillen da mat der oder sou. Oder machs du e Match am Ranked? Et ass Ranked, natierlech. Oh, okay. Mat dem klengen Account, also mat dem Account deen ech nach muss ropspillen. Ah, da komme mir zesumme spillen, ne? Wourunner schaffs du, Diogo? Ma ech schaffen dorunner, datt ech hei an der Stad, wou mär sinn, e klenge Bauerenhaff kréien. Misst normalerweis eppes krut hunn. Okay. Ech misst lo gläich fäerdeg sinn mat deem wou ech schaffen. Dann fänken ech un eng Bréck ze bauen fir déi zwou Plazen ze verbannen. Okay. Wéi Ja gesot. Mann. Hm? Wat ass? Hello. Oh, gi mar erof an de League of Legends Dings. Jo. Majo, ciao. Tschüss. Ah, déi sinn eriwwer. Ja, ja, dofir. Oh, ech hunn elo bal 16 Eeër verschoss. Ech mengs de, ech hätt ee, ee Küke kritt? Putain. Wierklech net. Bon, ech hunn all Pickaxe benotzt, dat geet duer. Ech hat elo 5 Steen Pickaxe gebaut fir Steen ze sammelen, do verschwenden ech keen Eisen oder sou. Alles benotzt. Mäi Rucksack ass mol net voll. Tiptop. Freck, lues a lues muss ech kucken wat ech hei, wéi ech dat maachen, wéi ech dat handhaben wëll. Yes, ech hunn hei eng Truh fonnt déi e bësse verluer war. Do ass eng eise Pickaxe dran aus Steen. Bingo! Ech hunn, wat muss ech elo man, ech wëll, wat wëll ech, also ech hunn eng Plaz wou d'Déiere kommen, ech hunn eng Plaz wou d'Iesse kënnt a spriisst, mir feelten nëmmen d'Kürbisser. Sou. Wann s de solls jeemools eriwwer kommen, bréng mer Kürbisser mat. Jo, also normalerweis mat den heite Steng misst ech fäerdeg sinn mam mat der Monsterfarm. Jut, jut. An dann fänken ech un einfach d'Bréck ze bauen fir eriwwer. Gutt. Da kënne mer esou e Minecart maachen deen och eng Truh dran huet, mat där kann een vill Saachen beieneen eriwwer bréngen. Wéi gesot, ech sinn um gaangen hei ze kucken. Ah, Fakele kéint ech mer och nach do maachen. E puer. 4 Stéck. Wow. Ass den krass. Video ass nach ëmmer net fäerdeg. Gott. Dat leeft lo schon 4 Stonnen. Freck. Mhm. Fir 25 Minutte Video. Freck. Mhm. An e benotzt meng Grafikskaart ne fir méi schnell ze schreiwen. Mhm. Du has gesot, du has jo gesot, datt ka sinn, datt et e bëssi laggt, bla bla. Jo, mee am Fong benotzen, jo nee dat hat ech gehofft fir de Server, datt deen net, well ech hunn d'Prioritéit op mäi Programm gesat. Dat heescht dee benotzt grad schonn voll Kraaft wou e ka benotzen, mee dat brauch éiweg, also esou Filmproduktioun hunn jo extra Computeren ne déi dat vill méi schnell kënne man. Natierlech, si sinn extra dofir gerüst ne. Jo jo, mee dat sinn deier Maschinne wéi d'Sau. Hei bei mir dee ganze Post Processing brauch éiweg. An soss huet et net esou laang gebraucht. Dat ass just well ech e puer Ännerunge gemeet hunn a menge Videoen. Wéi wann ech eng Cam lo hunn, hunn ech ëmmer de Greenscreen. Jo. An alleng fir d'Faarf, weess de, am Hannergrond wech ze huelen, dat ass dat wat éiweg laang brauch. Wann ech dann nach eng extra Musekspuer maachen oder e puer Soundeffekter, da komme schonn zwou Audiospueren. An extra Hannergrond oder sou? Hannergrond ass mäin Haaptvideo. Okay. Also d'Spill meeschtens. Mee jo. Et ass virun allem deem dee Chroma Key, deen dee frësst sou vill. So, Sticks. Super, lo hänken ech fest hei. Oh nee. Switchen enker schnell de Game Mode fir erauszefléien. Voilà, bedankt. Stein hab ich. Zwee. Zwee. Jut. Gutt. An hues d'enker e bësse fir dech och enker gespillt sou? Wéi ee Spill? Minecraft. Fir mech selwer nach net. Ech hunn elo bis elo ëmmer mat Äech gespillt. Dat war dat eenzeg. Wéi gesot, ech hat ganz am Ufank Minecraft eng Kéier gespillt. Ech hunn et och interessant fonnt, mee eben déi Saach, datt s de bezuele muss, dat war net sou cool. An ech hat eng Testversioun oder sou eppes probéiert gehat. An dann, Ah. jo. Oh. Ja, okay. Nee, Ja. well, ja, et hänkt dervun of, wéini s de Minecraft entdeckt hues. Mee wann s de ganz am Ufank wars, da gouf et kee Spill wéi dat doen. Ja, do war et nach An ganz am dofir, Ufank. dofir bezuelen war fir mech komplett normal, weess de, wéi all Spill, deen ech bezuelen. Just war extrem bëlleg. Well ech hunn schlussendlech esou vill Stonne erageheit wéi a kengem anere Spill. Mhm. Wann ech kucke schlussendlech dat wat ech dann esou bezuelt hunn elo fir d'Spill ass, ass e Witz. Wat hat ech da elo ausginn? 27 Euro oder esou wou ech kaf hunn. Ok, jo ech mengen dat ass elo ongeféier dee Präis wou ronderëm geet, fir ongeféier ronn 30. Mhm. Jo, bon ech hat d'Zäit wou ech e bezuelt hunn war 10 Euro. Mee do war d'Spill nach laang net fäerdeg, et war sou Alpha. Mhm. Ja, hei sinn 3 Booter bei eis. Wat hunn ech fonnt elo? Tintenbeutel. Ech hunn Tënt fonnt. Vun engem Oktopus? Yes, ech hunn en Oktopus ëmbruecht. Domadder kanns de verschidde Saache fierwen. Esou wéi Woll kanns de schwaarz man. Du kanns et och mat Bounmiel mëschen fir gro Faarf ze kréien. An dann nach eng Kéier Bounmiel fir hellgro. Do ginn et verschidden Shades. Soss kanns de och benotze fir all déi aner Saachen ze fierwen, wéi d'Better. Kanns de schwaarz Better maachen. Muss lues a lues drunner denken, dass ech och mol eppes iesse soll. Ah, bass direkt. Jo, ech hunn dës Kéier dee Feeler net gemeet, dofir sinn ech och méi spéit komm. Well déi lescht Kéier war ech esou an ech war duerno war et ultra spéit, ech war vreckt an schlussendlech hat ech guer näischt giess. Nee, am Spill iessen. Ah, okay. Dat anert maach ech ëmmer virum Streaming. Dat ass bei mär Standard. Da muss een ëmmer oppassen, wat ee mengt, ob Streaming oder Real Life. Ja, ja. Dat Spill hei och iesse freet, jo. Ja. Weess een ni, wat deen anere mengt. Nee, mee ech froe mech, ech freeë mech op Tropico zum Beispill, fält mir grad an. Den neien? Den neien, de 6. Ech hunn alleguerten déi aner do gespillt gehat an. Mee ech éierlech gesot eng Chance ginn. Ech mengen ech hunn den 3 oder de 4 a menger Librairie. Ech krut en eng Kéier. Ech hunn et ni installéiert, ni probéiert. Mee ech hunn awer esou e franséische Let's Player deen dee spillt et, mee ganz speziell. Okay. Hien spillt et einfach fir sech, hëlt alles op, ne? Mee du kriss dat net esou ze kucken. Hien spréngt an der Roll vun engem CIA-Agent, dee grad de Briefing mécht virun senge Leit, an am Fong zielt en esou dat, wat am Spill geschitt. Okay. An deen anere Gars, dee mat him den Channel am Fong mécht, deen éischter an der Kamera an an dem Editing, an der, also an der Regie da souwisou schafft, ne, hien spillt dann El Presidente. Weess, an si hunn all Zeenen esou gedréit, du weess, wéi all Kéiers, wann esou iergend e neit Gesetz am Spill gewielt gëtt oder esou, Oder weess de, dann dann spréngt deen een an säi Kostüm esou, weess de, an dann ass deen esou virun engem Fake Publikum esou an schwätzt esou. Et ass, du muss et gesinn, weess de, se se maachen doraus eng Geschicht an deen deen spillt ass esou, jo, e CIA Agent deen esou säi Briefing mécht iwwert den, El jo, iwwert Presidente. den, jo, den Diktateur El Presidente. Dat ass, dat ass cool am Fong. Hie mécht dat ëmmer, hien nennt dat en Let's Play narratif. En erfënnt eng Geschicht ronderëm dat wat e mécht. Ja. An du kriss dann just esou Brochdeeler vu Gameplay ze kucken an dat ass einfach cool. Dat ass wierklech cool. Dat ass eng, ech hu bis elo keen anere gesinn Gestiounspill esou Let's Playen, well et mécht et vill méi lieweg, ne? Genau, an dat ass dat wat zielt, interessant Saachen dorausser ze man. Ech kann, muss der dat eng Kéier weisen, fir dass de verstees wierklech, well si ginn sech immens Méi an der Produktioun. Dat ass och dee gréisste franséische Gaming Channel deen et gëtt. Ja. Okay. Natierlech sinn de Budget. Wéi gesot, ech hunn den éischte gespillt, deen hunn ech deemools fir 30 Euro, ech misst meng Elteren bettelen, fir dat se dee kafen. An wou ech et hat, war esou, yes! Well ech et iergendwous an enger Zeitung gesinn hat an ech wollt onbedéngt spillen. Du hues schon ëmmer méi um PC gespillt? Jo, also den aller dat éischt der alleréischten Konsol oder Gaming oder wat och ëmmer war, dat war Gameboy gell? Deen Ja. deen dee groussen, deen groen do. De Gameboy, jo. Ja, de Gameboy eben, klassesch. An dorobber den éischte Spill war dann Super Mario mat der Prinzessin an wou s de eben déi eenzel Levelen do duerch mëss an de leschten iergendwou am mat engem Fliger ass an hien do flitt ne? Super Mario Land. Super Mario Land, jo genau. An duerno den zweeten war Lucky Luke an da koumen aner Spiller eben standardméisseg. Tetris. Nee, net mol. Tetris ass Nee? vill méi spéit komm. Jo. Okay. Eent vun den, mäin, mäin zéngte Spill oder sou war Pokémon ongeféier, nëmme fir, fir ze soen. An jo, wéi gesot, meng Elteren waren deemools och frësch vu Portugal heihinner komm, dat heescht mir haten net sou vill Budget fir mir eppes ze kafen. Jo. Mee ech fannen et am Fong gutt, well ech hat elo och, weess de, ech si mat Geschwëster nämlech, weess de, dat war elo bei mir d'Saach. Dat heescht, ech mengen a menger ganzer Kandheet zwee Spiller krut ech esou am Fong, dat war Banjo-Kazooie an Yoshi's Story op der Nintendo 64. Et ass net, dass mir nëmmen zwee Spiller haten, mee dat waren déi, déi wou ech konnt soen, déi hunn ech ausgesicht an esou. Weess de, wann s du e méi grousse Brudder hues an deng Eltere soen eben, ok, dir kënnt eppes huelen am Geschäft, wat esou selte virkënnt, dann weess de, dass du net vill ze soen hues mat dengem grousse Brudder. Ja, ja, dat. Weess de, ja. Dofir, ech hat ganz selten d'Méiglechkeet, dat war esou bei mir, ech weess vun der Giedel an esou krut ech eng Kéier esou Banjo Kazooie an dat war, dat Spill hunn ech esou geliebt. Ja, dat ass mäin an dann. Oh ja, ja, dat, dat hunn ech esou, ech hu mer esou Méi ginn an ech hunn dat Spill, bon, erstaunlecherweis ass dat haut elo och als e saugutt Spill erkannt, deen wierklech en plus gutt bliwwen ass mat der Zäit, deen sech nach ëmmer gutt spille léisst an esou, wat net onbedéngt de Fall ass fir all al Spiller. Ja. Ech hat eng Kéier Tarzan souguer an dat war esou Fake Tarzan, well dat net vun Nintendo komm ass, mee vun enger Nieweprodukt, whatever. Esou Saachen kommen och. Also et war einfach, oh Tarzan steet drobber, muss ech mer kafen. Mhm, mhm. Mee Tarzan gehéiert eigentlech net Disney, ne? Haut nach ëmmer net. Ja. Ech weess dass iwwerall, souguer bei Kingdom Hearts 1, weess de, am Ufank gëtt Tarzan nach eng Kéier eenzel kreditéiert, nämlech wéi den Tim Burton nach eng Kéier eenzel kreditéiert gëtt. Dat ass nämlech eng, iergendeng, e Roman oder sou, e brittesche Roman. An jo, Disney hat just eng temporär Lizenz fir eng Mickey Mouse ze man. Bon, ech fänken un an ech bauen eis hei e flotten Ufer. An da geet et lass mat der Bréck duerno. Jo, duerno ass bei mir d'Playstation 1 komm. Dat ass déi zweet Konsol déi ech hat. Bei mir war et Gamecube. Gamecube. Duerch eppes wat ech ni méi maachen. Ech hunn eng Rei vu menge Spiller, weess de, sou Videogeschäfter verkloppt, weess de, an hat der genuch dofir. Mee wann ech haut kucken, wat ech do lass ginn hunn, ech kéint mech elo ënnerschloen, datt ech dat gemeet hunn. Well déi Dénger vill méi Wäert haten, wéi dat, wat si mer do. Ginn hunn. Jo. An ech schwätze vun an der Zäit, ne, net elo, well et ass normal, datt et elo nach méi Wäert huet, mee wierklech schonn an der Zäit hat et vill méi Wäert. An dat, wat si do gemeet hunn, war eng kloer Lénk. An dat Bescht ass, ech gesinn e gar nach reegelméisseg, ne, deen huet elo de Player One. Dat war deemools Librairie Française. Ja, okay. An der Stad. Ja, ja, ech weess wou déi ass. Ech, zu Esch war ëmmer den Docks. Dat war den eenzege Geschäft deen e bëssi do dat gehandhaabt mat mat uséierte Spiller. Wéi huet dat geheescht? Docks. Elo wou den Il Mangia Mangia ass. Dat ass wierklech scho laang hier. Ok, ech wousst dat guer net, dass et esou eng Alternativ géing ginn. Ech hat ëmmer geduecht, dass hei zu Esch war en. Free Record Shops war do. Free Record Shop, jo richteg, deen, voilà. Dee war jo nach do an dann war nach, ech weess net wéi deen, ech weess net méi wéi deen heescht, elo wou den Lionheart Geschäft ass zu Esch, do war och esou en, esou een an et goufen der 3 hei an zu Lëtzebuerg. Et war awer kee Free Record Shop, war. Ech weess et net méi. Op jidde Fall war et en, jo, en, en, och e Geschäft, wou s de Mangaen an Animeë kritt hues an esou Saachen. An jo, och deen huet Verschwonne leider jo, alleguer. déi, déi sinn iergendwann zougaangen och. Bon, elo ass den Ink Geek, mee. Jo, et ass net méi dat selwecht. Dass, also dee Geschäft, ech fannen cool dass dat existéiert, mee bis elo konnten se mer net eng Kéier hëllefen an ech fannen dat schued, well do ass Potenzial dran. Natierlech ass do Potenzial, si hunn Mee och ech mega fannen vill et e Stuff. bëssen, ech fannen et e bëssen, ech mengen do ass wierklech eng Leidenschaft déi zu Job ginn ass, mee d'Erkennung dass deen Job wierklech eppes kéints eppes Grousses draus maachen ass nach net ganz do ne. Ass nach alles zimmlech ah ok ne et ass esou et ass esou chill weess well ech hu méi oft gefrot weess einfach nëmme verschidde Kaartesorten dann hunn se sou sou eng al Serie am Regal stoen an wat ass mat den neien ah jo normalerweis déi nächst Bestellung misst dobäi sinn dann sinn ech sou eng Woch méi spéit komm ah jo an der nächster Bestellung misst dobäi sinn an ech war sou dat hutt der mer lescht Woch gesot sou. Ja mee. Weess de da sou an da war sou ah sou ok hat dir da bestallt an ech du sou nee ech krut net gesot ech misst bestellen mee dir géingt dat einfach bestellen Ja. weess de sou weess de einfach normal Pokémon Kaarten sou an dann op eemol an dann sinn ech eng aner Kéier gaangen da huet et geheescht jo nee dat géing se net maachen op eemol du war ech sou do stinn der hanner iech um Regal weess de wat leeft mee et waren nach ëmmer sou déi al Serien. Verschidde Saache muss ech hinnen awer och soen. Ech hunn hinnen e Gameboy-Spill ofkaaft, dee se fir 6 Euro verklappt hunn, deen eigentlech 40 Euro wäert ass. Se haten Conker, en plus en amerikaneschen, well Conker's Lucky's Tale fir Gameboy ass ni bei eis erauskomm an ass souguer an den USA e seltent Stéck. Ech weess net, wéi se un dat komm sinn, mee jo, merci. Do war iergendeen, deen wollt Falls eppes se verklappen. nolauschteren, nämlech, well ech wëll net frech sinn, mee. Et ass éischt eng, eng, eng Kritik, déi ech éischter ginn, déi se konstruktiv kënnen ophuelen, wa se wëllen. Oh, wann se nolauschteren, wa se nolauschteren. Jo, voilà, am Fall, jo. Dat wat ech net gleewen. Ech gleewen och net. Mir sinn. Mee weess de, jo. Zimlech eleng wäerte mir hei sinn am Moment am Stream. Oh, ech kucken am Moment mol net, ne, fir de Viewcount net ze fälschen do. Ja. Ech och net, also ech och net dran. Ok, so wëlls du eng Kéier F3 drécken? F3. F3. Dann ech mein Bic eraus. Dann ech meng Nott hei. Verdammt. FN F3. Wat wëlls de genau? Also, du hues am lénks um Schierm, zweete Block, steet XYZ an da si déi Koordinaten. Kanns du mir déi éischt an déi lescht Zuel ginn? X, Y, Z. Ech brauch den X an den Z. Den X minus 303. Jo. Punkt 830. De Punkt ass net wichteg, dat ass. Ah, ok. Jo. An den Z ass dann minus 752. 752, ok, voilà, da weess ech wou s de dru bass. Ech sinn nämlech bei minus 472 410. Dofir, et ass schonn e Stéck, ne? Yes. Ok, ech weess net wéi ech dat maachen, ob ech dat einfach zack zack soll maachen mat der Bréck. Ech géing mol soen. Jo, also ech kann dir am Moment net hëllefen, well ech selwer nach bei engem anere Projet amgaange sinn, déi. Jo, ne, ech iwwerleeë grad just wéi ech dat ugräifen, wéi ech dat maan. Well och schonn, ech iwwerleeën och schonn d'Breet vun där Bréck, wéi vill Schinnen wëlle mer duerno driwwer fuere loossen? 3, 4? Ech fänke mol mat zwee un, duerno kënne mer en zweete Stack op där Bréck setzen an do uewen driwwer nach eng Kéier fuere loossen. Well elo muss ech iwwer d'Waasser schaffen, weess, dat ass ustrengend. Ja, ech ka mer virstellen, datt et ustrengend ass. Ja, an wann ech do ongeféier eng ronn 300 Bléck Distanz muss setzen, dofir wann do d'Breet ze grouss ass, dann brauch ech éiweg. Ech mengen ech fänken u mat enger Breet vu 6. 6. Da kann ech lénks a riets Barrièrë man an an der Mëtt ass nach Plaz fir eng. Waart, eent, nee dat geet net duer esou. Dovun ofgesinn, du brauchs och nach. Vill Materialien dofir. Jo, mee ech maan dat aus renge Steen, et wärt net flott ausgesinn. Mee ech gi lo näischt, ech gi lo näischt fancy sichen, ech gi lo och keen Holz sammelen dofir, ech maan dat aus Cobblestone. Ech maan dono e bësse fancy Saachen. Fir Ech den kann Ufank. sou, ech kann Netherrack Laternen dono maachen. Dofir verlaangt och och keen am Moment dat muss iergendeppes déck wow cool. Ech verlaangen dat villäicht. Vun dir selwer? Ja. Weess wann s schonn e grousse Projet mëss, da kanns de jo och Vollgas ginn. Natierlech, wann s de eleng bass amgaangen e klenge Projet do ze maachen, dann, bon kleng, groussen ne. Och do, gleef mer. Kuck de Metzplay wat deen fir rieseg Saache baut ne. Ja dat ass awer, du bass awer laang gaangen ne. Ja ja genau, mee Minecraft ass e Spill wous de am Fong chills. D'Musek mécht et jo och mat ne, dat ass. Jo ech Du mengen. mierks dass dass näischt wat ze nerveg ass. Du hues e puer Monsteren jo, mee bon kanns dech eigentlech an der Nuecht ëmmer schlofe goen, am meeschte wanns de eleng spills weess de, brauchs net ze waarden dass déi aner schlofe ginn. A wanns de dech an d'Bett lees, dann ass direkt nächsten Dag kee Monster krut d'Chance iwwerhaapt opzetauchen. Ach verdammt, muss ech wierklech eraus? An erëm eraus an erëm erop. Ech wëll mir en Uewe maachen, ech hu vergiess de Presto fir den. Ech mengen ech fänken un mat enger Bréck déi just ee Block breet ass an dann setzen ech lénks a riets dobäi. Jo, gëtt méi Sënn. Jo. Weess eng Neiheet? Erziel. Videogames.lu huet en neie Member. Jo. Jo. Mega cool. Ass gëschter bäigetrueden. Also gëschter war den offiziellen Hello, ech sinn do. Jo, ass cool. Si mer erëm. Ass et een deen awer schonn ëmmer am Krees war? Nee, en ass, e war schonn e puer mol bei eis um Gaming Café, mee en huet sech nach net esou gewise gehat. Okay. An elo, jo, huet en gesot, jo ech wëll matman an dann ok, let's go. Ja, ass cool. Das, Oh. das, das de Sven. Jo. Moien Sven. En ass cool, en ass cool, en Informatiker. Ähm, so, just nach eng Kéier, déi Koordinate wou s mer ginn has, wou war dat? Dat war wou s du grad stoungs, gell? Ja, War ech. dat wäit fort vum Waasser? Äh, et war net méi am Waasser, ech sinn net, et war. Net am Waasser, mee ongeféier bei d'Plage. Jo. Ongeféier, well soss geet mir dat duer, ne, well. 12 oder 13 Blécks vun der Plage ewech. Ok, nee, dann ass et gutt, well wann ech et am Horizont ufänken ze gesinn, da kann ech dat jo nach ëmmer. Auskalibréieren, jo. Jo, genau, upassen, wéi dat duerno esou ukënnt. Mee meng Monster Farm misst lo awer lafen, well ech hunn zwee Stäck dobäi gesat, ne? Mhm. Mee d'Saach ass, wann keen do steet, funktionéiert se awer. Ma dat ass anscheinend den, den, de Problemchen, anscheinend net. Ja, ass eben dat, wat Bon, nee, ähm, e funktionéiert net, mee ech krut awer erkläert, dass dat mat deem Spawnpunkt, dass dat äh, en Afloss drop ging spillen. Mhm. An dass ech dann domadden kéint dozou bréngen, dass deen, dass deen Chunk halt ëmmer gelueden ass. Mhm. Mee am Fong ass dat lo sou net schlëmm, well lo ass villäicht keen do, mee et ass awer direkt bei d'Basis an alles, bei de Gäert an sou. Mhm. Do wäerten ëmmer Leit ronderëm sinn, dat heescht wa mer spillen, misst déi awer funktionéieren. Jo, ech mengen déi meescht sinn och an der anerer Basis, net elo do wou wou de Raph an ech elo sinn. Ech mengen déi hunn och keen Interêt. Ok, ech kucken enke ronderëm mech. Ech gesinn Waasser, dat ass gutt. Nee, ech si lo bei minus 337, net méi vill. An da ginn ech einfach riicht erof bis, jo, dann muss ech 300 Bléck südlech goen. Ech muss enker Stee sammele goen. Ah, mir haten genuch hei. Ech mengen e komplette Rucksak geet net duer fir dat heiten, deemno wéi. Ja. A wann s de kucks, alleng nëmme elo nach eng Kéier südlech 300 Bléck musse goen, voilà, ech si lo op minus 303. Gutt, alleng dat dote sinn lo awer 5 Stacks. A wann ech déi Bréck dono 5 bis 7 Bléck breet man, da multiplizéiere mer dat nach eng Kéier mat der nämmlechter Zuel. Dat ass dat, wat am Spill feelt, e Rucksak, e banale Rucksak. Ja, wéi bei den Don't Starve. Si hunn esou eppes agebaut, mee du muss wierklech um Endgame sinn. Du muss nämlech op, du muss nämlech op der Plaz goen, déi en plus The End heescht. An wann s do nämlech, do flitt en Draach ronderëm an esou, krus warscheinlech scho mat. Nö. Wann s dee besi, ah nee, okay, do ass en Endboss, ass en Draach. Okay, cool. An jo, mee op därer Plaz ass nach e Schlass, deen s de fanne kanns. An an deem Schlass si Monsteren, déi heeschen Schalk. A wann s de vun deene Stécker kriss, sou Shards, du brauchs der 8 Stéck, an dann hëls de eng Tru, du méchs der 8 sou Shards ronderëm, da kriss de eppes, dat heescht eng Schalkerbox. Déi Schalkerbox funktionéiert wéi eng Tru, se huet just eng cool Animatioun nach dobäi. An jo, wat een dann nach huet ass, ee Moment, dat gëtt grad kee Sënn. Wat? Soss du wierklech 752? Äh, wat? F3. Lo, lo sinn ech bei 688. Also da geet et ero, X ass dann erof. Nee, Z, déi lescht Zuel. Z ass, jo, elo sinn ech bei minus 688. Ah, minus 600. Ja, hues de Okay, plus? okay. Ech hat dat virdrun net matkrut. Ech hunn nämlech, nee, well ech hu mer grad geduecht, dat kann dach grad net sinn, well ech ginn an déi Richtung, wou et normalerweis misst sinn, mee meng Zuel geet erof an net erop. Oh Merde, weess wat dat heescht? Dat si keng 400, dat si keng 300 Bléck, dat sinn der elo 900. Jo. Jo, have fun, ne? Ok, jo, dann mengen ech ginn ech mol schonn zréck, ne? Nei Steen sichen, well. Oh, wat hunn ech gemaach? This will take a while. Minus 600 op. Ok, ok. Oh, wéinstens weess ech, dass ech an déi richteg Richtung geschafft hunn. Do muss ech näischt ofbauen. Redstone. Ech héieren d'Monsteren, mee ech gesinn se nach net. Dat ass eng gutt Saach. So. Dat hu mer nach Granit. So. Bass nach do? Ja, ja, ja. Ech héieren op eemol näischt méi. Ech buddelen an. Du buddels. Ja. Der Ech hunn Buddler. einfach direkt en neien, neit klengt Lach direkt nieft der Plaz lo gemeet wou ech schaffen. Da muss ech net wäit goen. Den Hammer feelt mer. Jo. Ja, ja, dee Luxus. Hues de hues nach e bëssi ze maachen, ne? Has de geduecht, oh dat ass zimmlech no, 300 Bléck an dann op eemol, hm, e bëssi méi Ja, als ech hu mer geduecht. geduecht, ech wäert villäicht schonn ufänken am Horizont eppes ze gesinn, mee nee, looss dat sinn. Also bevir datt ech keen Material méi hätt, mee esou wäert ech mol net d'Halschent vum Wee hikréien mat dat wat ech nach hat. Da fëllen ech léiwer direkt no. Has de schon direkt, hat der schon Steen zesummegesat? Jo jo, ech hat schon ganz vill gesammelt fir d'Farm. Ah ok. Mee ech hat nämlech e vollen, bon net grad vollen am Fong nee, mee ech hat genuch Stacks gesammelt. A lo hunn ech mer nach eng Kéier 5 Pickaxe gemeet an ech benotzen se einfach bis dass se alle futti ginn an dann schaffen ech weider. Jo. Wéi sinn deng Auerzäiten iwwerhaapt vun der Aarbecht? Well du bass awer zimlech oft online, fannen ech. Jo, mee dat ass duerch Handyen an sou. Déi weisen ëmmer un, dass se online sinn. Hues du net Discord um Déngen? Dach, dach, hunn ech och. Mee ech mengen Oder vun Steam? Steam, jo. Jo, also bei Steam ass déi och dat do, ne? Hm, okay. Hues du, well mat Nvidia Shield kanns du jo dat Ganzt iwwer de VPN eriwwerbréngen, dat ass cool. Oh oh, wat héieren ech do? Creeper? Nee nee nee, mäi Video ass endlech fäerdeg. Jo. Halleluja. Gott. Lo sinn der nach 3 ze man. Mhm. Dat ass Final Fantasy 15, den Episode Prompto ass erauskomm. Mhm. Mhm. D'Geschicht geet weider. Gutt, gutt. Oh, ech hu Lava fonnt. Ok, de Video schéngt propper ze sinn, gutt. Ech lueden deen da mol scho rop, dee gëtt da muer verëffentlecht. Ja. Lava déi verstengert ass, déi kanns de net ofbauen, oder? Dach, du brauchs en Diamante Pickaxe. Ja. Also dee schwaarze Steen mengs du, ne? Yes. Bon, ech mengen ech wäert awer elo gläich och ophalen, ech gesinn et ass Mëtternuecht. Jo, ech muss och muer nach schaffen. Ech muss muer den Zuch op Plus huelen. Dat heescht ech muss fréi opstoen. Entweder den Zuch oder ech fréi genuch opkommen, dass ech mat mengem Papp matfuere kann. Oh. Du muss jo och hannen Gaasperech, ne? Ja. Do, wann s de nach d'Méiglechkeet hues mat engem Auto, dat ass vill besser wéi den ëffentlechen Transport am Moment, ne? Natierlech. Well deen ass net méi wierklech zouverlässeg. Dovun ofgesinn hu mer bei mär op der Aarbecht eis Parkplazen, dat heescht mir musse keng Parkplaze bezuelen. Jo, dohannen ass et bëss méi roueg do an deem Krees do, ne? Well d'Cloche ass krass. An ech mengen dir hutt nach Gléck, well et ass keen richtege gudden Accès fir d'Foussgänger. Du kanns esou iwwert dem Colruyt säi Parking eriwwer trëppelen. Yes. Mee de Colruyt an déi aner Strooss huet keen Zebrasträifen, ne? Nee, nee natierlech net, am Moment An do nach ass mol net. kee Foussgängerwee. Ja, ja. An d'Leit trëppelen op der Strooss, well et keen anere Wee gëtt, ne? Ja. Wann s du bei den Colruyt wëlls als Foussgänger akafe goen, gëtt et kee richtege Wee. Dat ass wéinst Viran. deem, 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 deer Baustell, déi do ass och deelweis. Och scho virun, wou nach, wou nach d'Librairie war, do d'Messagerie du Livre, nach virum Colruyt, do war och ni e Wee fir Foussgänger. D'Leit sinn ëmmer iwwer hannen eragaang, weess, well do ass e Bus stoe bliwwen, also hannen an deem Krees do. Jo. Wéi gesot, déi Plazen kënnt demnächst grouss eraus souwisou, wann s de kucks wat si do alles fir Aarbechte maachen an esou. Jo, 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 dat ass jo, de Gros vun den Appartementer sinn jo och scho komplett ausverkaf, ne? Seriö? Jo, jo, jo. Et sinn der awer mega vill. Mir haten nach lescht Kéier. Ne, se sinn ausverkaf, de Gros. Mir haten d'lescht Kéier nach vun, mir kréien oft esou eng Invitatioun vun deenen, déi do schaffen, well mir jo d'Elektriker fournisséieren. An déi hunn do Ekippen, dat ass Wahnsinn, he. Dat sinn 80 Mann Ekippen. Ma déi waren am Verkaf, bevir datt ech steen louch. Fuck. An ech hunn der nämlech verschiddener, déi op der Aarbecht sinn, déi, déi, et sinn der zwee Stéck, déi en Appartement do wäerten hunn. An dat wäert schwäindeier sinn. An si lo mol gewuer ginn, dass am Fong ganz vill vun de Büroe, Banken, déi do op der Cloche sinn, PricewaterCoopers virun allem, déi hunn quasi ganz Gebaier scho virgebucht fir Leit, déi si dann aus dem Ausland eranhuelen. Dann ass dat, weess de, en Avantage, dee se matkréien, du kriss eng Wunneng direkt bei der Aarbecht. An do ass leider de Problem, well dat si vill Wunnengen, déi wäerten eidel stoen, bis dass eng Kéier esou si ee brauchen aus dem Ausland an astellen. An dat ass de ganze Problem ronderëm där Cloche. An dofir, well am Ufank hunn ech déi Präisser gesinn, déi online waren, wou de Site do vun der Cloche d'Or erauskomm ass, wéi dat soll an Zukunft sinn, mat de Pläng, mam Stadion, mat allem, mam Metro an esou, mam Vauban-Lycée, deen nieft iech wäert plënneren. Bass de prett fir franséisch Kanner? Ech war am Lucius, ne? Den LCC an den Vauban, déi hänken uneneen do. Déi si fierchterlech, ne? Déi sinn haart am Bus. Déi Déi huele keen, déi si wääääää, déi jäize ronderëm a mierken net, dass se ronderëm Leit sinn. Ja, mee dat si Kanner. An erstaunlecherweis Teenagers, déi nach esou komesch laang naiv bleiwen a wéi Kanner sinn. Esou, ech hunn dat ganz schrë, dat ass, dat ass ustrengend, dat ass vill ze ustrengend. Ah, mäi léiwe Steven, mir waren net besser. Ech, ech hu Vaubansleit net grad gäre gehat, ne, wierklech. Déi waren esou komesch Schnösipöselin, weess de. Verwinnte Kanner, du, oh Gott. Mee ganz éierlech, mir waren net vill besser, he? Oh dach. Mengs de? Ah jo, ech hätt nach léiwer se géingen do um Buedem Yu-Gi-Oh spillen oder sou, wierklech, ne? Dat wär nach fir mech méi ok. Nee, si sinn dann Lycéesklassen, déi an der Mëttegpaus Fänkies spillen. Ah what? No way. Verstees de wat ech mengen? Dach dach, way way, ne? Dat ass op deem Niveau, weess de, well ech hunn och nach Yu-Gi-Oh an sou op Septième an sou gespillt ouni Problem, ne, natierlech. An esouguer nach weider an sou. Mee dat ass deen aneren Typ vun, se sinn extrem haart, weess de, du, dat ass eng Mauer, déi se trennt mam LTC an awer du héiers se wéi verréckt jäizen. Bon, et ass Primärschoul a Lycée zesummen, ne? Ja, mee wann. Vauban ass de franséische Schoulsystem am Fong. Et ass eng Privatschoul mat franséische Schoulsystem. D'Saach geet nëmmen esou, wann s du bis an de Lycée kënns, da muss de dobei wiesselen, soss léiers de ni selbststänneg ze sinn, fannen ech Dat mol. ass leider, jo, dat fannen ech och e bësse schued mat verschidden, am meeschte wann s du sech mat Leit bass, déi wéi s du sinn. Dat ass e bësse wéi d'Leit, déi d'Europaschoul duerchgemeet hunn op englesch Klassen. Ech kennen der e puer, ech hunn der e puer am Frëndeskrees an esou, ne, mee et sinn der ganz, a si soe selwer, et sinn der ganz vill vun hinnen an der Klassen, déi wëlle guer net eppes mat aner Leit ze dinn hunn wéi si. An dat ass schued, well dat si Leit, du, du schwätz se un an esou weider an se reagéiere wéi wa se Touriste wieren, obwuel et Leit sinn, déi hei gebuer sinn. An si sinn einfach nëmmen an eng speziell Schoul gesat ginn an hunn doduerch de Kontakt komplett verluer. Ech hu Leit, déi waren am, an der Europaschoul an déi sinn erausgaangen, well se einfach de Kéis haten dovun. Ja, du bass net sou richteg ënnert d'Leit. Well deen een elo, wou ech mengen, dee war mat mir an de Scouten, weess de, an do en huet awer Lëtzebuergesch geschwat an alles an esou, an dee war an der Europaschoul an de spuenesche Klassen. An deen ass do rausgaangen, well e sot, dat ass, du hues guer keng Anung, wéi et wierklech leeft, wann s de do an der Schoul bass. Well dat si vill Kanner, déi schonn eng Plaz bal virgeluecht hunn vun hir Elteren, déi iergendwelch héich Plazen hunn. Jo. Dat hunn ech awer och scho matkritt. Ech fannen dat schued an ech hunn dat interessant fonnt, dass och Leit vun hinnen dat selwer esou soten, dass. Dat et esou ass. An et si wierklech vill méi déi englesch Klassen, déi do net iergendwéi mat deenen anere knüpfe wëllen. Jo, well Englesch eng universell Sprooch ass an si mengen, si mussen dat net net man. Wahrscheinlech. Jo. Well da sinn der verschiddener, well et si ganz vill Dänen an deenen englesche Klassen. Mhm. Am Fong, ech weess net, mee ech hat ni en Dän an enger Klass, wann ech esou iwwerleeën. An ech hat awer ganz vill verschidden Natiounen, mat deenen ech an der Klass war. Ech hunn och keen Mee do Dän hues de gehat. esou, do hues de esou Klassen, englesch Klassen, wou dann 6, 7 Dänen dra sinn. Dat ass iergendwéi esou eng Saach bei den Dänen hei am Land. Déi sinn englesch gedréit. Ok, jo, mussen se och, well. Mee ech soe mer, Däitsch ass och am Fong net all ze wäit vun hinnen. Jo, eng däitsch Kultur war oder ass zimmlech vill verbreet bei den Dänen, hunn ech d'Gefill. Du hues nach, ech wëll dat net wierklech soen, well dat stëmmt net ganz, mee du hues verschidde Wierder, déi eng Ähnlechkeet hu mam Däitschen, mee net vill. Ja, Wann s de d'Core-Sprooch hëls, dann ass et wierklech éischter eng Saach, déi bei den Schweden, Norwegesch, sou Saachen éischter erapasst. Well si sinn no, sou indirekt Noperen, ne? Eemol iwwer d'Waasser an da bass schonn do. Jo, jo, do si sinn Noperen. Dofir. Ja, mee dat gëtt witzeg, wann de Vauban op der Cloche ass. Oh mäi Gott. Ech froe mech, wéi se dat wëlle man, ne? Well den Transport funktionéiert jo scho guer net. Déi Leit wäerten ëmmer mat Verspéidung kommen. Natierlech. Kuck elo schonn. An dat war och eng Spezialitéit vun Vauban Elteren. Et sinn x Schoulbusser, déi op de Lampersbierg fueren, weess de nach. Ja. Awer ass ëmmer eng Schlaang, wann en uewe kënnt um Lampersbierg, bleift de Bus ëmmer hänken. Firwat? Well do een Auto nom aneren all Kéiers ee Kand erausléisst. Well Elteren, déi alleguer hir Kanner an d'Schoul selwer féieren. Natierlech. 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 Mir si Besseres gewinnt. Nee, mee dat ass schrecklech, weess de. An dann ass et esou, ah komm hei nach een all Kuss. An dann bass de do am Bus an bass esou, putain, du fiers lo gläich weider, mir hu scho Verspéidung. Fuer endlech Sonntagsfahrrad! Dat missten se esou maachen, éierlech gesot, ne, dass se esou an deene Schoulgebitter während deene Schoulzäiten den Transport. Verréngeren. Jo, an dass se e bësse méi op de Schoulplang zwéngen. Well de Schoulplang war e Projet, dee komm ass, deen net an all Hinsicht gutt war. Eng Hinsicht war gutt, dass sou Saache wéi Schoulbussystemer an esou vill méi sollten ausgenotzt ginn. Do war ech averstan. Op der aner Säit wollte se d'Schüler indirekt zwéngen an de Lycéeën, wou direkt bei hinnen an den Uertschafte sinn. Dat heescht, du bass aus deem Gebitt, dann hues du, wann s de an der Stad häss, häss de nach Gléck, well s de dann nach relativ vill Auswahl häss. Mee wann s de e bësse méi am Norde gewunnt häss, da wäers de bal gezwongen, eben zu Ettelbréck, Dikrech oder Wolz am Lycée ze goen, wat net onbedéngt ee wëll, weess de. An dat huet et mer och net gefall. Dat war laang en Thema bei der, bei der CNEL, beim nationale Comité, an ass awer ni duerchgesat ginn. Waars du och an der CNEL? Jo. Oh, a wéi eng Joren? Oh, elo misst ech awer scho kucken. Ech misst mech schon Also, ech war voll am 56 11. Wars du do dran? Nee. Ah, okay, dat war de grousse Schülerstreik virum Rousegäertchen. 56 11? Moment, dach, ech war och do. Mir si vun Esch mam Zuch komm. Ah, mee wars du an der CNEL? Ja, ech war an der CNEL a mir sinn och esouguer vun Esch komm. Mee waart, dann, mee dann misst ech dech jo scho méi laang kennen. Jo, ka sinn. Du, war, has du Ech ëmmer. hat keng Rastan déi Zäit. Has du ëmmer deen Typche mam Kostüm do? Nee, jo, deen, den Asiat aus dem LGL. Jo, nee, et war Deen, keen dee méi Asi. krass ausgesinn huet wéi, wéi d'Proffen. Jo. Deen aus dem LGL, jo, den, den Ling, oder? Nee, ech mengen, et war keen Asiat, hä? Ech mengen, dat war e Lëtzebuerger, ne? Ok, waart, dann ass et nach en aneren, well et ass een, dee war bekannt meng Zäit. Hien huet méi krass ausgesi wéi d'Proffen. Hien hat Broschen un sengen Hiemer, weess de, sou déck Knäpp an alles, ne? Mat Hännecher a mat enger Achsentasche. An en ass all Dag esou an d'Schoul gaangen. Jo, an dat war säin, säin Déngens, säi Stil. An wou déi aner esou soten. Deen hat eng mat der Ratsch, dee Gal. Ech hunn e puermol probéiert, mat deem ze schwätzen, mä. Fënns. En ass en Asiat gewiescht, ne? Ech mengen net. Ass das zu Ling? Ech si mer net esou sécher. Ech war der Meenung, e wär Lëtzebuerger gewiescht. Also wann deen aus dem LGL ass, dat wären ze vill, well et ka gutt sinn, datt Leit déi sech esou presentéieren, sech a sou Saache wëllen engagéieren wéi eng CNEL oder esou. Dofir, et ka sinn, datt do generatiounsweis iergendwéi ëmmer erëm esou Leit optauchen. De Patrick Azevedo vum. Azevedo seet mer, jo jo, den Azevedo jo. Deen ass jo och ëmmer nach esou täteg dran. Dee war och bei mir. Jo, hien ass jo och am Jugendparlament och Ja, täteg. ja, genau. Heen war Jo. deemools mat dran, den Daniel Fischer war dran. Ma ech war fir de Lucius do. Mir ware fir den LTE do. Mir waren ëmmer ze zweet oder ze 3 do. Nee, mir waren ëmmer ze Dat zweet. waren och déi, ech war ganz aktiv Zäite vu Restopolis. Oh mei, Restopolis. Jo, dat mat deem Iessen, dat. Jo, dat war ëmmer en Thema. Jo, dat kann An ech da mech war och. ëmmer esou iergend e Meedcherslycée aus Esch, déi waren esou, A mir hunn eng Diététicienne, déi passt op. Oh, déi hu mech gesackt. Jo, mee dat ass den, An da war den. den, den, de Fleischhauer aus dem LTB, dee war esou, Jo, dat doten. An deen huet déck laang geschwat an dann zum Schluss, Wat ass Restopolis? Ah nee, mir hunn eis eege Kantin. Dat ass e Fakt! Mir brauchen et net, mir kréien vun 5 Stäre Cash oder esou eppes. Dat Bescht ass, ech sinn nom Lucius an den LTB komm an ech hunn do de Comité iwwerholl. Ech sinn och direkt duerchgewielt ginn, mee ech war Presi am Lucius eben an an oh mei, den LTB-Comité ass geleet vun engem aus dem Spos. Ech war esou an der Rei, ech hunn dat e puer Versammlungen duerchgoe gelooss an iergendwann hunn ech gesot, ech wëll, datt an Zukunft d'Versammlungen ouni d'Presenz vum Spos lafen. Du war deen esou déck komesch drop an ech hunn him gesot, emol d'Gesetzer, also d'Reegelen opgezielt, weess de, ne? An ech war esou, dat ass net dran, ne? Dir kënnt net esou e Contrôle iwwerhuelen iwwer Budget virun allem an esou Saachen. An jo, jo, do war, do war sau vill ze flécken an zu Bouneweg. Bouneweg war, war an ass. Komm mir soen, de Comité war zu 80 Prozent aus Septièmesleit. Jo, dat ass. Dat däerf mol net sinn. Dann däerft eigentlech kee Comité existéieren. Oder da muss et e Comité, deen opgebaut ass mat Comité, also mat, mam CE, mam Conseil d'éducation. Jo. Ech kann et nëmme soen, deemools wou mär waren, war de Comité vum vum LTE zu méi als d'Hallschent, Treizième, Douzièmen, Onzièmen, méi als d'Hallschent. An dono ass lues a lues kee Interesse méi, mengen ech, komm. An d'Generatioun dono, no eis, dat heescht no 3 Joer vun eisem Comité, sinn nëmmen nach Jugendlecher komm, awer richteg Jugendlecher vun Neuvième an esou. An do haten se och déi Saach, dat d'Spos dann d'Iwwerhand geholl huet. Dat dat däerfe se eigentlech net, ne? Et si vill Lycéeën. Mee mir haten och, den de Comité ass zum Beispill am Lucius déck opgeblüht eng Zäit, wou op eemol 3, 4 Stéck dobäi komm sinn esou. Mee mir haten ni déi 13 Leit, wou normalerweis néideg sinn. An dat Joer drop hate mir esou eppes wéi 40 bis 50 Kandidaturen. Mir hu misse Walen organiséieren duerch d'Schoul a jiddereen duerft wiele kommen. Ech hat e Programm op Delphi op Delphi programméiert, wou d'Nimm ware vun all de Leit an du konns dann eben 5 Wielen verdeelen duerch all déi Leit. Mir hate sou e System opgebaut an dann niewendrun nach en zweeten, wou mer dann 4 Memberen haten, déi schonn dra waren an do ass et fir de President wielen drëms gaangen. An do hat ech dann déi 4 Men Leit eben mam Kapp an ech hat, ech war eben och ee vun deene 4 an du sinn ech do als President gewielt ginn. Dat war deen aktiivste Joer am Luzius-Heim. Dat ass krass, mir haten ni esou vill Interesse fir de Comité. Mee dat war well dat Joer virdrun hu mir de Schoulfest zeréckbruecht, no 7 Joer kee Fest. Ah, dir hutt och dat selwecht gemaach wéi mär. Mer haten och wéi laang kee Schoulfest méi an dann war mär erëm do, war mär komm an op eemol war Schoulfest do, waren Live-Banden déi komm sinn. Mer haten no der Schoul Forget about school och an enger Disco esouguer, weess de, an Disco, boah, Ah, dat huet bei eis déck gefloppt. Bei eis huet ee Joer déck gutt gaangen, d'zweete Joer schonn net méi an do ass de Budget radikal ëm d'Hallschent reduzéiert gewiescht. Dat war, war schonn sauer dee Joer. Ma mir haten am Fong eng déck fett vir an dat ass ausgeaart, well x Gruppen denonciert aus dem, also den, den Kostümsga aus dem LGL inklusiv war e Grond firwat et gefloppt huet, well mir haten nämlech vir, dat huet Let's Prom geheescht am Fong, weess de, Lëtzebuerg Prom, an et sollt déi éischt richteg Prom ginn fir Lëtzebuerg an mir hate gesot, hei bréng dat op den nächsten Niveau. Ech hunn nach Saachen dovunner, dat war an der Rockhal. Ah, de Promo, Let's Prom. Promo-Owend fir Screaming Fields? Nee, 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 net Screaming Fields. Nee, Let's Prom huet dat geheescht an dat sollt eng Zesummenaarbecht sinn vun all de Lycéeën am Lampersbierg. Okay. Dat war dann eben, voilà, den LTC, de Lucius, den, den LGL, de Robert Schuman an eben de Vauban. An do sinn ech gewuer ginn, dass de Vauban kee richtege Comité huet, mee eppes wat heescht Vie de concitoyen oder sou eppes. Ja, okay. An et waren x Gruppen derbäi an iergendwéi an den leschte Woche krute mer keng Äntwert méi vun deenen, weess de, sou an weess de, déi, mir hätten dat alles misste vill méi offiziell maachen, mat Ënnerschrëften a sou Saachen. Ah, okay. Well do si Leit ofgesprongen, de Budget war duerno ultra gecut an jo, schlussendlech hunn déi hiren Deel vun der Promo mol net wollte maachen, weess de, sou wat och ëmmer. Op eemol einfach mol kee Bock méi an dat war de gréisste Schäiss. Zum Schluss ware mer nëmmen nach zwee Lycéeën do present, den LTC an den Lucius. Dat ass kacke. Ja, ja, ja. An schlussendlech just mat de Käschten, well Rockhal ass deier, plus d'Security ass deier, déi s de muss hunn, Assurancen an esou. An jo, schlussendlech war dat en décken, décke Sak. Mä d'Rockhal ass eis déck entgéint komm, ass eis super entgéint komm. Si musse bal, well vill vun hire Suen, déi se erakréien, oder Projeten, déi se maachen, ass och vum Staat. Also. Jo, dat ass schued, well dat hätt kéinten, am Ufank war et super. Mir haten gutt Leit, ne, mir haten en schéine Line-up un DJ, ne. Mir haten der vun de Schoulen. Jo. An mir haten, den Di war deemools grouss an esou, an déi waren och dobäi, weess de. Dofir, dat war déck komesch, well do Radio an alles war present, weess de, esou. Okay. Jo, jo, mee et huet einfach, an duerno ass et si gelooss ginn, well, an et ass och keng, säitdeem, ech mengen, keng Zesummenaarbecht méi komm tëschent de Lycéeën. Ech mengen, dat ass och schued, dat déi Generatiounen, déi elo kommen, éischter esou, mir kucken no eis. Et ass net méi esou deen Drang, fir mat den aneren Lycéeën ze kommunizéieren. Waars du och un der, um SNJ se hiren Lycée-Treffen vun der Formatioun? Nee. Nee, has, war der Wéi net? Formatiounen? Ma du has, du hues vun dem SNJ Formatiounen kritt, wou d'Lycéeën konnte maache fir Teambuilding an esou. Mär waren Okay. do, also mär waren mam EPMC vun Ettelbréck, nee vun Dikrech oder vun Dikrech, nee wat, wat ass virun Dikrech, Ettelbréck, jo Ja. Ettelbréck, vun Ettelbréck ware mer do mat den Diddelenger Lycée, mam Nic Biver an nach en, mir waren 4 Lycéeën op jidde Fall. Dat heescht, mir hunn eis do getraff, mir hunn eben Teambuilding-Aarbecht gemaach an esou. An dat war den de gréissten, dat war den zweete Joer. An den éischte Joer, do ware mer nëmmen zu zwee Lycéeën an do war dann eben Meedecherslycée, den EPMC eben vun Ettelbréck a mir. An ech kann dir soen, do si Frëndschaften entstanen op eemol. Genial. Bon, ech menge bei mär ass e bëssi gebröckelt mat de Frëndschaften, well Ettelbréck an Esch ass awer trotzdem e bëssi wäit an ech war Ja. den eenzegen deen eropgefuer ass an ech ka mech net erënneren datt iergendeen erofkomm ass, wat e bëssi schued ass. Mee et war war cool. War dat esou e Weekend dann och? Dat war e Weekend vu Frei vu Samsdes bis op Sonndes, dat heescht Okay. du hues d'Leit och gutt kennegeléiert. Dat ass krass. Ech hunn näischt vun där Formatioun kannt, wat komesch ass, well ech hunn bei der SNJ oder sou eng Dose Formatioun gemeet an da bei der Croix Rouge ongeféier eng 50 Formatioune gemeet. Vläicht Mee dowéinst hues de net matkritt. Mee am Animateursberäich, virun allem am Theater. Wat hues de, Animateur B? Ech hunn en, oh, mä mä seet einfach Animateur. Dat Ech sinn, ech hat, ech hat Aide-Animateur, Copilote an duerno Animateur. Also ech hunn d'Méiglechkeet eng Forma eng Kolonie ze halen als als Responsabel Da am bass Fong. de B oder C mëttlerweil, well si hunn dat och Nee, missten. dat ass keen weidere Brevet gewiescht, dat krut ech einfach gesot nodeem ech eng Dosen Kolonië matgemeet hat. Jo, mee dat ass iergendwann ëm deen Saachen ass och iergendwann an der Knäll gaangen, do ass ëmstrukturéiert gewiescht ginn mat deenen A, B Breveten an esou an du hues wierklech e Brevet konnten maachen an elo geet Brevet bis F. Ok. An do ass zum Beispill F ass zum Beispill de Punkt, dass de eng Formatioun hale kanns am elektresche Beräich, dass de iergendwéis domadder hantéiers, eppes ganz Spezifesches méchs. Ok. Dat si schonn éischter Skills, wou ech elo éischter an de Scoutsformatioune krut. Jo, wéi gesot, dat geet. Jo, dat ass och nach eng aner Saach. Mee déi waren vun, déi waren vun den LGSe selwer organiséiert. Mee et sinn esou Saachen, ganz esou vill esou Saachen gewiescht, wou wou s Dat de feelt eben. mer e bëssen, dat Ganzt iergendwéi. Ech hunn do déck vill Leit kennegeléiert, mee bei der Croix-Rouge ass et wierklech schued, well si hunn ugefaangen, déi komesch mat de Leit ëmzegoen. Bass net den eenzegen, deen So, gären déi Formatioun erëmginn so, huet. ech Jo. sinn ukomm. Wou, du bass Ech ukomm? sinn ukomm! Ech mierke grad, wat ass hei hell an eng Fakel virun. Ech schwätzen an leeë Steng einfach an ech sinn ukomm. Ech kommen erop, ech kucke mol. Mister Keck, Ok, do hutt der schonn esou eppes wéi e Wee gemeet iwwert d'Waasser. Jo, de Raff hat der eppes geluecht. Wat, weess du wat en do wollt maachen, well soss verbannen ech dat heiten hei drun. Keng Ahnung, mach et léiwer net. Oh, da bauen ech d'hei einfach un. Ok. Ech kucken d'Koordinaten, minus 680, ech, ähm, ok. Da misst ech jo no no der Theorie iergendwou eppes schweben, wann s du mär sees, oh, oh, ech gesinn d'Alpenmilch, oh! Jo, sinn ukomm. Wëll hei, Juhu! deen heite Wee bréngt dech zréck heem. Cool! Du wolls e Kürbis, ne? Jo, ech bräicht zwee. Hues de nach Kürbisser? Oh, ech hunn een. Ass net schlëmm, Ah, mee dann. waart, du kanns jo Käre man, ne? Jo, ech weess awer nëmmen net wéi. Ah, is Waart, ech kucken, ob ech Käre gemeet kréien, well soss kéint een planzen an méi. Ech weess mol net wéi s de dat mëss mat dem, mat deem ganzen. Moment. Dem ganzen? Jo, mat deem ganzen am Sënn vun, du hues keng Fakelen hei. Du bréngs Creepere mat, weess de dat? Wierklech? Ech wetten, gläich kënnt iergendwou. Ah, do Mini-Zombie. Voll Waasser. Déi Sacken, ah, pass op. Dat, dat ass meng Strategie. Wëlls de Mini-Zombie ëmbréngen, stell dech einfach dohinner. Wou ass deen elo hierkomm? Wou sinn dach Hei, d'Maueren? do, Kürbis um Buedem. Verléieren net, dass deen eenzegen, deen ech elo hu, dobäi geholl. Yes. Mee am Fong ass hei elo e Wee fir zréck, ne? Geil. Ok, an ech hunn nach, uh, annerhallwe Stack, dat wär knapp. Dat war knapp. Schäisegal, du bass do. Dofir awer och annerhallwe Stack Eisen. Firwat hunn ech déi matgeholl? Oh, ech hunn net gemierkt, dass et net Steen war. Ja, mee dat geet nëmme well Minecraft mer grad esou eng duuss Musek gëtt, weess de. Nee, ech hu grad deen, deen Track, äh, wou mam Hang gespillt ass. An ech war esou frou ze gesinn, dass hei e Lidd am Spill ass, wierklech wou den Hang benotzt, deen Instrument. Dat ass en Instrument, wou net vill Leit kennen an dat ass e mageschen Instrument. Déi Magie. Live, dat, nee, dat ass wierklech en Instrument wéi keen aneren. Ech, ech schécken der eng Kéier e Lidd, dann kanns de dat unhéieren oder sou, mee. Okay. Dat ass en Instrument, wou vun engem Betrib, also vun engem, vun zwee Bridder gemeet ginn, déi heeschen Panhard. Okay. An déi Instrumenter ginn et net ze verkafen. Si funktionéieren iwwer e Casting. Si wielen, si decidéieren, wien esou Instrument bei hinnen däerf kafen. Wow. Jo, an jo. A bis elo ass keen, deen deen Instrument krut, deen domadden iergendwéi eppes Kommerzielles wollt ufänken. Okay. Du fënns Stroossekënschtler, déi der hunn. Cool. Ja, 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 dat ass ganz speziell. An wann s de et héiers am Richtegen, du héiers et vu wäitem. An dee mageschen Effekt, jiddereen ass roueg, wann een et spillt. An et, mir ginn alleng Schudderen doriwwer ze schwätzen, et ass ganz speziell, ne? Ech, ech schécken der, nee, nee, et ass, ech schécken der e bekannten Duo vun Hang. An, oh mei, et gëtt gären Hang Drum genannt, mee dat ass falsch, et ass keng Okay. Drum. An et ginn x-dausend Kopien dovun. Allez, once again. Wow, 24 Milliounen? Wat 24 Milliounen? Views. Mehr! Ja, mir. Wat eng Éier, 24 Milliounen, merci, merci, du bass. Dass deen Instrument hunn ech déi éischte Kéier héieren, war am Echten an dat war um Boom Festival. Dat ass e groussen Hippie-Festival a Portugal, zu Idana Nova. Freck. Deen ass all zwee Joer am Summer fir Vollmound. Ok. Deen ass réischt nächst Joer erëm. Gees de erëm dohinner gären, jo? Ech ginn net méi dohinner, well de Boom nëmmi sech sou ufillt, wéi de Boom halt ëmmer war. Et hunn ugefaangen ze vill Leit dohinner ze goen, déi einfach nëmmen op d'Rave-Zeen stinn, déi einfach dohinner ginn, fir Drogen ze schmäissen an sou. Weess, et ass e bëssen ze vill, wéi all déi Tomorrowland an sou ginn. Mee net wéinst der Organisatioun, op kee Fall, mee wéinst de Leit, wou dohinner ginn. An 't ass komesch ginn. Du hues Leit, déi pöbelen. Déi lescht Kéier, wou ech do war, war eng Security do. Déi éischt Kéier, wou ech do war, war keng Security do. Fir e rise Festival, wou ëmmer esou eppes wéi 20 bis 30.000 Leit sinn. Ok. Et huet sech also gravement Also, gewiesselt. Security war do, mee se waren an de Leit. An ech mengen, ech hunn eng Kéier, déi éischte Kéier Security gesinn, an dat war, well ee Gars esou drop war, dass e gemengt huet, e misst seng Line prett leeën op der Bühn. En ass einfach virgaangen an déi éischt Rei en huet do säi Stuff op der Bühn geluecht, wärenddeems den DJ hannendrun do seng Musek mécht, an einfach mol do gezunn. An do ass ee komm, huet hien op d'Schëller geklappt, weess, de Gars war sou um Danzen, sou, weess, sou, war sou, hey, pak dat wech an sou, ne. An de Gars war sou, oh, chill, chill. An deen huet him dann eng Kéier säi Bändche gewisen. An do hunn ech gemierkt, säi Bändche war den nämmlechte Boombändche, just am Schwaarzen. Okay. An dat war déi éischt Kéier, wou ech se sou gesinn hat. An da hunn ech verstanen, dass dat Security-Bännecher sinn. An sou hues de se erkannt. An se waren, si hunn dech éischter gefrot, hei, komm mat an sou, weess de, sou. Et ass ni e Konflikt kloer gewiescht. Wann eng Kéier een domm ginn ass, du krus dat net mat. Dass dass eng. Soll gechillt ginn an esou an dofir. De Boom ass wéi eng Famill déi s de erëmfënns. Dat ass ganz speziell an et ass wierklech esou, well dat ass och de Witz an der Psytrance-Zeen, et ass e Gars, dee wunnt an Amsterdam zu Ruigoord, dat ass en Hippie-Duerf bei Amsterdam an der Peripherie. An si hunn do eng Kierch déi se ëmgebaut hunn an dass bannen sinn all Freide, Samsden ëmmer sou Partyen. D'Akustik ass genial. Et ass sou eng Bar bannen an eng Bühn. Et war mol eng Kéier eng Kierch. Jo sou zimlech alles war mol eng Kierch. Wann s du op op Schottland gees gell, sou Disconaméisseg an alles, dat war mol eng Kierch. Mee d'Akustik ass genial, du kanns net Natierlech. besser fannen, ne? Mee d'Kierche ware jo nëmme fir esou Saache geduecht, fir Akustik an esou weider. Dofir hunn d'Kierchen vu fréier esou gutt eng Akustik, Ja. well fréier gouf et jo keng Mikroen an Genau, Verstärkeren an genau. wat weess ech nach alles. Jo. Mee dofir, ech fannen definitiv, wann s de kanns an eng Kierch eng Kéier Party maache géi, also esou eng al Kierch. An do ass halt egal, deen dee wunnt do an deem Duerf, an dat ass Ja. och e speziellt Duerf, do kënns du net einfach eran, dat ass och just op Selektioun, dat ass en Hippie-Duerf, do Okay. funktionéiert kee Geld an deem Duerf, et funktionéiert mat Tauschen, wat interessant ass. Bréngs ëmmer e bësse Kaffi oder Räis, dat ass super wäertvoll, da kanns de, kriss de sécher eppes waarmes ze iesse bei engem. Dat ass cool. Ech liben dat, ech liben dat, dat ass, dat ass eng Erfahrung, wou, ech sinn e bëssen dovun erofkomm, mee ech war vill méi esou ënnerwee am Fong. Jo, an dee Gado, dat ass e Gado, deen iwwerall ëmmer mat senger grousser Indianermähne kënnt, mat vill Plommen, weess de, wéi de groussen Indianermeeschter sou. En hat ëmmer sou seng Saach, säi Kapp bedeckt sou. An ech hunn deen zu Namur op enger Goa-Geel gesinn. Do war en do an et war sou, Salut, gesi mer eis rëm? Dann hunn ech e rëm eng Kéier gesinn, net wäit op der. Transardenne, dat ass esou en aneren elektronesche Festival an der Ja. Belsch, och rëm gesinn. Da war ech ok, ok, ginn ech um Boom, ech gesinn erëm. An et hält net op, ech ginn op Ozora, dat ass an Ungarn, A Boom. an ech gesinn en. Et ass eng Famill, wou s de erëm gesäis. An och Leit, déi ech um Boom kennegeléiert hunn, hunn ech um Ozora erëmfonnt, zwee Joer drop. Dat sinn Leit, déi wëssen, wou d'Party ofleeft an déi ginn all Joers dohinner. Et, an et ass am Fong net en wierklech Party Party, de Boom ass méi eng Erfahrung. Komm soen, d'Halschent vum Terrain ass e bësse méi wäit fort, wou d'Saache stattfannen, well do nëmmen Meditatioun, Yoga, Relaxatioun, Massagen a sou Saache lafen. Burning Man. Nëmmen dat. De Burning Man ass e Schwësterfestival vum Boom Festival, jo. Mee de Burning Man ass an d'extrem kommerziellt riwwer gaangen. Et ass lo en, et ass lo en. en Zeeche ginn, ech ginn op de Burning Man, weess de, dass och an USA ass och déi Moud vun deem, weess de, Festival-Look, nennen se dat elo. Am Fong sinn dat déi Fatzen, wou d'Hippies an d'Zigeiner uginn. Du nenns dat elo de Festival-Look, oh de Festival-Make-up, weess de, dat ass, dat nervt mech, well dat ass schued, well déi kommen a beschmotzen déi Saach, déi am Fong ultra friddlech war, vu Leit, déi sech aus Spaass an de Bulli wälzen. Leit déi vill méi no nach un der Natur an un esou Saachen Wäerter ginn eben, weess de, da kommen der an ech fannen dat flott, well ech hu Leit déi ech kennen, déi sinn do eragaangen mat der Idee ech ginn op de Boom fett Party man an déi sinn als en anere Mënsch rëmkomm, vill méi opmierksam op ronderëm sech, op déi aner an esou Saachen. Well dat ass och nach eng Saach vum Boom Festival, du hues de Liminal Village nennen se dat an do lafen déi duerch de ganze Festival leeft do Diskussiounsronnen, Workshops, et kommen dat Meedchen wat den Nobelpräis gewonn huet vum Fridden, si war do elo um leschten Boom. Well de leschte Boom war den Thema war den d'Fra, et ass alles ëm d'Fra gaangen an elo zum Beispill den nächste Boom, den Thema ass de Schamanismus. All Boom hëlt en Thema an jo dat heescht et komme schonn déck interessant Leit do ne. Cheffe vu Greenpeace an esou ware schonn do an hu se geschwat an esou. Mee bon, déi sinn e bëssen ze corporate an déi sinn och bombardéiert ginn vun de Leit, déi d'Wourecht kennen, och hannert Greenpeace. Do hues de Leit, déi engagéiert sinn, wann s de wierklech, mee dat sinn heiansdo déi Leit, wou d'Leit net wëllen uschwätzen. Am meeschten a Lëtzebuerg géinge se direkt eng kal Schëller kréien. Dat wat, et deet ëmmer wéi, vun deem Festival fortzekommen an zeréck heem ze kommen, well dat ass esou. Oh, dat war esou cool. Ja, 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 dat ass eng Léift, eng unconditional love, déi s de do kriss, déi einfach net z'erklären ass. Dat ass wierklech eng ganz speziell Bezéiung. Du kënns do eran an du gëss schonn ugestraalt. A jo, et ass keen, deen do schafft. De ganze Festival ass vun Benevollen. Oh, cool. Dat ass cool. Klengen Detail. Ah jo, alles, wat um Festival um leschte Kéier benotzt ginn war, also. Si hunn Statistiken, déi se ëmmer erausbréngen zum Schluss. Dee leschte Boom lescht Joer war nëmmen nach 2% vum Material néideg fir de Festival war Material vu baussen. An doranner fält Kabelen, Beliichtung a sou Saachen. Wat war et, lescht Joer war 70 Prozent vun der Energie néideg fir de Festival ass op der Plaz hiergestallt ginn mat portabel Wandmiller, portabel Luucht, Photovoltaik-Saachen. Dat ass de gréngste Festival op der Welt. Natierlech. Si hunn dat Genialste, wat ech mech froen, firwat kee Festival dat bis elo bruecht, se nennen dat Öko-Toiletten. Et sinn Toiletten, wou se einfach nëmmen aus Holz bauen. Se setzen e richtege Toilettebrëll an alles dohinner. An jo, et ass propper gehalen ëmmer. Et si Leit, déi dat och dofir fräiwëlleg man, fir dat propper ze halen. An den Ënnerscheed zu engem Dixi-Klo, wat s de jo Standard hues um Festival, ass, dass Dixi-Klo, do kacks de an enger Flëssegkeet. An déi Flëssegkeet, wann et waarm ass, dat facht wéi d'Sau. An du weess, dass an de meeschte Festivals brauch et keng zwou Stonnen an du wëlls guer net an déi Toilette eran. Ma do funktionéiert et anescht. Et ass eng Mëschung tëschent Seemill, also Holzpolver, an eng spezifesch Parasit. Déi Parasit frësst den Offall an dorausser gëtt Dünger, wat se dono de Baueren aus der Géigend do a Portugal schenken. Oh cool. An si hunn an de leschte Joren, ech weess net méi wat war et, war sou eppes wéi 12.000 Tonnen Düngemëttel hiergestallt. What? An dat Bescht ass, déi sténken net. Dat ass dréchen. Dat ass en dréchene Prozess an dee Parasit, deen ass ganz aktiv. Et ass komplett ökologesch, et ass komplett ëmweltfrëndlech, et sténkt net, et ass propper an d'Baueren hunn eppes dovunner. Wat leeft? Firwat huet nach keen dat bis elo ugewennt? Et ass net, et ass, et ass en open, dee Gars, deen dat patentéiert huet, et ass eng oppe Patent, jidderee kann dat noman. Et ass net kommerziell genuch? Nee, et ass, ech weess et net. Ech weess et net. An dat eenzeg wat se esou gemeet hunn, ass esou zweemol am Dag hu se dee Seemill getosch, hu se dat gesammelt wat do dra war, weess de, an neie Seemill eragehäit. Ech mengen d'Dixi-Toiletten op engem Festival gi méi oft am Dag propper gehalen, komme se laanscht fir Ech gleewen Eidel ze och. man. Ech géif och soen, dat se vill méi oft. Also ech ka vum Boom schwärmen a schwärmen. Dat ass e Festival deen net beschreifbar ass. An du gëss awer ni fäerdeg dovunner. Et ass, et gëtt eng Doku, déi heesch Alchemy of Spirit oder Alchemy of the Spirit. Dat ass eng Doku, annerhallef Stonn, iwwer de Boom Festival vun 2012, mengen ech. 2012 war den Dragon Dharma, dat war de Joer vum Neiufank. D'Leit hu gesot, well de Weltënnergang. Nee, laut der chineescher Mythologie, den Draach bedeit am Fong de Schluss an den Enn. Jo, well hien, jo, okay. Wann een sech An selwer am dofir, Mond géif weess, huelen. d'Leit hunn léiwer gesot, wär den Ënnergang 2012, alles geet ënner. Mee nee, ech hunn am 2012 och vill Saache gesinn, Leit, déi ugefaangen hunn, sech e bësse méi ze beweegen. 2012 ass de Joer, wou an USA d'Leit ugefaangen hunn, fir all méigleche Schäiss op d'Stroossen ze goen. Bon, och wichteg Saachen, mee si hunn ugefaangen, sech ze trauen, méi op d'Stroossen ze goen fir verschidde Saachen, wéi d'Rechter vun de Leit an esou. E bëssen iwwerall hunn ech Ännerungen gesinn, mee d'Leit hunn awer nëmme vun engem Weltënnergang geschwat. Ëmmer dat Negatiivt. Ah, ma, ma, ma. Wéi wäit bass de Ah, ech elo? mengen, ech ginn zwar of, well ech hu lo, ech hat net geduecht, dass ech hei iwwerhaapt ukommen. Ma dann, ech wollt grad froen, wéi, wa, wat mëss du nach? Oder No, wat? ech ginn hei mol aus Minecraft sécher raus. Bleiwe mol nach e bëssen um Discord. Nee, ech mengen, ech wäert och awer zwar op d'Bett goen, et ass bal eng Auer. Ja. An muer um 5 muss ech erëm op. Lauschter dat Lidd virum Schlofen. Ja. Dat ass e magesche Klang. Dat ass, dat ass ganz speziell. Ech weess net. Sou, Verbindung getrennt an Tschüssi Streaming. Tschu tschu.